Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag taka Guðmundur Ingi Kristinsson og Helgi Hrafn Gunnarsson sæti að nýju á Alþingi. Borist hefur bréf frá Þórdísi Kolbrúnu R. Gylfadóttur að hún geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag tekur því sæti á Alþingi fyrsti varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Norðvesturkjördæmi, Teitur Björn Einarsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Útbýtt á fundinum þingskjal 88, stimpilgjald, frumvarp, flutningsmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og fleiri. Þingskjal 105, stofnun ráðgjafarstofu innflytjenda, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé og fleiri. Þingskjal 106, fullgilding Haag-samningsins frá 1954 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Njörður Sigurðsson og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Heiða Guðný Ásgeirsdóttir. Herra forseti, af nógu að taka þegar kemur að bættum búsetuskilyrðum á landsbyggðinni, en í nútímanum það svo að góðar nettengingar, liprar samgöngur og tryggt afhendingaröryggi rafmagns eru grunnskilyrði til þess að gera svæði aðlaðandi til búsetu. Afhendingaröryggi rafmagns mjög breytilegt milli landsvæða og orkufyrirtæki bæði ríkis og einkaeigu nýta sér þá óspart sem þrýstiaðferð bæði á einstaklinga og sveitarstjórnir. Íbúum landsvæða þar sem afhendingaröryggi lélegt sagt að til að fá viðunandi rafmagn þurfa að virkja inn á svæðana, burtséð frá því hvort að ræða landsvæði sem eru ósnortin af slíkum mannvirkjum eður ei. Sveitarfélögin eiga sem sagt eftir þessu að selja náttúru sína fyrir aðgengi að rafmagni. Náttúru sem í mörgum tilfellum laðar að ferðamenn sem aftur skila svo peningum til ríkisins. Þessi nálgun í besta falli vafasöm. Ég minni á það, herra forseti, að við erum ein þjóð í einu landi og það stjórnvalda að tryggja öllum landsmönnum sömu grunnþjónustu. Það stjórnvaldsákvörðun hvað gert við það rafmagn sem framleitt í landinu. Í dag framleitt nóg rafmagn til að knýja flórskófur og þvottavélar í Skaftárhreppi og Rúnesklippur á Vestfjörðum. Vandamálið hversu illa gengur að flytja rafmagnið og tryggja að setja staðar þegar á því þarf að halda og því vill dreipast á mjaltavélum og hitakútum fyrir 60 hótelsturtur þegar verst gegnir. En þegar að þessu kemur þá benda ríkisfyrirtækin hvert á annað. Ég var á fundi með stjórn og talsmönnum Rarik í lok ágúst og í þeirra máli kom fram að það væri sveitarstjórnar fólks að þrýsta pólitíkina arðgreiðslur Rarik færi í uppbyggingu og endurnýjun dreifikerfisins. Einnig væri þeirra að þrýsta á auknar arðgreiðslur frá Landsvirkjun og þrýsta pólitíkina að herða á Landsneti við uppbyggingu dreifikerfis. En af hverju þarf að vera að þrýsta á þetta einhvers staðar fyrir aftan bak? 3 fyrirtæki að hluta eða öllu í eigu ríkisins, öll með svipuð verkefni, sama grunnmarkmið. Enn og aftur við erum ein þjóð í einu landi. Ég hvet þingheim til að íhuga alvarlega það hlutverk sitt að tryggja öllum íbúum þessa lands sambærilega grunnþjónustu. Það þarf að hlífa einstaklingum við því að finna skylda sína að láta land sitt í skiptum fyrir sömu lífsskilyrði og þykja sjálfsögð annars staðar í sama landi og að láta sveitarstjórnarfólk taka ákvarðanir framkvæmdar við virkjana út frá breiðara sjónarhorni en dreifikerfi rafmagns. Þessi brýna þörf úrbóta þar verður óeðlilega plássfrek í rökum fyrir ákvarðanatöku á kostnað annarra þátta. Eins þarf að hlífa sveitarstjórnum við þeirri niðurlægingu að þurfa við hvert gefið tækifæri að stinga augunum nágrannasveitarfélögum sínum við að reyna að sýna fram á nauðsyn þess að fá forgang við þjónustu sem ætti í nútímanum ekki að þurfa að berjast Næst tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, það hefur verið afstaða Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs árabil að þegar kemur á almannaþjónustu, heilbrigðisþjónustu, menntamálum og fleiru, að þá eigi ekki að vera það að ræða að ríkið gerir samninga sem að tryggja þeim einstaklingum sem standa á bak við fyrirtækin eða fyrirtækjunum eða fyrirtækjasamsteypum arð úr ríkissjóði. Þetta þýðir ekki að Vinstri græn séu á móti einkarekstri í heilbrigðisþjónustu, séu á móti einkarekstri í menntakerfinu, síður en svo. Við viljum hins vegar að það sé alveg á hreinu að það sé ekki verið að nota takmarkað almannafé til þess að greiða arð út úr fyrirtækjum sem að veita slíka þjónustu. Háttvirtir þingmenn hafa örugglega einhvern tímann heyrt hugtakið gæsalappir non-profit í þessu sambandi
og mjög stór hluti þeirra heilbrigðisþjónustufyrirtækja sem eru á Íslandi eru í raun slík fyrirtæki. Og Vinstri græn telja að ef að menn vilja standa í heilbrigðisþjónustu á Íslandi þá verði þeir að átta sig á því að það er ákveðinn markaðsbrestur í því að selja heilbrigðisþjónustu vegna þess að staða kaupanda og seljanda er alltaf mjög ójöfn. Kaupandinn er yfirleitt ekki í neinni stöðu til þess að segja að hann þurfi eða þurfi ekki einhverja tiltekna þjónustu vegna þess að sá sem er að veita þjónustuna er alltaf í yfirburðastöðu gagnvart kaupandanum. Þess vegna er miklu nær að hugsa málin þannig að verði einhvers konar ábati eða ávinningur af slíkum fyrirtækjum að þá sé hann notaður inn í fyrirtækjunu til þess að bæta þjónustuna, bæta hag fyrirtækisins, bæta laun starfsmanna, fjölga þeim sem þurfa þjónustu, fjölga þeim sem fá þjónustu öllu heldur. Vinstri græn hafa nú flutt frumvarp hér á Alþingi í þessa veru, það sem er gert ráð fyrir að ráðherra fái heimild til að setja sér skilyrði í samninga heilbrigðisþjónustu að ekki sé gerð arðsemiskrafa í fyrirtækjunum. Vinstri græn munu halda að þessu máli mjög á lofti í vetur. Næst tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég var að koma úr minni fyrstu utanlandsferð á vegum þingsins af velferðarnefndarfundi Norðurlandaráðs í Nuuk í Grænlandi. Ég spyr mig að því eftir þessa ferð hvað hún skilar og í hvað tilgangur var hún farin. Ég dáist að þeim Grænlendingum sem búa þarna á þessum kletti sem er með ís ofan á og með ótrúlega seiglu hafa lifað þarna á þessu stað. En ég verð að gera athugasemd við það að ég gisti á dýrasta hóteli sem ég nokkuð tíma gist á ævinni. Það er meira en tvöfalt dýrara heldur en nokkur lúxushótel sem ég nokkuð tíma kostin á. Það var það samt ekki þetta í samanburði. Og ég spyr mig hvers vegna í ósköpunum var verið að senda 10 manns, 7 þingmenn og aðstofafólk á þeirra ráðstefnu sem var eingöngu í þeim tilgangi að samþykkja einhver áður gerðar ályktanir eða reyna að gera einhver orðabreytingar. Og ég segi bara að guðslof, þetta voru milli 20 og 30 álit sem var að fara í gegnum, en á bakvið þessi álit voru 250 blaðsíður. Og ég spyr bara til hvers í ósköpunum erum við að þessum. Og ég spyr líka ef að ég er að borga þetta meira en helmingi dýrara hótel og við erum að borga helmingi meira fyrir Þingvelli og hátíðina þar, þá spyr ég mig að því bara, er þetta gegnumgangandi á þinginu? Þurfum við ekki að fara að endurskoða hlutina? Og á sama tíma er hver fréttatíminn á öðrum þar sem eru koma börn fram og fá ekki þjónustu vegna þess að það þarf að laga þeim gómi, það þarf að laga þeim tennurnar. Og á sama tíma erum við að setja inn í fjárlögum hungurlús, rosa ánægð, 1% hækkun á persónuafslætti svona aukalega, 500 kall. Það sýnir sig að 1% lækkun á 37% þrepaskattinum hefði skilað 14 milljörðum til þess að nota í persónuafsláttinn. Og það hefði skilað þeim sem lægstir og settir 15.000 krónum á mánuði en ekki 500 krónum. Og ég bara spyr ykkur að því og ég vil bara fá upplýsingar það hvort við eigum að fara að taka saman það hvort að allar þessar utanlandsferðir og kostnaðir í kringum þær séu nauðsynlegar. Og við eigum að krafa ofan í þetta. En að lokum vil ég segja að þetta var rándýr ferð, en það sem er undarlegt við og verður sannlega mest í minningunni haft að hún var boðin í boði Alþingis og eina sem stendur sennilega uppí er rándýr hálsbólga og kvef. Takk fyrir. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, undir þessum lið störf þingsins ætla ég að ræða störf þingsins. Það byrjaði sem hefur verið umræður meðal annars í forsætisnefnd og er núna í fjölmiðlum varðandi samantekið kostnað á fundinn á Þingvöllum. En þar kemur fram eins og birt hefur verið opinberlega á vefnum að þar voru pallar og ganga í refn og vinna 40 milljarðar og svo var lýsingin sem víst ekki milljarðar. Þá fyrst væri þetta nú algjört fjasko, sko. Þá fyrst. Þá væri þetta nú eiginlega eitthvað til þess að hrósa húrra yfir, menn hefðu getað eytt peningunum svona vel. Nei, lýsingin var síðan 22 milljónir og fór eitthvað umfram og svona. Það var umræður mitt í nefndinni
Alltaf sjálfsagt það að birta þessu opinberlegu tölur. Það sem við Píratar óskuðum eftir það, og hef sent hann ítrekunarpóst á þingforseta, að fá vísa í ósk mína undir dagskrárliðnum og að fá samninga Alþingis í tengslu við þennan þingningafund við þá aðila sem að framkvæmdu þessa atriði og hvers vegna. Þá getum við kannski fara að glögga okkur á því hvers vegna fór þetta svona langt umfram. Var það ekki skýrt í samningunum það hvað þetta gera og svo framvegis. Og svo þessi pallar upp á 40 milljónir, það kom fram í umræðum í nefndinni. Það víst ekki eitthvað sem við síðan eigum og að nota aftur, en þó nú hægt að nota það aftur en það einhver aðili sem getur þó leitt öðrum það. Þannig að fáum þetta bara alltaf á borðið. Kannski þetta allt saman bara himneska og bestasta mál, nema náttúrulega það að misreikna sér svona svakalega í kostnaði, það þarf eitthvað að laga allavega þar. Nú, varðandi annað atriði sem ég óskaði eftir lögfræðiáliti á Þingvallafundi á sumarfundi forsætisnefndar núna í ágúst, varðandi Þingvallafundin, og það var lögfræðiálitið það hvort að aðrir heldur en þingmenn, kjörnir af þjóðinni, forsetinn og íslenskir ráðherrar mega ávarpa Alþingi út af því að nefndasvið Alþingis hafði sagt Birni Leví Gunnarssyni það að það þyrfti að breyta stjórnarskránni til þess að hann geti fengið sitt mál samþykkt sem var þess efnis að almenningur geti komið hérna inn öðru hvoru slembivalinn og ávarpað okkur, svona tengja, fá svolítið svona venjulegt fólk hérna inn að segja okkur, kannski þurfum við að horfa þessu út fyrir bobluna. Það er bara hætt í öllum skipulagsheildum að fólk festist inn í sinni kúlu. Það var sagt þetta væri myndi þurfa að breyta stjórnarskránni, var Birni Leví sagt, en svo kemur á daginn að það þarf ekki að breyta stjórnarskránni. Lögfræðiálit frá skrifstofu Alþingis sem forseti hefur nú lagt fram og birt opinberlega segir að þetta megi. Og Björn Leví hann leggur fram svona mál eða Alþingi ákveður, það væri hægt að hleypa almenningi hérna inn að ræða málin, það mætti það ekki vera partur af þingstörfunum, en að ávarpa þingfund. Það heimilt samkvæmt stjórnarskrá. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef framið stjórnmálalega synd. Ég hef skipt skoðun. Reglulega eru hér til umræðu mál sem varða verðtryggingu. Verðtrygging húsnæðislána er hitamál víða í samfélaginu og ég hef sjálfur hér haldið fleiri en 2 ræður að þótt að hún sé ekki endilega jákvætt fyrirbæri þá sé hún hins vegar ill nauðsyn eina leiðin til að gera fjárhagslegar langtíma fjárfestingar mögulegar meðfram íslenskri krónu án himinhárra vaxta. Fjárhagslega langtíma skuldbindingar ætla ég að segja. Enn fremur hef ég nefnt að neytendur geti valið lán sem henti sér og sínum aðstæðum. 2 andstæð gildi stangast þar á við hvort annað, það er annars vegar valfrelsi neytenda og hins vegar neytendavernd. Hvort tveggja aðhyllist ég, en eins og ég hef sagt áður, stangast stundum á við hvort annað. Og því sé ekki í grundvallaratriðum á móti allri verðtryggingu í sjálfu sér og telja hana eðlilega til dæmis við langtíma sparnað, þá hef ég komist að þeirri niðurstöðu eftir ótal samtöl og spekuleringar, ekki síst við fólk sem er að taka húsnæðislán sjálft, að það sé óæskilegt að húsnæðislán séu verðtryggð. Sérstaklega svokölluð verðtryggð jafngreiðslulán yfir þyrmandi vinsælasta húsnæðislánaformið á Íslandi og nefni það í leiðinni að ég tel þetta ekki vera jafngreiðslulán til að byrja með, en meira það síðar. Neytendavernd þeirra lána er að mínu mati fullkomlega ómöguleg. Þau eru einfaldlega of flókin til þess að það sé hægt að ætlast til þess af almennum neytendum að þeir átti sér á því hvað þeir séu að gera til framtíðar þegar þeir taka þessi lán. Þau eru ekki bara flókin, þau eru líka stórfurðuleg og hætturnar sem neytandinn á að vara sig á eru of esoterískar til að sé hægt að gera þá kröfu á hendur almenns neytanda. Enn fremur hef ég sannfærst meira ákveðin neikvæð kerfislega áhrif verðtryggðra húsnæðislána á hagkerfi í heild sinni algjörlega óháð sjónarmiðum neytandans. Þó vil ég halda til haga. Ég tel rökin sem ég hef fært fyrir nauðsyn þess að bjóða upp á verðtryggð húsnæðislán meðfram íslenskri krónu en þá vera góð rök. En mótrökin hafa hins vegar styrkt í mínum huga og er því hinu fyrra jafnvægi sannfæringar minnar raskað. Eins og heyrist verður þessi ræða ekki mjög góð á þessum stutta tíma en ég hlakka til tækifæra til að ræða málið nánar við umfjöllun hérna ýmsu þingmála sem fjalla verðtryggingu á þessu þingi. Næst tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég vona að það hafi ekki farið fram hjá neinum í þessum sal að nú stendur yfir samgönguvika. En frá árinu 2002 hafa borgir og bæir á Íslandi tekið þátt í því samevrópska verkefni á þessum tíma árs, en markmið verkefnisins er að ýta undir og auka á umræðu sjálfbæra samgöngur. Við höfum hér í þingsal verið að ræða fjárlagafrumvarpið og mörg okkar bíða spennt eftir umræðu nýja samgönguáætlun. Nýverið kynnti umhverfisráðherra svo áætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum.
en þar meðal annars fjallað mikilvægi þess að styrkja almenningssamgöngur og styðja við hjólreiðar og auðvelda fólki að lifa bíllausum lífsstíl. Ég tek heils hugar undir þessi markmið, ekki vegna þess að ég vil skikja alla í strætó eða út að hjóla. Mörg okkar og líklega flest munum við á ákveðnum tíma vera háð okkar einkabíl því hann bæði þægilegur og góður samgöngumáti. Nei, ég vil auka fjölbreytnina og virða valfrelsi einstaklinga þegar kemur á samgöngum. En það auðvitað þannig, sérstaklega hér á þéttbýlasta svæði landsins, að við getum ekki haldið áfram óbreyttum lífsstíl. Það sér hvert mannsbarn. Það mikilvægt að bæta almenningssamgöngur og virka samgöngumáta þannig að fleiri sjái kosti í því að velja virka samgöngumáta. En erum við þá ekki á villuvegar þegar við hér í þessum sal ræðum almenningssamgöngur og umræðan fyrst og fremst drifin áfram að þörfum landsbyggðarinnar? Það ýmislegt sem á miklu betur gera út á landi og þá vil ég fyrst nefna orkuöryggi og almennar vegasamgöngur. En ef við ætlum að ná árangri þegar kemur á almenningssamgöngum og loftslagsmálum, þá þarf áherslu okkar að vera hér á höfuðborgarsvæðinu. Þess vegna þurfum við að tryggja fjármögnun, bæði borgarlínu og nauðsynlegra breytingar á stofnvegakerfinu til að tryggja öryggi og greiða fyrir umferð hér á höfuðborgarsvæðinu. Næst tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Forseti, ég kýs að gera að umtalsefni mín í dag, áratug eftir efnahagshrunið, stöðu ungs fólks á Íslandi. Fólkið sem nú að reyna að koma sér þaki yfir höfuðið og hefur jafnvel hug á að stofna fjölskyldu. Þetta kynslóðin sem fyrir 10 árum var að stíga sín fyrstu skref inn í fullorðinsárin og hefur ekki fengið leiðréttingu. Fólkið sem á erfitt með að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Þau sem ekki ná að safna sig fyrir innborgun á íbúð til kaups, festast á leigumarkaði þar sem lítið öryggi ríkir og stór hluti launa fer í að greiða fyrir það öryggi sem felst í fastri búsetu, sem ætti að teljast sjálfsagt. Ef að einstaklingur nær að safna sér fyrir íbúð eða fá lán frá velviljugum ættingja, getur viðkomandi fengið verðtryggt eða óverðtryggt lán hjá banka, en hvort hentugara til lengri tíma óljóst. Komi ekkert upp á hjá einstaklingum líkt og þungun eða andlegt áfall sem ákveða að taka lán hjá LÍN til þess að mennta sig, óljóst hversu mikið lánið mun hækka á þeim áratugum sem það mun taka einstaklinginn að greiða það niður. Atvinnuhorfur sérfræðimenntaðra einstaklinga einnig mjög óljósar, þar sem sú stefna virðist hafa verið tekin að atvinnuuppbygging feli í sér að byggja verksmiðjur frekar en að stuðla nýsköpun og tækniþróun. Verði þessi kynslóð alvarlega veik, óljóst hvort að heilbrigðiskerfið muni greina sjúkdóminn nægilega snemma. Gerist það, einnig óljóst hvort að heilbrigðiskerfið verði í stakk búið til þess að aðstoða einstaklinginn á fullnægjandi hátt. Samt verðum við hissa þegar við heyrum að ungt fólk kýs að búa erlendis. Við erum hissa þegar við heyrum að fæðingartölur á Íslandi hafi fallið gríðarlega mikið síðustu ár. En af hverju ættum við að vera hissa? Hver hvatinn fyrir ungt fólk að ákveða að koma sér upp heimili, starfa og ala upp börnin sín í sínu eigin heimalandi þegar framtíð þeirra og barnanna þeirra jafn ótraust og raun ber vitni? Herra forseti, ungt fólk á sér fáa málsvara á þessu þingi og það miður. Við þurfum á ungu fólkinu að halda ef að Ísland vill viðhalda góðu samfélagi og sjálfbæru til framtíðar. Lærum af mistökum annarra þjóða sem eru nú að missa stóra hópa ungs fólk frá sér vegna þess að þeim ekki boðið upp á mannsæmandi kjör. Gerumst öll málsvarar ungs fólks á Íslandi. Næst tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég hef gert það að vana mínum að koma hér í upphafi þings á hausti áður en við byrjum að ræða fjárlögin til hlítar að tala mikilvægi umferðaröryggis og kostnað samfélagsins af umferðarslysum. Þess vegna vildi ég minna á skýrslu sem að Samgöngustofa gaf út fyrir ekki svo löngu síðan sem var komið inn á að
umferðarslys eða slys í umferðinni hafa kostað samfélagið 500 milljarða á 10 ára tímabili. Ég held að við skulum hafa þetta í huga núna þegar við förum að ræða fjárlögin og það er út af þessu og sem að ég hef komið hér reglulega upp að minna á það að samgöngumáli í heild sinni er eiginlega stærsta velferðarmálið, velferðarmál númer 1 sem að hjálpa okkur svo mikið í að byggja upp samfélagið, velferðarsamfélagið. Og þetta kom líka fram í svari heilbrigðisráðherra til mín þegar ég spurði kostnað ríkisins af umferðarslysum. Þá kom nákvæmlega sama tala út og er til hér í þingskjölum. Og þetta kemur líka svo glöggt í ljós eins og komi inn á hv. þingmanni Heiðu Guðni áðan hvað innviðirnir skipta miklu máli. Þeir skipta gríðarlega miklu máli. Og hvað er það sem hefur tryggt velgengni okkar í hagkerfinu og þannig getum staðið undir þeirri velferð sem hefur verið undanfarið? Það er samgöngumannvirkið Keflavíkurflugvöllur. Ef við hefum ekki haft það samgöngumannvirki, hvernig væri staðan á Íslandi þá? Hvernig væri hún þá? Þannig að við þurfum að setja fókusinn að byggja upp innviðina, bæði þess að draga úr kostnaði samfélagsins og líka til þess að auka styrk samfélagsins til þess að byggja hér upp velferðarsamfélag. Þetta skulum við hafa á hreinu núna þegar við ræðum fjárlögin. Næst tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það nú þannig að stundum leikurinn ójafn, oft á óþörfu. Við höfum séð ríkisfyrirtæki og ríkisstofnanir hasla sér völl á nýjum sviðum í samkeppni við einkaaðila og við verðum vitni að því að ríkisfyrirtæki fara ekki að lögum eins og ljóst með Ríkisútvarpið sem fer ekki að lögum Ríkisútvarpið, 4. grein, þar sem kemur skýrlega fram að Ríkisútvarpinu beri að stofna dótturfélög til þess að halda utan samkeppnisreksturinn og skilja þar alfarið á milli almannaþjónustunnar og samkeppnisrekstrar. Í sumar þurftu sjálfstæðir fjölmiðlar að lifa við það að Ríkisútvarpið þurrkaði upp auglýsingamarkaðinn og við getum ekki metið það tjón sem að einkareknir fjölmiðlar urðu fyrir. Og við sjáum að Ríkisútvarpið núna komið í samkeppni við einkaaðila við að leigja tækjabúnað og aðstöðu til kvikmyndar og sjónvarpsgerðar. Samkvæmt lögum Ríkisútvarpið á þetta hins vegar að gerast í formi dótturfélags. Það átti að vera búið að gerast 1. janúar síðastliðinn. Núna þegar að september gott sem hálfnaður að þá bólar ekkert á því að Ríkisútvarpið taki ákvörðun það að fara að lögum. Og svo getum við velt því upp hér hvernig við ætlum að styðja við og reyna að styrkja starfsemi frjálsra fjölmiðla, sjálfstæðra fjölmiðla og við munum taka það örugglega til umræðu tillögur menntamálaráðherra í þeim efnum. En ekki best að byrja þá á því, herra forseti, að láta ríkisstofnanir fara almennt að lögum? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er óhjákvæmilegt að þær ákvarðanir sem hér eru teknar í þessum sal hafi mikil áhrif á almenning í landinu. Það sem og hér margt gott gert. Það sem hins vegar mikil synd að horfa upp á hér ár eftir ár og áratug eftir áratug andúð, það sem ég myndi segja meirihluta þessa sals oft á tíðum á frjálsri samkeppni í landinu og allar þær samkeppnishindranir sem reistar hafa verið upp af Alþingi í nafni verndar af einhverju tagi. Og það sé nauðsynlegt að skjóta skjólshúsi yfir þessa atvinnugreinina eða hina, en allt þetta á endanum á kostnað neytenda. Nú nýverið sáum við til dæmis ákvörðun verðlagsnefndar aftur úr forneskju, verðlagsnefnd búvara,
hækkun á mjólk og smjöri eða mjólkurafurðum almennt vegna hækkun upp á 5,3% sem er tæplega 3 milljarða reikningur á heimilin í landinu bara í verðtryggingaráhrifum á húsnæðislán þessara sömu heimila. Ég furða mig oft á því af hverju í ósköpunum þessi mikla vantrú á frjálsa samkeppni hér oft á tíðum í þessum sal með þeim tilkostnaði sem heimilin í landinu verða fyrir vegna þessa. Ég held að megi með allgóðum líkum segja að þær vörur sem háðar eru og þjónusta sem háðar eru verulegum samkeppnishömlum sem settar hafa verið hér í þessum sal séu 1/5 af neyslu landsmanna hið minnsta með tilheyrandi áhrifum til hærra verðlags og við sjáum það bara mjög glöggt þegar við berum saman verðþróun á þessum vörum og öðrum vörum sem eru háðar frjálsri samkeppni að það munar mjög miklu sem þessar vörur eru að hækka umfram þær vörur sem eru bundnar eða háðar frjálsri samkeppni. Svo skiptir heimilin sjálfsagt mörgum milljörðum á ári hverju í þessa sömu verðtryggingu húsnæðislána. Ég held að sé orðið tímabært að við tökum höndum saman, hættum að niðurgreiða afleiðingar samkeppnisskortsins, einbeitum okkur að því að ryðja þessum sömu samkeppnishindrunum úr vegi. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, skólar landsins hafa nú tekið til starfa á ný. Á sama tíma er það óumdeilt að íslenskt menntakerfi er í lægð. Það gerðist ekki á einni nóttu að það fjaraði undan menntamálum á Íslandi. Heldur hafa þau verið vanrækt af stjórnvöldum árum saman og rangar ákvarðanir gert stöðuna enn verri. Öðrum fremur ber Sjálfstæðisflokkurinn ábyrgð á því hvernig komið fyrir okkur í þessum mikilvæga málaflokki. Síðastliðin 27 ár hefur Sjálfstæðisflokkurinn verið 22 ár í menntamálaráðuneytinu. Stytting framhaldsskólans úr 4 árum í 3 er eitt af síðustu afrekum sjálfstæðismanna í menntamálum. Sífellt fleirum er það ljóst hversu mikið ólán þessi ákvörðun var fyrir íslenskt menntakerfi. Hún fól í sér gengisfellingu stúdentsprófsins. Inntökupróf í háskóla er orðið mun algengari vegna þess að stúdentsprófið er ekki lengur nein trygging fyrir undirbúningi fyrir háskólanám. Áreiðanlegar kannanir á borði PISA hafa sýnt að stór hluti þeirra sem ljúka grunnskóla á Íslandi geta ekki lesið sér til gagns. Þrátt fyrir það fara flestir þeirra í framhaldsskóla sem síðan er búið að stytta 1 ár. Stytting framhaldsskólans hefur aukið álag á nemendur, valdið meiri streitu, minnkandi námsánægju og vaxandi andlegri vanlíðan. Auk þess hefur hún dregið úr íþróttaiðkun og tómstundum nemenda. Styttingin kom verulega niður á félagslífi framhaldsskólanema en félagslífið hefur ávallt verið mikilvægur þáttur menntaskólaáranna og mikilvægt tímabil félagsþroska. Þessi vanhugsaða ákvörðun hefur síðan ofan á allt þetta valdið því að fleiri nemendur hafa flosnað upp frá námi. Herra forseti, ég vil hvetja hæstv. Menntamálaráðherra til þess að vinda ofan af þessum slæmu mistökum sjálfstæðismanna í menntamálum og endurreisa 4 ára framhaldsskólanám. Næst tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, mig langar að nefna hér tvennar framkvæmdir. Önnur þeirra fólst í því að endurbæta bragga og náðhús og skála hér í borgarlandinu. Hin framkvæmdin fólst í því að halda fund í nágrenni höfuðborgarinnar. Endurbætur á skálanum eða bragganum í landi borgarinnar, áætlaður kostnaður þar var 158 milljónir en þegar upp var staðið kostaði bragginn 415 milljónir. Fundurinn í nágrenni höfuðborgarinnar, hann átti að kosta 45 milljónir en þegar upp var staðið kostaði hann 87 milljónir. Í tilfelli braggans mátti margfalda upphaflega kostnaðaráætlun
með 2,6 rúmlega og þegar fundurinn átti í hlut mátti margfalda upphaflega áætlun með 1,913. Mönnum nokkur vorkunn þegar ráðist í stórframkvæmdir. Borið eru göng eða lagðir vegir eða byggðar stórar brýr, þó að ekki sé hægt að sjá fyrir alla hluti. Það minni vorkunn þegar ráðist í það að laga bragga, jafnvel þó hann kunni að vera fúnari en áætlanir gerðu ráð fyrir, hvað þá að halda fund, jafnvel þó hátíðlegur sé og á okkar merkasta stað í landinu. Hér eitthvað verulega mikið að og ég held að við verum að vinda bráðan bug að því að lagfæra þetta og sem betur fer hafa nú verið lagðar fram tillögur samþykktar hér af öllum þingheimi að bæta verklag við opinberar framkvæmdir og nú ekkert annað en að drífa í því að koma þeim til framkvæmda. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hjálmar Bogi Hafliðason. Hæstv. forseti, þegar kennarinn kemst hér í ræðustól á Alþingi þá nýtir hann sjálfsögðu tækifæri til að ræða menntun og stöðu barna og unglinga. Nú þegar við ræðum menntun þá það tími og gagnrýnin hugsun sem eru lykilatriði, tími til að leyfa breytingum að eiga sér stað og gagnrýnin hugsun til að gera mistök. En í umræðunni verðum við að forðast að fara pólan á milli. Það eru til aðrir valkostir en að banna símanotkun yfir í algjört frelsi barna og ungmenna með símann. Og hér í þessum ræðustól höfum við heyrt því fleygt að drengir geti ekki lesið sér til gagns sem auðvitað rakalaus vitleysa. En svona sveiflast einmitt umræðan, pólan á milli og verður þess valdandi að við náum ekki að þroskast. En breytingar munu ekki eiga sér stað ef við höldum okkur við sömu gömlu aðferðirnar og óbreytta afstöðu til menntunar. Það að 20–25 börn í lítilli kennslustofu með einum fullorðnum kennara séu í 40 mínútur í senn að læra afmarkað námsefni sem börnin hafa ekkert að segja. Hvernig á hver og einn að njóta menntunar við hæfi þegar við notum viðmiðunar stundaskrá sem mælir mínútur í hverri námsgrein? Leiðin til breytinga í samfélaginu í gegnum skólakerfið. Að kenna ungu fólki gagnrýna hugsun í stað þess að leggja áherslu á mælanlega námsárangur. Í vikunni þreyta allir nemendur í 7. bekk samræmt könnunarpróf. Og það í raun óskynsamlegt að horfa of á mælanlega námsárangur hvers nemenda. Það jú réttur hvers barns að njóta menntunar og við erum öll saman það sem sitjum hér inni enda kveðið á það í lögum. Það hins vegar engin vissa fyrir því að þessum rétti sé fullnægt. Við getum bætt við lögin eitthvað á þá leið að hvert barn eigi rétt á að njóta það þeirrar menntunar sem það hefur gáfur til. Hljómar vel og gerir kröfur á skólakerfið og samfélagið að veita í kerfið auknum fjármunum, veita því meiri athygli og umræðu meðal fólksins og það Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra að gera með sóma. Nú, ég vil segja að þessu tilefni enga síður að íslenskt menntakerfi alltaf í sókn. Það alltaf í sókn og við þingmann Miðflokksins sem fellur í þessa pólagryfju að kastast til og frá til að henda hér fram einhverjum fullyrðingum, hann þarf að kynna sér máli betur. Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Herra forseti, nú á laugardaginn verður lýðháskólinn á Flateyri settur í fyrsta sinn. 30 nemendur eru skráðir til náms og skólinn fullsetinn. Lýðháskólinn á Flateyri nánast fullfjármagnaður í ár. Með frjálsum framlögum einstaklinga, stofnana og fyrirtækja en það þarf 40 milljónir króna á ári til þess að reka skólann. En mikil óvissa fjármögnun lýðháskólans á næsta ári og næstu árin og til framtíðar. Fjárlögin voru lögð fram í síðustu viku og ekki annað séð að það sé ekki gert ráð fyrir krónu í lýðháskólann sem miður. Og ég vona svo innilega að það breytist í meðförum þingsins og ég treysta að fjárlaganefnd taki á þessu máli. Svo við setjum hlutina í samhengi, þá kostar jafn mikið að reka lýðháskólann á Flateyri í heilt ár og framkeyrsla kostnaðar vegna hátíðarfundar og alþingisværi í sumar, 40 milljónir. Þetta verkefni að fara að breyta Flateyri og liður í því að finna nýja undirstöðu fyrir byggðina sem ekki vanþörf á eftir að stoðunum var kippt undan byggðinni árið 2007 þegar 3000 tonna kvóti var seldur í burtu frá þorpinu. Svona verkefni eftir að breyta þorpum eins og Flateyri til lengri tíma og á að eftir að reyna að hafa miklu meiri áhrif á samfélagið heldur til dæmis aðgerðir eins og byggðakvóti sem bara til þess að framlengja núverandi ástand. Þetta verkefni ekki bara mikilvægt fyrir nemendur skólans, ég sagði áðan,
heldur er þetta bara risastórt samfélagslegt verkefni. Fjölgun íbúa er 20–30%. Það fjölgar ungt fólk sem vantar inn í samfélagið. Það fjölgar í leikskólanum, það fjölgar í grunnskólanum og önnur þjónusta í byggðarlaginu mun styrkjast eins og matvöruverslun. Að lokum vil ég kalla eftir frumvarpi að lögum lýðháskóla sem ég vona hafi ekki dagað upp í menntamálaráðuneytinu. Það er nefnilega nauðsynlegt að setja þessum skólum lagaumgjörð, en fram að því þá verðum við að tryggja Lýðháskólanum á Flateyri og Lunga á Seyðisfirði fjármögnun. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Æruverðugur forseti. Þingmenn upplifa nú nánast daglega manngerða jarðskjálfta og þrumur vegna framkvæmda hér í miðbænum. Og þó að þingmenn séu almennt vanir hávaða og skjálftum, þá gefur þetta okkur smá innsýn, þó ekki væri nema dálítla innsýn í það sem að sjúklingar og starfsfólk Landspítalans mun upplifa næstu árin, að minnsta kosti, ef fram heldur sem horfir með framkvæmdir þar. En ég ætla ekki að ræða meir Landspítalann að sinni, heldur þessa framkvæmdir hér í miðbænum. Hér rétt utan við húsið hefur verið að byggja risastórt hótel, nánast upp að þinginu og óskiljanlegt að þingið skuli láta þetta viðgangast. Á næsta horni hefur verið að byggja yfir minjar hugsanlega landnámið, einhvern elsta skála sem hefur fundist á Íslandi. Og á enn einu horninu hér bara í Kvosinni verið að byggja gríðarleg ferlíki, stóra svarta kassa sem að gera nú ósköp lítið til þess að bæta við eða bæta ásýnd miðbænis í Reykjavík. En að þeim sökum er þeim mun mikilvægara að Alþingi reyni að nota þær leiðir sem að þessi stofnun þó hefur til þess að sporna hér við og taka ekki þátt í þessari þróun. Og því vil ég hvetja Alþingi og treysti því að hæstv. Forseti muni aðstoða mig við að koma þessum skilaboðum áleiðis, hvetja Alþingi til þess að endurskoða áform byggingu nokkura stórra svartra kassa undir starfsemi þingsins hér á horninu fyrir utan gluggann. Það er hægt að endurskoða þessi áform með þeim hætti að þau verði til þess fallin að bæta ásýnd Alþingis og miðbæjarins leið. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Maríanna Eva Ragnarsdóttir. Er hún ekki? Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið, ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019, stjórnarfrumvarp. Annað mál, þingskjal 2, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga fyrir árið 2019. Með frumvarpi þessu eru lagðar til ýmsar breytingar á skattalögum sem eru óaðskiljanlegur hluti af forsendum fjárlaga fyrir árið 2019. Annars vegar er að ræða breytingar á lögum tekjuskatt og hins vegar lögum tryggingagjald og ég hyggst nú fara yfir efnisatriði þeirra. Þá er í fyrsta lagi að nefna að í frumvarpinu er lagt til að fjárhæðamörk milli neðra og efra þreps tekjuskattsstofns breytist í samræmi við breytingar á vísitölu neysluverðs næstliðinna 12 mánaða miðað við gildandi vísitölu við upphaf og lok viðmiðunartímabils, það er frá desember til desember, í stað launavísitölu eins og hingað til. Er að ræða sambærilega tengingu og gildir persónuafslátt. Í forsendum fjárlagafrumvarpsins er miðað við að vísitala neysluverðs hækki 3% frá desember 2017 til desember 2018. Það þýðir, verði frumvarpið að lögum, að viðmiðunarmörk tekna í efra skattþrepi fara úr 893.713 krónum
í 920.524 kr. á mánuði, samanborið við 947.336 kr. á mánuði þegar miðað er við áætlaða hækkun launavísitölu 6% frá nóvember 2017 til nóvember 2018. Þá er lagt til að á árinu 2019 verði persónuafsláttur hækkaður 1% umfram lögboðna hækkun í samræmi við vísitölu neysluverðs. Er að ræða einskiptis hækkun við staðgreiðslu á árinu 2019 og við álagningu opinberra gjalda á árinu 2020. Miðað við forsendur fjárlaga ætti persónuafsláttur því að hækka úr 53.895 kr. í stað 53.895 kr. í 56.067 kr. á mánuði eða rúmlega 4%. Það þýðir að skattleysismörkin að teknu tilliti til útsvars og 4% iðgjalds í lífeyrissjóð hækka úr 151.978 kr. í 158.103 kr. á mánuði eða 4%. Að útsvarinu slepptu hækka skattleysismörkin úr tæplega 250.000 í 260.000 kr. á mánuði. En við þau mörk fær ríkissjóður meiri tekjur á tekjuskattinum en sem nemur fjármögnun persónuafsláttarins. Samanlögð áhrif þessara breytinga eru áætluð 1,7 milljarðar kr. til lækkunar á tekjuskatti einstaklinga á ársgrundvelli. Þessar breytingar hafa ekki áhrif á tekjur sveitarfélaga af útsvari. Í öðru lagi eru í frumvarpinu jafnframt lagðar til viðbótarhækkanir á tekjuviðmiðunum barnabóta umfram forsendur fjármálaáætlunar sem komi til framkvæmda við álagningu opinberra gjalda á árinu 2019. Við álagningu opinberra gjalda á einstaklinga í júní síðastliðinn voru árleg tekjumörk einstæðra foreldra við ákvörðun barnabóta 2,9 milljónir kr. miðað við tekjur ársins 2017. Í frumvarpinu lagt til að þessi mörk fari úr 2,9 milljónum kr. í 3,6 milljónir kr. eða hækki rúmlega 29% milli árunum 2017 og 2018 og verði þar með viðmið við ákvörðun barnabóta á árinu 2019. Tekjumörk hjá hjónum og sambýlisfólki verði tvöfalt hærri, það fara úr 5,8 milljónum kr. á ári í 7,2 milljónir kr. Jafnframt verða tekjutengdar barnabætur með hverju barni undir 18 ára aldri hækkaðar 5%. Til þess að tryggja framangreindar breytingar gangi ekki upp allan tekjuskalann heldur gagnist fyrst og fremst þeim fjölskyldum sem hafa lægri tekjur hert á tekjuskerðingu barnabótanna þegar tilteknu tekjumarki náð. Samkvæmt gildandi lögum tekjuskerðingarhlutfall barnabóta 4% með einu barni, 6% með 2 börnum og 8% með 3 börnum eða fleiri þegar tekjurnar fara umfram tekjuskerðingarmörkin. Í frumvarpinu hins vegar lagt til að skerðingarhlutföllin hækki þegar tilteknum tekjum náð, það 5,5 milljón kr. hjá einstæðu foreldri og 11 milljón kr. hjá hjónum og sambýlisfólki. Yfir þessum mörkum verði skerðingarhlutföllin 5,5% með einu barni, 7,5% með 2 börnum og 9,5% með 3 börnum. Engar breytingar eru lagðar til á skerðingarhlutfalli tekjutengdra barnabóta með börnum yngri en 7 ára sem nú 4% en lagt til að bótafjárhæðin sjálf hækki á sama hátt og aðrar barnabætur 5%. Verði framangreindar tillögur samþykktar óbreyttar talið að heildarútgjöld ríkissjóðs vegna barnabóta hækki úr 10,3 milljörðum kr. á þessu ári í 12,1 milljarð á árinu 2019. Það svarar til 17,5% hækkunar milli ára eða 14% að raungildi. Virðulegi forseti, í lok árs 2010 voru gerðar margvíslegar breytingar á útreikningsreglum vaxtabóta. Þessar reglur áttu að gilda í 2 ár en hafa síðan verið framlengdar óbreyttar ár frá ári, þannig verður það einnig árið 2019. Verði það samþykkt hafa reiknireglur vaxtabóta haldist óbreyttar í 8 ár en fjárhæðir hafa hins vegar breyst nokkur sinnum á tímabilinu.
Ástæður þess að vaxtabótakerfinu hefur í meginatriðum verið haldið óbreyttu að áform hafa verið uppi heildarendurskoðun á húsnæðisstuðningi ríkisins allangt skeið og þá horft bæði til þeirra sem eiga íbúðarhúsnæði og fólks á leigumarkaði. Hafa þarf í huga að þegar hefur verið komið upp nýju húsnæðisstuðningskerfi eða frá miðju árið 2014 þar sem einstaklingum veitt tímabundin heimild til að taka út séreignarlífeyri skattfrjálst til að kaupa íbúðarhúsnæði eða greiða inn á veðlán sem hvílir á viðkomandi húsnæði. Nú þetta tvíþættur stuðningur. Annars vegar að ræða almennan stuðning við íbúðareigendur á uppfylltum tilteknum skilyrðum sem rennur sitt skeið mitt næsta ár og hins vegar stuðning við þá sem að kaupa sína fyrstu íbúð. Sá stuðningur varanlegur og gildir í 10 ár fyrir hvern einstakling að uppfylltum tilteknum skilyrðum. Á árinu 2018 áætlaður heildarstuðningur í þessu formi metinn 3,5 milljarðar króna í töpuðum tekjum fyrir ríkissjóð og rúmlega 2 milljarðar fyrir sveitarfélög í formi tapaðs útsvars eða samtals 5,5 milljarðar króna á ári. Á árinu 2018 nema ákvarðaðar vaxtabætur 3 milljörðum króna sem 1 milljarðs krónu lægri fjárhæð en reiknað var með í fjárlögum ársins. Í ljósi þess að enn unnið að heildarendurskoðun á húsnæðisstuðningi stjórnvalda í þessu samhengi og samspil við tekjuskatt og stuðning við barnafjölskyldur í frumvarpinu lagt til að útreikningsreglur vaxtabóta verði framlengdar 1 ár í viðbót en að nettó eignamörk bótanna hækki 10% og fjárhæðir hámarksvaxtagjalda og hámarksvaxtabóta 5%. Á grundvelli þeirra forsendna áætlað að útgjöld vegna vaxtabóta nemi 3,4 milljörðum á næsta ári samanborið við nálægt 3 milljörðum á þessu ári eða hækki samtals 13,3%. Samkvæmt því munu óskertar vaxtabætur fara úr 400.000 krónum á einstakling, 500.000 krónum á einstætt foreldri og 600.000 krónum hjá hjónum í 420.000 hjá einstakling, 525.000 á einstætt foreldri og 630.000 hjá hjónum á ársgrundvelli. Þetta á við ef nettóeign fjölskyldu fer ekki fram úr 5,2 milljónum hjá einstaklingi og einstæðu foreldri og 8,3 milljónum hjá hjónum. Virðulegi forseti, að lokum í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar lagt til að almennt tryggingagjald verði lækkað í 2 áföngum 0,25% frá 1. janúar 2019 og 0,25% frá 1. janúar 2020. Sú lækkun samsvarar 4 milljarða króna tekjutapi fyrir ríkissjóð á næsta ári og samanlagt 8 milljarða á árinu 2020. Þessi lækkun ætti að skapa fyrirtækjum aukið svigrúm í komandi kjarasamningum og liðka fyrir samningaviðræðum. Þessi lækkun ætti eitthvað að vinna á móti skertri samkeppnishæfni atvinnulífsins í kjölfar töluvert mikilla launahækkana og sterkara gengis íslensku krónunnar og í samræmi við ákall að tryggingagjaldið lækki aftur í átt til fyrra horfs. Ég vil hér fara stuttlega yfir mat á áhrifum tillagna frumvarpsins á ráðstöfunartekjur, verðlag og kaupmátt. Sú tillaga frumvarpsins að efri fjárhæðarmörk tekjuskattsstofns taki árlegum breytingum í samræmi við breytingar á vísitölu neysluverðs í stað launavísitölu talin leiða til 500 milljóna króna tekjuauka fyrir ríkissjóð. Áætluð áhrif þess að persónuafslátturinn hækki 1% umfram lögboðna hækkun á vísitölu neysluverðs við staðgreiðslu á árinu 2019 og við álagningu opinberra gjalda á árinu 2020 eru metin kringum 2,2 milljarðar króna. Hækkanir á viðmiðunarfjárhæðum og tekjuviðmiðunarmörkum barnabóta leiða til þess að heildarútgjöld vegna barnabóta verða umfram það sem gert hafði verið ráð fyrir í fjármálaáætlun fyrir árin 2019 til 2023. Á árinu 2018 verða útgjöld vegna barnabóta nálægt 10,3 milljörðum, það er á yfirstandandi ári, en stefna í 12,1 milljarð miðað við þær forsendur sem lýst var hér fyrr. Hækkun samkvæmt því verður samtals 17,5% frá þessu ári yfir á næsta
eða 1,8 milljarðar í krónum talið. Tillaga frumvarpsins breyttar viðmiðanir vaxtabótakerfisins leiðir til þess að heildarútgjöld vegna þeirra hækka úr 3 í 3,4 milljarða milli áranna 2018 og 2019. Það svarar til 400 milljóna króna sem rúmlega 13% hækkun milli ára. Gert ráð fyrir því að með lækkun almenns tryggingagjalds 0,25% frá 1. janúar næstkomandi lækki tekjur ríkissjóðs 4 milljarða króna á árinu 2019. Þá muni tekjur ríkissjóðs lækka 4 milljarða til viðbótar eins og áður getið við lækkun almenns tryggingagjalds frá 1. janúar 2020 0,25% og samtals þetta 8 milljarðar á 2 árum. Þetta eru 8 milljarðar frá 1. janúar 2020 á ári en 4 milljarðar á árinu 2019. Ekki verður annað séð en að verði þetta frumvarp óbreytt að lögum þá ætti það að hafa jákvæð áhrif á ráðstöfunartekjur heimila og íslenskt atvinnulíf. Áhrif þess á stjórnsýslu ríkisins og stofnanir eru talin hverfandi. Ljóst er að ríkissjóður mun verða af nokkrum tekjum, a.m.k. til skemmri tíma, enda markmið aðgerðanna að minnka álögur. Þessi áhrif til tekjuminnkunar fyrir ríkissjóð ættu að minnka þegar litið yfir lengra tímabil með auknum ráðstöfunartekjum fjölskyldna sem aftur skilar sér í auknum veltusköttum. Heildaráhrif frumvarpstillagnanna á afkomu ríkissjóðs eru neikvæð 7,9 milljarða árið 2019 og 11,9 milljarða á árinu 2020 að öðru óbreyttu. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til annarrar umræðu að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttri 1 mínútu í síðari umferð. Þá hafa 2 hv. þingmenn óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir yfirferðina og vil byrja á því að fagna því sérstaklega að hér sé verið að stíga skref til lækkunar á tryggingagjaldi sem var löngu tímabært og ánægjulegt að sjá það loksins ganga eftir. Tryggingagjald verður þá sennilega við lok þessa lækkunarferlis sambærilegt því sem það var þegar það var í aðdraganda hrunsins en hækkaði síðan verulega eftir það og þessi lækkun nú löngu tímabær út frá atvinnuleysisstigi og öðru. Það sem vekur hins vegar athygli mína er annað. Ég hef gagnrýnt svo sem mikla útgjaldaaukningu í þessu fjárlagafrumvarpi og fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar almennt og spurt hvaða skatta eigi að hækka. Og mér sýnist að embættismenn fjármálaráðuneytisins hafi fundið leið til þess að hækka skatta á hverju ári fram á veginn með þeim breytingum sem verið að gera hér varðandi tekjuskattskerfið. Það nefnilega þannig að laun hækkaði að jafnaði 1,5% umfram verðlag ef við tökum yfir löng tímabil og með því að miða þá tekjumörkin bæði hvað varðar neðra og efra þrep og persónuafslátt við vísitölu neysluverðs og uppreiknaði þannig á hverju ári í stað þess að miða við launavísitölu, þá erum við raun og veru alltaf hægt og rólega að færa skattbyrðina neðar í tekjutíundirnar. Það er að segja hún þyngist þá bæði á þessa tekjulægstu hópa af því að persónuafsláttur þá uppfærður miðað við vísitölu neysluverðs en ekki launa og hér á þá að breyta því þannig að efri tekjumörk séu það, efra skattþrepið sé þá uppreiknað þannig líka. Það rangt skilið hjá mér, hæstv. Fjármálaráðherra, að hér sé þá í raun og veru fram á veginn verið hægt og rólega að hækka skattbyrðina á alla launþega í landinu og hér hafi fjármálaráðuneytið fundið upp svona sjálfvirka skattahækkun. Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, það verðskuldar alveg umræðu að ræða þessi vísitölu viðmið í lögum. Við erum frjáls af því á hverju ári eins og birtist ágætlega í þessu frumvarpi að bæta við
Við bætum 1% við hækkun persónuafsláttarins umfram viðmið neysluverðsvísitölunnar og þó að það sé sem betur fer að jafnaði svo að laun að hækka umfram verðlag á Íslandi, þá það ekki ávallt þannig og þegar að þróunin verður á hinn veginn, eins og til dæmis átti við hér eftir fall fjármálafyrirtækjanna, að þá ákveðin vörn í því fólgin að persónuafslátturinn fylgi hinni vísitölunni við svona kreppuaðstæður. Þar sem að töluvert hefur verið rætt síðastliðið ár, meðal annars í kjölfar skýrslu Alþýðusambands Íslands þessa þróun yfir lengri tíma, það hvort að það sé rétt að miða persónuafsláttinn við launavísitöluna eða þá eftir atvikum þessi fjárhæðarmörk eins og við höfum gert. Og ég held að við þurfum að skoða þá umræðu svona af yfirvegun og í aðeins svona víðara ljósi. Ég held til dæmis, og ég ætla að halda því fram hér, að það hafi ekki verið slæm þróun, að það séu fleiri að koma inn í staðgreiðslukerfi tekjuskatts eins og gerst hefur með þeirri launaþróun sem hefur orðið hér í landinu og með þeirri vísitölutengingu sem við höfum haft á persónuafsláttinn. Það eru fleiri að taka þátt í því að standa skil á staðgreiðslusköttum í dag heldur en var fyrir 10 árum síðan og ég held að það sé jákvæð þróun. Á sama tíma eru allir hópar með meiri ráðstöfunartekjur. Eitt af því sem ég vil velta upp í þessari umræðu hvort við ættum að skoða þann valkost að tengja þróun persónuafsláttarins, breytingar á honum frá ári til árs og jafnvel líka þessi fjárhæðarmörk við samsetta tölu úr neysluvísitölu, það að segja verðbólgu og þróun kaupmáttar. Nei, og þróun, afsakið, og þróun framleiðni í landinu. Framleiðni pluss verðbólga að vera viðmiðið. Þá veitir andsvar síðari sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Þannig að þetta rétt skilið hjá mér, þar að við munum hægt og rólega sjá svona aukna skattbyrði út af þessu. Ég skil ágætlega hvað fjármálaráðherra að fara í þessu og auðvitað það alveg rétt að vörnin af verðtryggingunni raunveruleg einmitt á þeim tímum þar sem við fáum verðbólguskot og raunveruleg kaupmáttarrýrnun á sér stað. Sem betur fer það frekar undantekningin heldur en hitt hjá okkur. Það miklu algengara að við séum að sjá laun hækka jafnvel talsvert umfram verðlag. Þetta gæti orðið mjög áhugaverð umræða inn í efnahags- og viðskiptanefnd, en ég held að heilt yfir til lengri tíma litið sé miklu heppilegra að við séum einmitt að stilla skattkerfið okkar af miðað við tekjutíundir, getum við kallað fullvinnandi fólks, þannig að skattbyrði þeirra tekjulægstu sé sambærileg og fólk njóti góðs af kaupmáttaraukningu, að það sé ekki að aukast skattbyrðin þegar við erum að horfa á kaupmáttaraukningu heilt yfir hagkerfið okkar. Hitt hættan og eiginlega hætta á því líka að magni svolítið, getum við sagt, hinn sveiflukenndu ríkisfjármál, að kaupmáttur ríkisins sé að vaxa mjög mikið á tímum uppsveiflu, þar að segja að skatttekjur séu að hækka meira en ella einmitt af því að kaupmáttur að aukast og skattbyrði hlutfallslega að aukast hjá einstaklingum. Þar af leiðandi enn meiri tekjur inn í ríkissjóð þegar vel gengur, þegar einmitt við þurfum að halda aftur af útgjaldaaukningunni og eins og dæmin sýna í gegnum tíðina, ekki bara í því fjárlagafrumvarpi sem við ræðum nú, heldur áratugi eftir í tímann, þá höfum við nú tilhneigingu til þess að eyða þeim peningum sem koma inn í ríkiskassan líka og sérstaklega þegar vel árar. Svarar andsvari síðari sinni, hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þannig ég fylgi nú aðeins eftir þessari hugmynd sem ég fleytti hér áðan. Þá hugsunin sú að viðmiðunarmarkið fyrir breytingu á persónuafslætti frá ári til árs sé það sem ætti að jafnaði vera svigrúm til launabreytinga, þar að segja verðbólga pluss vöxtur framleiðninnar. Vöxtur, framleiðni og verðbólga. Og þá væri það bara tekið úr sambandi ef menn eru að semja launahækkanir sem eru langt umfram framleiðni og verðbólgu.
þá erum við ekki að elta það neitt og það hefur þó ekki sjálfkrafa áhrif á breytingu á persónuafslætti. En erum við með þessum breytingum komið með einhverja sjálfvirkni til skattahækkunar í staðgreiðslukerfi, í tekjuskattskerfi? Ég segi nei. Þetta frumvarp er dæmi annað. Þetta frumvarp er dæmi að við hækkum persónuafsláttinn umfram viðmiðið og ef við horfum nokkur ár aftur í tímann þá höfum við verið að lækka tekjuskattinn samhliða því að persónuafsláttinn hefur hækkað. Ef menn segja að í gegnum hagsveiflu, í gegnum launahækkana tímabil, þá eigi skattbyrði einstakra hópa ekkert að breytast, heldur að vera svo sama fyrir og eftir launabreytingarnar, þá hafa menn fyrst komist að þeirri niðurstöðu væntanlega að skattbyrðin sé rétt stillt þegar að viðkomandi tímabil hófst. Og ég var hér í fyrri ræðu minni áðan að segja að ég held að það hafi verið góð þróun undanfarin ár að fleiri komi inn í tekjuskattskerfið, eða staðgreiðslukerfið, fleiri greiði tekjuskatt. Ég er ekkert viss að við höfum verið með endilega rétta hlutfallið af launþegum í landinu inn í staðgreiðslunni, virka þátttakendur í að greiða skatt af sínum tekjum og það er alveg sjálfstæð sérstök umræða hvernig við horfum á staðgreiðslukerfið okkar í þessu tilliti. Ég horfi á endanum alltaf á það hvernig eru ráðstöfunartekjur fólks að þróast, ráðstöfunartekjur tekjutíunda, sem betur fer hafa þær verið að þróast í rétta átt og við munum geta kafað miklu dýpra til þess að rannsaka hvernig þetta hefur þróast fyrir einstaka tekjutíundir síðustu áratugina. Þær tölur eru til og við eigum að geta grafist betur fyrir það. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mér langar aðeins að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra út í barnabætur. Við í Samfylkingin og fleiri höfum haft talsverðar áhyggjur af barnabótakerfinu. Við sjáum það undanfarin ár hefur 1/4 þess hóps sem var með barnabætur hér árum áður dottinn úr því kerfi vegna skerðinga. Auðvitað er að fagnaðarefni núna að hér sé lagt til að barnabætur skerðist ekki langt undir lágmarkslaunum. Ég minni á að það eru einungis nokkrir mánuðir síðan við lögðum til í þessum sal einmitt þessa breytingu og sú breyting var felld af hálfu allra ríkisstjórnarflokkanna. En barnabætur eins og staðan í dag byrja að skerðast við 242.000 krónur á mánuði sem langt undir lágmarkslaunum. Þannig að við fögnum því en að sama skapi þá með þessari hækkun í barnabætur þá er að vera að auka skerðingarnar hjá millitekjufólki. Við sjáum það að hafi viðkomandi 460.000 krónur á mánuði í laun eða hærra, þá er skerðingin að aukast. Var 4% með einu barni verður 5,5%, 6% skerðing breytist yfir í 7,5% skerðingu, 8% skerðing breytist yfir í hækkar í 9,5% skerðingu séu börnin orðin 3. Mig langar að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra hvað er þessi hækkun á skerðingarhlutföllum, hvað er hún að kosta íslensk heimili? Því hann er að færa hérna, hann er að lyfta aðeins barnabótum á botninn en á sama skapi er hann að herða á skerðingarólinni hjá millitekjuhópnum. Og ég minni það að 460.000 krónur er ekki sérstaklega há laun. Nú er að koma nýjar tölur sem sýna að miðgildislaunin í landinu 618.000 krónur og meðallaunin eru 710.000 krónur. Þannig enn eru að skerða barnabætur langt undir meðal- og miðgildislaunum og enn þessi nálgun sem við höfum verið að gagnrýna að barnabætur sé einhvers konar fátæktarstyrkur. Af hverju er ekki staðið hér betur að myndarlegu máli þegar kemur að barnabótum? En það er fyrst og fremst þessar tölur sem ég er að kalla eftir hjá hæstv. ráðherra. Þá svarar andsvari hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er út af fyrir sig rétt að við erum að auka skerðingarprósentuna þegar menn eru komnir með millitekjur og þar fyrir ofan. En þá vegur á móti að við erum að hækka sjálfar bæturnar þannig að þeir sem eru í þessum hópi, þeir koma það bil niður á sama stað þrátt fyrir auknar skerðingar vegna þess að grunnbæturnar eru að hækka. Það er ekki verið að taka barnabætur af því fólki heldur verið að tryggja því svona nokkurn veginn jafnstöðu. Nokkurn veginn.
Hins vegar verið að leggja áherslu á það að sú viðbót sem við ætlum að setja núna inn í barnabótakerfið komi sérstaklega þeim til góða sem eru lægst. Barnafjölskyldunar, ungt fólk, fólk með barn undir 7 ára aldri og á lágum launum, námsmenn, fólk sem að hefja lífið og nýlega að koma út af vinnumarkaðinn, í sínu fyrsta starfi, fólk sem komið lengra með börn en samt sem áður í lægri launastiganum. Þetta fólk að fá sérstakan stuðning. Svo það önnur umræða hvort að við eigum almennt að setja meira heldur en 10-12 milljarða út í barnabótakerfið. Ég myndi nú ekki vilja taka undir það að við lítum á barnabótakerfið sem fátækrastyrk vegna þess að við höfum dæmi það í dag að einstæðir foreldrar sem eru jafnvel komin með milljón á mánuði í laun fá barnabætur. Þannig að við erum langt frá því að vera með kerfið sem sniðið að þeim sem eru eingöngu niðri við það að geta framfleytt sér. En ég hins vegar þeirrar skoðunar að við ættum, ef við höfum svigrúm, ættum við frekar að leggja áherslu á að lækka hina almennu skattprósentu en að halda áfram að greiða út bætur til fólk sem komið yfir meðallaun. Og það bara hugmyndafræðilegur kannski munur hjá okkur hv. þingmanni. Það veitir andsvar síðar sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, þetta einmitt mjög gott mál til að draga fram þennan hugmyndafræðilega mun sem á milli Sjálfstæðisflokksins og Samfylkingarinnar. Hæstv. ráðherra segir að hann sé hér fyrst og fremst að auka skerðingar hjá millitekjuhópum, en hann að fara miklu neðar en það. Skerðingin að aukast hjá fólki með 460.000 krónur á mánuði. Það ekki millitekjuhópurinn. Hann með hærri laun en það eins og ég gat áðan. Meðallaunin yfir 700.000. Miðgildislaunin sem kannski réttra miða við 618.000. Þannig að hér enn verið að skerða barnabætur gagnvart þeim hópi sem hvað með lægstu tekjurnar. En auðvitað fagna í sérhverju krónu sem sett í barnabætur. Hér verið að setja aukalega 1,8 milljarð í barnabætur, en það áhugavert að setja í samhengi að í 2 öðrum frumvörpum sem hæstv. fjármálaráðherra mun mæla fyrir hérna seinna í dag, þá hann að taka 2,3 milljarða frá almenningi. Því það á að hækka útvarpsgjald, það á að hækka olíugjald, það á að hækka kolefnisgjald, það á að hækka bifreiðagjald, það á að hækka áfengisgjald, það á að hækka gjöld í Framkvæmdasjóð aldraðra. Þannig að það áhugavert að setja þetta í samhengi. Mér langar í seinna andsvari mínu aðeins að minnast á vaxtabætur. Því mér finnst hér vera ákveðið, þegar menn tala að í fjárlagafrumvarpi sé vera að hækka vaxtabætur, þá sé vera að blekkja svolítið fólk. Það var búið að ákveða, það settir 4 milljarðar í vaxtabætur 2018. Verða bara 3 milljarðar vegna skerðingarnar, við erum búin að ganga svo langt í skerðingunum, og nú fyrir 2019 á að setja 3,4 milljarða. Þetta að sjálfsögðu lækkun vaxtabóta miðað við það sem við vorum búin að ákveða yrði sett 2018. Og ég minni það að síðast þegar Samfylking var í ríkisstjórn, þá settum við 100 milljarða samanlagt í vaxtabætur og barnabætur á kjörtímabilinu. Við settum 4 sinnum hærri upphæð í vaxtabætur. 4 sinnum hærri upphæð í vaxtabætur. Og þess vegna skil ég ekki á hverju hæstv. fjármálaráðherra kemur hérna með fjármálaáætlun í vor, þar sem beinlínis sagt að heildarupphæð vaxtabóta á ekki að aukast. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra, stendur það til að standa við það að hér búið að setja þak á heildarupphæð vaxtabóta, eða hann tilbúinn að breyta því eins og hann virðist gera að litlu mætti varðandi barnabæturnar? Svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér fyrst barnabæturnar. Þegar kemur að tekjuskattskerfinu almennt, þá hv. þingmaður og hans flokkur almennt mjög upptekinn af því að það þurfi að gæta tekjujöfnunarhlutverki tekjuskattskerfisins. Þegar hins vegar kemur að barnabótakerfinu sem spilar með tekjuskattskerfinu, þá eins og að menn tali gegn tekjujöfnunarhlutverki kerfisins. Það alveg rétt að það verið að auka skerðinguna miðað við ákveðið viðmið sem liggur í kringum meðaltekjur, en ég hef hér áður komið inn á það að bæturnar sjálfar að hækka og við erum að teygja okkur fyrst og fremst til barnafjölskyldna sem
neðar í tekjustigann. Varðandi vaxtabætur, þá orðaði hv. þingmaður það þannig að það hafi verið ákveðið hvað ætti að setja í vaxtabætur. Talan sem sett fram í fjárlögum á hverju ári reiknuð stærð. Hún reiknuð með ákveðnar forsendur. Hún reiknuð með ákveðna tekjuþróun í samfélaginu og svo fæst uppreiknuð niðurstaða síðar á árinu. Og það rétt að öll fjárhæðin gekk ekki út á yfirstandandi ári vegna þess að laun hafa hækkað meira og eignastaða fjölskyldna hefur reynst önnur og betri heldur en að við sáum fyrir. Þegar menn síðan ræða vaxtabótakerfið í einhverju lengri tíma samhengi verður að hafa það í huga, sem ég nefndi hér í framsöguræðu minni, að við höfum verið að grípa til annarra úrræða til þess að hjálpa fjölskyldum sem eru að greiða af húsnæðislánum sínum og ég nefndi hér að séreignarsparnaðarúrræðið okkar, skattaívilnunin sem í því felst, nemi 5,5 milljarði á ári og hún spilar síðan aftur með 80 milljarða höfuðstólslækkuninni sem við réðumst í. Þannig að þegar menn horfa á þetta, horfa síðan á húsnæðisbótakerfið, stofnstyrkina sem við höfum ráðist í, endurgerð lagarammans fyrir leigjendur og svo framvegis, þá fá menn fyrst mynd af því hvað við erum að gera vegna húsnæðismála almennt. Andsvör lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég ætla að fara nokkrum orðum þetta frumvarp sem þetta lagt fram í tengslu við fjárlagafrumvarpið sem við ræddum hér fyrir helgi og ég ætla að fara aðeins yfir það. Eins og hæstv. Fjármálaráðherra gat þá eru ýmiss konar breytingar, skattalega breytingar og breytingar á bótakerfinu hér gerðar, annars vegar til að bæta í eða auka álögur á almenning í landinu. Breytingar á þessum tekjuskatti sem hér undir, það fyrst og fremst þessi 1% stiga viðbótarhækkun á persónuafslættinum sem ég ætla að fjalla hér aðeins á eftir. Það er 1% hækkun umfram það sem ber að gera samkvæmt lögum. Síðan það sambærileg tenging tekjumarka í efraþrepi tekjuskatts eins og gildir persónuafsláttinn. Svo að vera að breyta viðmiðun á fjárhæðunum barnabóta og vaxtabóta og lækka tryggingagjald. Það áhugavert þessi breyting varðandi persónuafsláttinn, þá ég að tala að samkvæmt gildandi lögum skulu fjárhæðamörk milli neðra og efra þreps tekjuskattsstofns taka breytingum í upphafi hvers árs í hlutfalli við hækkun á launavísitölu. Persónuafslátturinn hefur hins vegar tekið breytingum miðað við neysluverðsvísitölu. Hérna hefur verið sama hvað þetta varðar. Það sagt í frumvarpinu að þessi útfærsla, þessi mismun hafi verið gagnrýnd talsvert, þar sem launavísitalan hefur hækkað verulega umfram vísitölu neysluverðs. Þetta eru tvær mismunandi vísitölur. Laun hafa verið að hækka hér á landi. Og þar með hefur skattberi tekjuskatti verið bjagað til hagsbóta fyrir þá tekjuhærri. Það áhugavert og kannski alveg augljóst auðvitað að hið gagnstæða gerist þegar vísitala neysluverðs, þessi aðalvísitala sem styður svo margt við, hækkar umfram laun eins og gerst á árunum eftir hrun. Það minnir mig svolítið umræðan hvort húsnæðisliðurinn eigi að vera í vísitölunni eða ekki. Og menn hafa verið að draga það fram að það sé nú svo óheppilegt að hafa húsnæðisliðinn í vísitölunni. Ég er nú ekkert endilega á því og ég minni á það árið 2010 og 2011. Þá var það til hagsbóta fyrir íslensk heimili sem áttu verðtryggð lán að hafa húsnæðisliðinn í vísitölunni. Vegna þess þá var ástandið á húsnæðismarkaði með þeim hætti. Það verður miklu skynsamlega held ég að skoða hugmyndir að líta til húsnæðisverðs til lengri tíma og hafa slíkar breytingar sem hluta af vísitölunni. Til dæmis eins og Svíar mér sagt að gera það með þeim hætti. En það kannski önnur umræða. En vísitölur í sjálfu sér bara mælieiningar og síðan önnur umræða hvað við notum vísitölur til að styðjast við, hvort sem það eru verðtryggð lán eða eitthvað annað. Ég vildi svona aðeins nefna þetta í framhjáhlaupi. Við höfum svolítið að vera að gagnrýna í Samfylkingin og fleiri að sjálfsögðu að hér verið að hækka persónuafsláttinn svo lítið. En það mjög áhugaverð setning hérna sem ég vil lesa upp fyrir herra forseta sem staðfestir svo margt sem við í Samfylkingunni höfum sagt mjög lengi. Með leyfi forseta, hér stendur:
Ljóst er að hækkun á persónuafslætti sem föst krónutala vegur þyngra en lækkun á skatthlutfalli gagnvart þeim tekjulægri en þeim tekjuhærri þegar horft á jöfnunaráhrif kerfisins. Tilvitnun lýkur. Þetta í frumvarpi hæstv. Fjármálaráðherra. Okkar huga þetta að sjálfsögðu augljóst, en hér höfum við aldeilis tekist á í þessum sal og fyrir utan hvort væri skynsamlegra fyrir almenning að breyta tekjuskattshlutfallinu flatt eins og til stóð, eins og stendur víðsvegar í fjármálaáætluninni sem stóra plaggi sem við afgreiddum fyrir sumarhlé, eða hvort við ættum að breyta persónuafslættinu. Og það svo augljóst að hér hafa átt sér einhvers konar átök milli stjórnarflokkana því maður heyrði sjálfstæðismenn og þar á meðal hæstv. Fjármálaráðherra að tala frekar fyrir því að við ættum að lækka tekjuskattshlutfallið. Það væri skynsamleg leið að lækka prósentuhlutfallið. Við bentum nú á það að sú leið að lækka tekjuskattshlutfallið myndi gagnast þingmanninum 3 sinnum meira. Hann fengi 3 sinnum hærri krónutölu lækkun í sköttum heldur en einstaklingur á lágmarkslaunum. Og við bentum á það. Þetta verður ósanngjarn leið. Að lækka tekjuskattinn 1% eru 14 milljarðar ef þú gerir það einu skrefi og það er að gera ýmislegt fyrir 14 milljarðar. Þannig að við höfum frekar talað um að nota þessa 14 milljarða að bæta í bótakerfi eða gera einhverjar breytingar á persónuafslættinum. Þannig að hér verið að taka undir það, svart á hvítu, að ef markmiðið er að auka hér jöfnuð, eins og það sem við í Samfylkingunni höfum verið að kalla eftir og mjög margir á meðal þjóðarinnar myndi ég segja, að þá er betra að líta á persónuafsláttinn heldur en að vera fikta með lækkun á skatthlutfallinu sjálfu. Þetta er auðvitað heilmikil pólitík í þessu og það átti mig alveg að það er ekki allir sammála um þetta. Þetta er lykilsetning og hvað þetta varðar finnst mér. En aftur að þessar hækkun, að hækka persónuafsláttinn 1% stig, þetta nú 530 krónur á mánuði, það nú allt og sumt. Það er tiltölulega dýrt að hækka persónuafsláttinn, við vitum það. Þetta fer upp alla skalan. En að hækka persónuafsláttinn 530 krónur umfram það sem gert, umfram það sem þarf að gera vegna laga hann er tengdu við neysluverðsvísitölu, þýðir kannski svona í gróflega reikna 1.500 króna hækkun á skattleysismörkum. Það er svona einhver þumalputtaregla, þetta samspil milli persónuafsláttar, skatthlutfalls og svo færist skattleysismörkin þar út. Þetta er allt og sumt. Þetta er 1,78 milljarður sem þetta mun kosta ríkissjóð og eins og ég gat áðan, þetta er helmingurinn af því sem ráðherrann ætlar að taka af þjóðinni, heimilunum, með skatthækkunum annars staðar. Hann ætlar að hækka þessa klassísku skatta sem allar ríkisstjórnir gera, áfengisgjaldið, tóbaksgjaldið, bifreiðagjaldið, olíugjaldið, allar þessa vörur með þessa óteknu eftirspurn sem er svo freistandi fyrir alla fjármálaráðherra að hækka. Þannig að það er frumvarpsmaðurinn mæla hér fyrir eftir að taka 2,3 milljarða, hækka þau gjöld 2,3 milljarða hér á eftir leið og hann er búinn að mæla fyrir þessu máli. Og síðan er þriðja frumvarpið sem hæstv. Ráðherra mun mæla fyrir hér seinni í dag, það mun taka 0,5 milljarð frá heimilunum. Þá er hann að hækka upp alls konar önnur gjöld, vegabréfið og allt þetta sem við borgum. En jú, gott og vel, ég hef nú ekki verið feiminn að tala um að ríkissjóður þarf á tekjum að halda og við þurfum að taka þá umræðu hvernig við eigum að fjármagna þá þætti sem við viljum fjármagna og við eigum ekkert vera feiminn að tala um skattahækkanir. Stundum finnst mér eins og félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum haldi að peningarnir vaxa á trjánum. Þeir gera það ekki. Peningarnir verða til í atvinnulífinu hjá þjóðinni og ef við ætlum að fjármagna spítalana og skólana, ef við ætlum að fjármagna þetta sem þjóðin hefur að kalla eftir, þá þurfum við að hafa skattstofna til þess. Og við höfum verið að benda á það hér á þessum tíma uppsveiflunnar, kannski ekki síst í fyrra og hitt í fyrra, þá eru tekjuúrræði ríkissjóðs vannýtt. Því ég hef sagt úr þessum sal, úr þessum stól að aðhald er gott og auðvitað áttaði mér því, ég undirstrika það, við gerum ekki allt fyrir alla. En aðhald er tvenns konar. Aðhald þýðir ekki bara að skera niður útgjöld, eins og stundum heyrist. Aðhald getur líka falist í því að nýta tekjutækifæri ríkissjóðs. Og það er ýmsar hugmyndir um það. Við höfum verið að tala um hvernig getum við fengið frekari tekjur erlendu ferðamönnum. Mættu nú ekki hækka auðlindagjöldin? Hvað með fjármagnstekjuskattinn? Hvað með tekjutengdan auðlegðarskatt? Eða hvernig sem það er? Því ef þjóðin á að fá þann spítala og þá skóla
og öryrkjar og eldri borgarar eiga að fá þær kjarabætur sem þeir eiga skilið, þá þurfum við að fjármagna með einhverjum hætti. Þetta kemur allt úr sama pottunum. Þannig að við getum ekki mætt hérna fyrir kjósendum, korteri fyrir kosningar eins og allir flokkar gera, lofað hér eða ekki 100 milljarða innviða uppbyggingu eins og með Sjálfstæðisflokkur gerði. Það er ennþá á heimasíðu Sjálfstæðisflokksins 100 milljarða króna innviða uppbygging lofaði Sjálfstæðisflokkurinn fyrir síðustu kosningar og þetta þarf að fjármagna það einhvern veginn. 100 milljarða vaxa ekki á trjánum eins og ég gat áðan. En það er þessi sérkennilega forgangsröðun sem birtist hér meðal annars að á sama tíma og ríkisstjórnin, hún tímir að setja 1,8 milljarð í hækkun persónuafslátt, hún tímir að setja 1,8 milljarð í að hækka lítillega barnabæturnar, þá er hún líka svo ofsalega örláta að lækka veiðigjaldin 3 milljarða. Hún er það örláta auðvitað fyrir þann hóp og ég hef nú sagt það til að kannski aðeins að stríða þeim að stórútgerðarmenn virðast nú ekki þurfa að fara í mikla kjarabaráttu þegar kemur þessa ríkisstjórn eins og ljósmæður þurfti að gera. Ég tel að hér sé svigrúm til að hafa aukin auðlindagjöld og þá lít ég ekki bara til sjávarútvegsins, þetta líka til orkunnar og líka til ferðaþjónustunnar. Þannig að þetta eru meginstoðir okkar atvinnulífs og sem að nýta sameiginlegar auðlindir, Þannig að þetta er áhugavert að setja þetta samhengi. Ég nefndi aðeins hérna fjármagnstekjuskattinn hérna áðan. Það er áhugavert, auðvitað veit ég að sá skattur hann er sveiflugjald, en hann til dæmis á að skila 2019 2 milljörðum króna lægra heldur en fjármálaáætlun gerði ráð fyrir. Og það eru til dæmis fáir sem greiða fjármagnstekjuskatt. Af hverju er það? Það er vegna þess að þegar við vorum í ríkisstjórn Samfylking, þá innleiddum við frítekjumark. Það er að langflestir greiða engan fjármagnstekjuskatt. Það eru til dæmis fáir sem greiða fjármagnstekjuskatt. Ef við lítum til þess bara söluhagnað vegna þeir sem greiddu söluhagnað vegna sölu hlutabréfa voru bara 2% fjölskyldna. Það voru bara 2% fjölskyldna sem greiddu fjármagnstekjuskatt af söluhagnaði hlutabréfa. Þannig að þetta er þröngur hópur sem á miklar eignir. Og ég ætla nú ekki að fara með mína tugg hvað 1% á mikið í þessu landi en það er ansi mikið. Og það er þessi eignaójöfnuður sem hérna blasir við. Því tekjujöfnuður er meiri heldur en víðast hvar annars staðar og það er þessi Gini-stuðull sem menn styðjast oft við, en ég er að fókus og hef gert að ítrekað á eignaójöfnuðinn. Þetta er kannski nóg tekjuskattinn og persónuafsláttinn. Ég kom nú inn á í andsvari mínu hérna áðan varðandi barnabæturnar. Mér finnst við erum að setja 1,3% af ríkistekjunum. 1,3% af ríkistekjunum fara í barnabætur. Það er nú allt og sumt. Þannig að 99% af þessi hæstvirtur ráðherra hefur úr að spila fyrir eitthvað annað. Mér finnst það að setja aðeins meira í barnabætur bara rík ástæða til að gera það. Og við erum að sjá að hér er dýrt að eiga börn. Við erum að sjá, hérna við getum sett þetta í stærra samhengi líka. Við sjáum það að fæðingartíðni hefur hrunið á Íslandi. Þetta er mjög merkilegt. Það er ekki svo langt síðan það fæddust hér 4.600 börn á ári, nú fæðast 4.100. Þetta eru margar ástæður fyrir því. Við sjáum líka hlutfall ráðstöfunartekna ungs fólks sem fer í húsnæði hefur verið að hækka. Þannig að það er erfiðara að vera ungur í dag. Það er erfitt að vera barnafólk í dag. Það hefur svo sem alltaf erfitt, ég veit það, en við þurfum ekki að gera það erfiðara. Og barnabætur eru góð leið til að ná til afmarkaðs hóps. Það er mjög heppileg leið. Sömuleiðis vaxtabætur, ég veit að þær eru ekkert geta haft ýmsa ókosti, hvatningu til skuldsetningar eða hvernig það er. En á meðan ástand er svona á húsnæðismarkaðinu þá held ég að við að nýta vaxtabæturnar sömuleiðis betur. Vaxtabæturnar eru bara niðurgreiðsla á kostnaði sem fólk verður vegna húsnæðiskaupa. Og þetta eru bara svona úrræði bótakerfisins sem okkar nágrannaþjóðir hafa verið að nýta í mörg ár. Og að setja 3 milljarða, 3,4 í vaxtabætur, sko í stóra samhenginu er þetta bara innan skekkjumarka. Þegar er að ræða 900 milljarða króna budget hjá ríkisstjórninni. Þannig að af hverju er svo erfitt að fá ríkisstjórnina, alveg burt með hægri menn eða vinstri menn, af hverju er svo erfitt að fá þessa ríkisstjórn til að treysta í betur í sessi þessa tvo þætti. Það fer nú ekki allt á hliðina ef við myndum tvöfalda barnabætur eða tvöfalda vaxtabætur. Ég er alveg sannfærður um það. Það þyrfti ekki eins og að vera það mikið ef menn treysta sér ekki í það. Þannig að eins og ég gat hérna áðan í andsvari mínu, þetta snýst svolítið pólitík. Þegar Samfylking var ríkisstjórn, þá voru settar 100 milljarðar.
í samanlagt á kjörtímabili í vaxtabætur og barnabætur. Þannig að þetta er dæmi það skiptir máli hverju stjórna. Það bara skiptir máli hverju stjórna. Hverjir eiga forgang á þessari ríkisstjórn, hverjir ekki. Þetta frumvarp, hvort sem þetta frumvarp eða fjárlagafrumvarpið sýnir að barnafólk, ungt fólk, öryrkjar og eldri borgarar ekkert ofarlega á lista þessa fólks þegar kemur að útdeila sameiginlegum sjóðum okkar. Auðvitað veit ég það margt jákvætt í fjárlagafrumvarpi og svo framvegis. En það sem við erum að gera að benda alltaf betur að fara. Og við erum bara að reyna að finna götin, þess að kannski erum við gagnrýnir að vera neikvæð, en það er okkar hlutverk í stjórnarandstöðu að reyna að finna annmarkana sem eru af þessu frumvarpi og reyna að hvetja þetta ágæta fólk hérna, sem er ágætt, til góðra verka. Ég get líka alveg tekið undir það, ríkissjóður ekki að vera einhver opinn tékki fyrir allt og alla. Og þetta getur tekið langan tíma, eða einhver tíma að bæta það sem kannski þjóðin þurft að taka á sig eftir hrunið. Við tókum eins og hér einhver háttvirtur þingmaður benti á í síðustu viku, hér var tekið í lán í innviðunum. Við vanræktum innviðina, þessi opinberu innviði. Og nú er bara komið að því að þegar ríkissjóður er sterkur, því hann verður ekki alltaf sterkur. Það eru blikur á lofti hvað þetta varðar. Því nú er það tækifæri til að setja í þessa grunnþætti. Og þess vegna er það svo sárt að skilaboðin til öryrkja og eldri borgara já, þið þurfum að bíða enn eitt árið. Því frumvarpið sem við rætt hérna seinna í dag, þá til þess gert ráð fyrir að frítekjumark vegna atvinnutekna öryrkja verði óbreytt. Þannig að krónu móti krónu stendur ennþá. Og það er bara gert ráð fyrir 4 milljörðum sem er bara 1/3 af því það sem krónu móti krónu afnámið myndi kosta. Þannig að þetta er svona hluti sem kemur manni því miður eða veldur talsverðum vonbrigðum að sé ekki kippt í lag á meðan ríkissjóður hefur úr svo miklu fjármunum og spila eins og raun ber vitni. 2 hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætlaði nú upprunalega í andsvar við hæstv. fjármálaráðherra, en í einhverju tímabundinni geðsturlun þá hætti ég við það. Ég sé mjög mikið eftir sem ég hefði viljað spyrja út í þetta. En hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson fór yfir sama efni, þess vegna held ég að það sé ágætt að spyrja hann út í þetta sömuleiðis. En það varðar þessa breytingu á fjárhæðarmörkum milli neðra og efra þreps tekjuskattsstofnsins. Ég held ég skilji þetta vandamál sem fólk er að leysa með þessu. En ég hef stundum mínar efasemdir tilgang svona breytinga og upplifði sömu tilfinningu hv. þingmaður þegar fólk talar húsnæðisliðinn í neysluverðsvísitölunni, að það velur oft tímasetningar eftir hentugleika og núna akkúrat virðist vera algjör samhugur það að við séum á toppi hinnar svokölluðu hagsveiflu og það virðast vera áhyggjur í samfélaginu og reyndar von sumstaðar í samfélaginu að krónan fara að lækka, enda er hún mjög há og virðist samhugur það. Þannig að það er ekkert erfitt að ímynda sér að í náinni framtíð þá muni neysluverðsvísitala fara fram úr launavísitölu. Og þá einmitt, ef það gerist, og mér finnst líklegt að það gerist, að þá munu þessi áhrif sem hérna er verið að reyna að koma í veg fyrir halda áfram, eins og ég skil þetta. Mér langaði svo að heyra meira frá hv. þingmanni þetta, hvort að sá skilningur sé réttur hjá mér að hans skilningi og hvort að þetta sé, og sömuleiðis það sérstaklega, út í það að við viljum hafa sömu töluna þarna á þessum fjárhæðarmörkum og sem ákvarða persónuafsláttinn. Gott og vel, ég skil það. En ætti það þá ekki frekar að vera launavísitala almennt? Ég velti því fyrir mér, vegna þess að þetta eru laun sem við erum að tala um. Það stendur sagt í eðlisfræði að fallegar formúlur séu líklegri til að vera réttar. Og ég veit ekki hvort að það á við þessa grein. En mér finnst það einhvern veginn eðlilegar í fljótu bragði. Mér langar að heyra álit hv. þingmanns á því. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég held að við þurfum að fara svolítið varlega þegar við þurfum að krukka í svona vísitölur og við hvað vísitölu við eigum að miða við, eins og ég gat hérna áðan. Ef persónuafsláttur hefði miðað við launavísitölu, þá ég held ég færi með rétta tölu, mér minni það að það væri persónuafsláttur 74 skall, hann er hvað 54 í dag. Út af laun hafa hækkað mikið, það er ekki leyndarmál, laun hafa hækkað mjög mikið
og launavísitala hefur hækkað talsvert meira heldur en neysluverðsvísitala. Þess vegna hefur þetta fyrirkomulag, þessi mörk á milli, þessi mismunandi tenging persónuafsláttar annars vegar og skattþrepana eða viðmiðunarmarka tekna hafa verið gagnrýnd. Ég hef þá tilfinningu að við séum að ganga inn í mjög erfitt efnahagsástand. Ég held að hér muni verðbólga fara hækkandi. Við erum að sjá það ýmislegt sem bendir til þess. Þá snýst þetta við, alveg rétt það sem hv. Þingmaður var að segja. Mín tilfinning er það að við höfum verið svolítið heppin með verðbólguna. Hin innflutta verðbólga hefur verið mjög lág. Það hefur verið mjög lág verðbólga á evrusvæðinu. Vextir hafa verið saman sem 0 á evrusvæðinu. Olíuverð hefur verið lágt. Þetta er allt að breytast. Vextir eru uppleið, olíuverð eru uppleið og innfluttar vörur eru að verða dýrari. Og síðan er blessaða gengi krónunnar sem bleiki fíllinn í öllu þessu samhengi. Raungengi krónunnar hefur verið sjaldan eins sterkt og núna. Nú hefur það verið að gefa eftir. Þið sjáu það, raungengi krónunnar lækkaði 60% daginn. Hvað þýðir það? Það þýðir svona þjóðarbútarregla að 1/3 til helmingur af því fer í hækkun á innfluttum vörum. Þannig að ef krónan raungengi fellur 6%, þá hækkar seríósið og hveitið og bílarnir og allt sem við framleiðum ekki og flytjum 3%. Og þetta er svolítið áhugaverð þróun og það hefur síðan áhrif á verðtryggðu lánin okkar líka. Og ef við setjum þessar tölur í samhengi, 6% lækkun raungengis, 3% hækkun á innfluttum vörum inn í verðtryggðu lánin og hér er talað að svigrúmið til að hækka laun sé 4%. Því það er bara farið í þessu samhengi ef við skoðum þetta frá þessu sjónarhóli séð. Það veitir ansa síðari sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, það eru þessar ástæður fyrir því að ég tel líklegra heldur en ólíklegra að við munum sjá meiri verðbólgu á næstunni. Og ég meina það er bara í samræmi við spár umsagnaraðila sem senda inn þingmál til Alþingis. Og getur varla þótt mjög róttæk skoðun og ég vona að við fáum ekki aftur gömlu guðsuna það að maður sé að tala niður hagkerfið. Það er óþolandi orðræða sem tíðkast hér fyrir hrun, sælla minninga. En það sem ég er að velta fyrir mig sérstaklega í þessu er einmitt þetta að ef þetta snýst við akkúrat núna, akkúrat þegar laun hafa verið að hækka hraðar heldur en verðlag og verðlag fyrir að hækka hraðar heldur en laun, þá verður það tekjuhærri hópanir sem hafa hagnast á þessu fyrirkomulagi sem við höfum haft, þessu misræmi milli þess hvaða vísitala ákvarðar persónuafsláttinn annars vegar og fjárhæðarmörk milli neðra og efra þreps tekjuskattsstofns hins vegar. Og síðan núna lögum við þessa bjögun, eins og hún er kölluð, og þá auðvitað, það sem ég er að velta fyrir mér er, ætti þetta ekki frekar að vera launavísitala fyrir hvort tveggja persónuafsláttinn og fjárhæðarmörkin. Þetta er jú laun sem við erum að tala um. Þetta er hvort tveggja fyrirbæri, það er að segja neðra og efra þrepið, þrepaskiptur tekjuskattur og persónuafslátturinn. Þetta eru tekjujöfnunar tæki. Þannig mér finnst einhvern veginn á allan hátt eðlilegra ef það á að vera vísitölubinda svona lagað yfir höfuð sem er önnur spurning, að þá ætti það miklu frekar vel að launavísitala að öllu jöfnu án tillits til þess hvernig við teljum gengið þróast á næstunni eða hafa þróast seinasta árið. Er ekki eðlilegra að við notum launavísitöluna í þessum tækjum heldur en neysluverðsvísitöluna almennt, óháð því hvernig við teljum hagkerfið vera að fara að þróast? Þá svarar hans þar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég held að aðalatriðið sé að þetta sé sama vísitala allavega. Þetta sé sama vísitala. Nú er með fyrirkomulag að það er mismunandi vísitala, hvort sem litið til persónuafsláttar annars vegar og hins vegar til viðmiðunarmarka teknanna. Ég hallast hins vegar að því að við ættum að styðjast við neysluverðsvísitöluna. Og sko, hvað notum við tekjurnar okkur í? Við notum tekjurnar okkar til að kaupa vörur. Og við kaupmáttur tekna er reiknar út frá því. Hvað getum við fengið mikið fyrir krónurnar okkar? Ef við notum launavísitölu, þá geti það líka, nú er ég bara svona að hugsa upp átt úr þessum stól, þetta er áhugaverður umræður, ef persónuafsláttur er tengdur við launavísitölu, þá gæti það auðvitað virka þannig að það er ákveðin tregða til að hækka laun, meðal annars frá einu stærsta atvinnurekanda landsins sem er ríkið, því með því að hækka laun opinberra starfsmanna, hækka launavísitala og þá myndi persónuafslátturinn hækka.
og mikil hækkun persónuafsláttar er mjög dýr. Nú man ég ekki alveg hvað það kostar hækka persónuafslátt 1000 kall kostar 1,7 milljarð, eitthvað svoleiðis. Þannig að þið sjáið það, ef persónuafsláttur hefði verið tengdur við launavísitölu, ég vona ég sé ekki að fara með rangt mál, þá væri persónuafslátturinn 20.000 króna hærri heldur raunvirði. Það eru komið 20-30 milljarðar. Það er svolítið há upphæð ef ég man þessa tölur rétt. Þannig að í mínum huga styðjumst við sömu vísitölu og ég hallast frekar að því að styðjast við neysluverðsvísitölu heldur en launavísitölu. Aðeins varðandi launin almennt séð, hér er bara undirliggjandi vandi sem lýtur að framleiðninni. Það held ég allir þingmenn deili. Framleiðni er ekkert annað en afköst per klukkustund. Ástæðan fyrir að við getum haldið hér norrænu lífskjörum er að þrátt fyrir að hafa gríska framleiðni, svo má segja, er að við vinnum mikið. Við erum með langan vinnudag, við erum með háa atvinnuþátttöku kvenna og við erum með háa atvinnuþátttöku eldri borgara. Þetta er ástæðan, þetta er svo 3 ástæður fyrir því að við náum að halda til dæmis hárri landsframleiðslu per haus þrátt fyrir að framleiðnin okkar sé lág. En hún er búin að vera lág í marga áratugi og það er stórt áhyggjuefni sem allir þingheimur ætti að tala oftar um. Síðar ætla veitt andsvör er hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu. Það var svo sem margt sem að ég gat tekið undir, en það er líka margt sem að ég á erfitt með að átta mig á. Oft hef ég nú spurt hv. þingmann svona hans skoðanir þegar kemur að skattamálum og hversu langt eigi að ganga í því sem hann kallar tekjutækifæri, þar að segja hvað eigum að ganga langt við að nýta þessi tekjutækifæri. Einu sinni var rætt hér í ræðustólum að við værum duglausir sjálfstæðismenn við að nýta okkur möguleika að afla ríkissjóði tekna og það er nú annað. Ég ætla að beina hér spurningu til hv. þingmanns vegna þess að ég átta mig ekki alveg á hvort að hann er að mæla fyrir því þegar að kemur að barnabótum að barnabætur eigi að ganga til allra, sem að ég held að sé bara gilt sjónarmið, óháð tekjum. Þá getum við velt því fyrir okkur hvort við eigum að hreinlega innleiða bara persónuafslátt barna sem að foreldrar geta þá nýtt sér óháð tekjum, eða hvort að barnabætur sé í skilningi Samfylkingarinnar og þá sérstaklega í huga hv. þingmanns tæki til þess að styðja fyrst og fremst við þá sem að svona standa lakast, vegna þess að það er auðvitað sá skilningur sem að menn hafa haft hér, eða það sem menn hafa verið að reyna hér í gegnum árin, að beina bótum með þessum hætti fyrst og fremst til þeirra sem þurfa á aðstoð að halda, en ekki þeirra sem þurfa ekki á einhverju aðstoð eða fyrirgreiðslu frá hendi ríkisins að halda. Þannig að þetta er nú bara spurningin er einföld. Eru barnabætur í hugum þingmannsins tekjujöfnunartæki eða er rétt að afnema allar tekjuskerðingar? Það svarar ansvarið fyrir að sinna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég þakka fyrir góða og skýra spurningu. Nei, mér finnst alltaf tekjutengja bætur. Ég er ekkert endilega á því að bætur eins og barnabætur eða vaxtabætur eigi að vera óháð tekjum eða eignastöðu. Það sem ég er að gagnrýna hér er bara við erum búin að ganga of langt í skerðingunum. Og þar getum við alveg tekist á hvar mörkin eru. Sjá, það er helmingurinn dottinn úr vaxtabótakerfinu, eins og ég sagði, gátum áðan, og 1/4 úr barnabótakerfinu. Þetta átti með það hefur gerst fyrir að laun hann hafa hækkað og húsnæðisverð hafa hækkað. Ég veit alveg af hverju það skerðast, en nú erum við, skerðingarnar bara búin að ganga of langt. Eins og segir, barnabætur skerðast við 242.000 krónur. Það er ekkert margir með 242.000 krónur sem betur fer, en einhverjir, en það er reyndar undir lágmarkslaununum. Það segir auðvitað að skerðingin gengur of langt og við þurfum ekkert að tefla saman andstæðum hagsmunum þeir sem eru með lægstu tekjurnar og millitekjuhóparnir. Ég vil að millitekjuhópar fái barnabætur og vaxtabætur.
En við getum alveg deilt það og rætt það hvenær skerðingin hefst og hversu brött hún á að vera. Þannig ég alls ekki að segja allir að fá barnabætur. Ég held reyndar á sumum Norðurlöndunum þá eru barnabætur ótekjutengdar. Ég ekki að biðja barnabætur í mínu tilviki, þannig að mér finnst það alltaf með að skoða það. En kjarnin bara við erum búin að ganga of langt, þetta er orðin vanmáttug úrræði, þau hafa gefist vel gagnvart þeim hópi sem þau eiga að ná til og það sem ég að segja. Setjum aðeins meiri kraft í þessu úrræði. Þau eru ekki það dýr og þau ná til þess að afmarka hóps og þeirra hagsmuna sem langflestir deila með okkur. Við sjáum það að hafa leikskólabarn á Íslandi að kosta 25.000 – 30.000 á mánuði. Það eru 300 krónur á ári. Þú ert kannski með leikskólabörn í 5–6 ára, þú ert með 2–3 börn, þú ert komið strax 3 milljónir leikskólakostnaður, skólagjöld vegna leikskólamála. Þannig að það er ýmiss konar kostnaður sem fellur á barnafjölskyldur í þessu landi og við eigum að reyna að gera lífi bæði ódýrara og auðveldara, ekki síst fyrir ungu kynslóðina okkar. Og við erum að nota þessa sameiginlegu sjóða okkur til þess og innkoma skattarnir. Við þurfum þetta fjármagn það. Þá er til andsvar í síðasta sinn hv. 10. þingmaður í Suðvesturkjördæmis, Ólafur Björn Kárason. Herra forseti, það er ágætt að það liggur þá fyrir að hv. þingmaður telur rétt að tekjutengja barnabætur með einhverjum hætti og þá bara spurningin hvar það er. Og sama á við vaxtabætur, sem hlýtur þá að líka þýða að það er þá horft til annarra þátta, meðal annars eignarinnar, nettóeignar í vaxtabótakerfinu. Það felur í sjálfu sér að þegar að til dæmis vaxtabætur lækka, þar að segja heildarvaxtabætur sem að ríkissjóður greiðir, þá felur það í sér að svona hagur fólks er að batna. Ef að annað er óbreytt, þar að segja að tekjur eru að aukast, skuldir eru að lækka, eignastaðan er að batna. Og það ætti nú að kæta okkur hér í þessu sal vegna þess að það þýðir í rauninni og það er merki það að við erum að ná árangri, við erum að ná árangri í því að bæta hér lífskjör. Og það má líka hafa í huga, eins og hæstv. Fjármálaráðherra benti á hér fyrr, að það þýðir ekki eingöngu að horfa til vaxtabótanna eða hversu há fjárhæð fer til vaxtabótanna. Það verður líka að taka inn í hvað er búið að gera hér og það skattleysis eða skattaívilnanir sem eru fólgnar í því að leyfa fólki að taka út séreignarsparnað og nýta hann til þess að byggja sér upp eigið fé í íbúðum. Og þannig að þegar allt er tekið saman þá allt hjálpar þetta og meðal annars hefur áhrif til að draga úr þörfinni á vaxtabótum síðar. Þetta er mjög skynsamleg aðferð og ég hygg að hv. þingmaður hljóti að geta glaðst yfir því þegar að vel gengur, tekjur launafólks eru að hækka, eignastaðan að batna, skuldir lækka og lífskjörin þar með. Þá svarar síðast andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, að sjálfsögðu fagnaði þegar gengur betur hjá fólki. En það gerir það svo sem ekki hjá öllum, en hjá sumum. En ég svaraði á móti, leyfum það bara fólki að njóta ávaxtanna. Ef launin er að hækka, ef eignin er að vera meira virði, af hverju þarf ríkið, hinn krumla ríkisvaldsins, að koma og af fullum krafti og skerða þær bætur sem hún fær á móti? Þetta er verkalýðsfélögin meðal annars verið að benda á. Þeir ná einhverjum sigrum í kjarasamningum og á sama skapi þá kemur ríkið á móti með skerðingar. Þannig að nettóáhrifin verða minni heldur en til stóð. Það er það sem ég er svolítið að gagnrýna. Að við þurfum að standa hérna myndarlega að velferðarkerfinu. Velferðarkerfið á ekki að vera lágmarksnet til dæmis, eins og sumir kannski hægri menn nálgast það. Velferðarkerfið á að vera öflugt. Við eigum að vera í svona norræna anda, við eigum ekki að vera í breska eða bandaríska andanum. Og við erum nú þegar ekki einu sinni að sinna kannski lágmarkshlutverki velferðarkerfisins eins og hér hefur bent á. En mér langar aðeins að koma inn á, því ég tala mikið um skatta og fólk kannski heldur að ég vilji bara hækka skatta og Samfylkingin standi bara fyrir það. En mér finnst við vera bara einfaldlega ábyrg í okkar afstöðu þegar við erum að kalla eftir auknum ríkisútgjöldum og við höfum verið að gagnrýna vini okkar í Vinstri grænni stundum fyrir það, þá erum við líka með hugmyndir um aukna skatta á móti.
En Samfylkingin hefur oft staðið að skattalækkunum. Ég vil bara rifja það upp til dæmis að Samfylkingin, þegar hún var ríkisstjórn, þá hækkaði hún persónuafslátt 2009. Það er lækkun tekjuskatts. Samfylkingin hefur með þess að staðið að lækkun fjármagnstekjuskatts. Við innleiddum frítekjumark sem nánast hreinsaði þann stokk af skattgreiðendum. Við höfum lækkað tekjuskatt fyrirtækja. En ólíkt okkur og þeim sem eru í ríkisstjórn núna og kannski ekki síst Sjálfstæðismönnum, þá höfum við reynt að hlífa lágtekjuhópunum. Eftir hrunið þá minnkaði skattbyrðin hjá lægsta tekjuhópnum, samkvæmt rannsóknum í háskóla hjá Þjóðmálastofnun. Nú hefur skattbyrði tekjulægstu og millitekjuhópa verið að aukast. Jú, út af launin hafa verið að hækka, en af hverju leyfum við ekki fólki að njóta góðs af því? Af hverju á ríkið alltaf að njóta góðs af því ef launin hækka með þeim byrðinni? Við þurfum ekki að láta skattbyrðina aukast hjá lágtekju- og millitekjufólki þrátt fyrir að þó að laun þessara hópa hafi eitthvað verið að hækka. Það er pólitísk ákvörðun sem við getum mætt með skynsamlegri skattapólitík. Andsvörum er lokið. Til máls tekur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg orð þetta tiltekna mál, en það eru nokkrir þættir samt sem ég staldra aðeins við. Í fyrsta lagi með þetta fyrirkomulag að breyta upp reikningi skattþrepana þannig að hann skuli miðast í báðum þrepum við vísitölu neysluverðs í stað launavísitölu í efra þrepi og vísitölu neysluverðs í því neðra, eða sem sagt gagnvart persónuafslætti. Að vissulega er rétt og mikilvægt að þetta sé samræmt, en það er alveg ljóst að þetta felur í sér aukna skattbyrði til lengri tíma litið. Þetta felur í sér í raun og veru að skattbyrðin er að þyngjast jafnt og þétt á sér í lagi neðri tekjutíundirnar á vinnumarkaði og raunar bara almennt. Og það finnst mér mjög óheppilegt fyrirkomulag. Þetta er svona dálítið kerfiskallað fyrirkomulag ef það mætti orða það þannig. Þetta er voðalega þægilegt að það þarf þá ekki að vera að taka ákvörðun það að hækka skatta með reglulegu millibili. Það gerist bara sjálfu sér. Skattkerfið ætti að vera sambærilegt frá ári til árs, frá áratug til áratugar þegar kemur að skattbyrði einstakra tekjutíunda. Með þessum breytingum verður það ekki. Ég hefði frekar vilja sjá samræminguna í hinn áttina að persónuafslátturinn yrði þá reiknaður upp árlega á grundvelli launavísitölu en ekki vísitölu neysluverðs. Ég hlustaði eftir hugmyndum hæstv. Fjármálaráðherra í andsvari hér áðan varðandi að breyta þessu fyrirkomulagi til lengri tíma litið varðandi þá notast við einhvers konar framleiðnimælikvarða. Vandinn er auðvitað sá að framleiðni aukning getur verið mjög breytileg milli atvinnugreina, er talsvert getur við sagt loðnara hugtak og erfiðara í mælingu heldur en hefðbundnar vísitölumælingar, og þegar öll eru á botninn hvolft þá sjáum við að þegar við horfum á áratugi í senn að þá hafa laun tilhneigingu til þess að hækka og kaupmáttur í takt við þessa sömu framleiðniaukningu þó að það sé mjög sveiflukennt hér á landi, og þar af leiðandi að raungildi eru laun að hækka að jafnaði 1,5% á ári, þó svo vissulega geti það verið mjög breytilegt frá einu ári til annars. En það sem kannski í þessu samhengi er ennþá áhugaverðara og kannski er bara rétt að auglýsa eftir stefnu ríkisstjórnarinnar í skattamálum og tekjuskattsmálum sérstaklega, því að hún virðist breytast nánast frá mánuði til mánaðar. Í stjórnarsáttmála stendur að stefna skuli að lækkun skattprósentunnar í neðra þrepinu 1%. Og þá var búið að verðleggja þá breytingu upp á ykkur 14 milljarða í umræðu hér fjármálaáætlun frá því síðasta vor. Núna er hins vegar skyndilega gripið til þess ráðs að hækka þá persónuafsláttinn aukalega umfram verðlag og hækka barnabætur, sem ég get svo sannarlega fagnað, en sambærilegar tillögur voru hins vegar lagðar fram hér af bæði Viðreisn og Samfylkingu. Viðreisn hvað varðar sérstaka hækkun á vaxtabótum og Samfylkingu hvað varðaði sérstaka hækkun á barnabótum í síðustu fjárlagaumræðu og var það fellt af þessum sama meirihluta.
en nú komið að einhverju leyti til móts við þær hugmyndir sem þá voru lagðar fram. Vandinn kannski hins vegar fyrst og fremst þessi: þegar hlustað á raddir í stjórnarmeirihlutanum skattabreytingar eða fyrirhugaða endurskoðun á skattkerfinu, þá, eins og segi, lagt var upp með þetta í stjórnarsáttmálanum að lækka neðri skattprósentuna 1%. Það hefur verið gagnrýnt vissulega í núverandi fyrirkomulagi, gagnast það ekkert síður og jafnvel enn betur bara þeim sem eru með tekjur í meðallagi eða yfir meðallagi. En það var varla búið að setja það niður á blað þegar ríkisstjórnin var horfin frá þessu og lýst því yfir að hafin væri einhvers konar endurskoðun á samspili þá tekjuskattskerfis og bótakerfis og orðalagið í þeim yfirlýsingum hljómaði nokkuð í takt við þær hugmyndir sem settar voru fram á vettvangi samráðsvettvangs aukna hagsæld, sem var þá stiglækkandi persónuafsláttur með hækkandi tekjum, útgreiðanlegur jafnvel, sem hugmyndir sem ég persónulega verið mjög hrifinn af og við í Viðreisn höfum raunar verið með á stefnuskrá okkar bæði fyrir kosningarnar 2016 og 2017. Framsóknarflokkurinn var með svipaðar hugmyndir fyrir kosningarnar núna allavega 2017. Það var þeim mun áhugaverðara að hlusta á hæstv. Félagsmálaráðherra að tala eitthvað allt annað hér í umræðum fjárlagafrumvarpið síðastliðinn föstudag, þar sem hann var farinn að tala að bæta við hærra skattþrepin, mjög í anda þeirra hugmynda sem Vinstri græn hafa til dæmis sett fram og Samfylkingin að hluta. Ég velti því fyrir mér bara í þessum hringlandahætti: veit ríkisstjórnin eitthvað hvert hún ætlar að stefna í tekjuskattskerfinu eða hvað eigi að gera? Þetta er áhugavert og ég held að það væri betra fyrir alla hlutaðeigandi ef að ríkisstjórnin gæti komið sér saman einhverja stefnu í þessu. Því að það er alveg augljóst að hér milli fjárlaga, þeirra tveggja fjárlagafrumvarpa sem þessi ríkisstjórn hefur lagt fram og fjármálaáætlunar sem hún lagði fram í millitíðinni, þá virðist þessi stefna stöðugt vera að breytast. Virðist hálf áttavillt stjórnin í þessu. Persónulega held ég að það væri farsælast einmitt að við tækjum til við að endurskoða tekjuskattskerfið í anda þeirra tillagna sem setta voru fram af hálfu samráðsvettvangsins. Heppilegast væri held ég líka að sú endurskoðun færi fram á vettvangi þingsins, því að það er mjög mikilvægt að við hættum þessum hringlandahætti í tekjuskattskerfinu okkar fram og tilbaka. Þetta á ekki að vera við eigum ekki að vera að fikta í tekjuskattskerfi, þá er ég að tala svona grunneiginleikum tekjuskattskerfisins eftir geðþótta einstakra fjármálaráðherra eða stjórnmálaflokka, eða hvort það vanti 500 milljónum meira eða minna í ríkiskassan akkúrat á stundina. Það þarf að vera einhver heildstæð hugsun í þessu kerfi og það þarf að vera sæmilega stöðugt milli ára og milli áratuga. Auðvitað er ekkert óeðlilegt það að sé verið að stilla það af með einhverjum hætti, en við eigum ekki að vera í endalausri uppstokkun eins og við höfum verið í raun og veru á undanförnum árum, þar sem milli ríkisstjórna hafa verið teknar hálfgerðar uppbeygjur í nánast hvert sinn. Og ég er hrifinn af þessum hugmyndum sem settar hafa verið fram af hálfu samráðsvettvangsins af þeim sökum fyrst og fremst að þetta eru mjög skynsamlegar hugmyndir fyrir tekjulægstu hópana í samfélaginu. Þetta eru tillögur varðandi til dæmis þá stiglækkandi persónuafslátt, varðandi útgreiðanlegan persónuafslátt sem eru í senn hvetjandi til atvinnuþátttöku, nýtast tekjulægstu tíundunum hvað best og gera okkur mun auðveldar vik heldur en í núverandi tekjuskattskerfi að stilla þetta kerfi nákvæmlega af einmitt fyrir þá þessa tekjulægstu hópa, og leið er alveg nauðsynlegt að taka þá til endurskoðunar barnabótakerfið og vaxtabótakerfið. Þar er ég alveg sammála þeirri grunnhugsun sem í kerfinu í dag, en hún þarfnast yfirferðar að þessar bætur eða þessi stuðningur honum sé þetta beint að tekjulægstu hópunum í samfélaginu. Það er alveg rétt sem kom fram í máli hæstvirts fjármálaráðherra hér áðan. Við eigum ekki að vera með stuðningskerfi í grunninn sem að styðja fólk með millitekjur eða hærri. Það getur ekki verið tilgangur hvorki tekjuskatts né bótakerfa hjá okkur að styðja fólk með meðaltekjur eða meira. Það skýtur eitthvað skökku við þeirri hugsun. Þess vegna kallaði ég eftir því að
og vel hægt að bjóða fram aðstoð þingsins í þessu stefnuleysi ríkisstjórnarinnar þegar kemur að tekjuskattskerfinu, að við einfaldlega setjumst bara yfir þetta í sameiningu og endurskoðun. Það er eitt í þessum bótakerfum sem ég held að þurfi líka að skoða sérstaklega, það er þegar kemur að sér í lagi vaxtabótaþættinum, en það hefur auðvitað átt við barnabæturnar líka. Okkur hefur einmitt hægt við að láta þessi kerfi sitja eftir í uppsveiflu, að raun og veru snarminnka þá hlutfallslegan stuðning þessara kerfa þegar vel árar og bókstafðu svo myndarlega að nýju í kreppu og mögulega má að einhverju leyti hugsa til þess þannig, en ég held að þetta hafi verið of öfgafullar hreyfingar og sér í lagi vil ég benda á þegar kemur að vaxtabótakerfinu okkar, húsnæðisstuðningnum hvað þetta varðar. Það er og ætti eingöngu að tekjutengja, ekki eignatengja. Ég er ekkert betur settur sem einstaklingur þó að íbúðin mín hafi hækkað í verði ef lánið er jafn hátt og það var. Ef tekjurnar mínar eru þær sömu og það voru. Það gagnast mér ekkert að 40 milljóna króna íbúð sé skyndilega 44 milljóna króna virði ef tekjurnar mínar eru þær sömu og skuldirnar mínar eru þær sömu. Forsendurnar fyrir ákvörðuninu minni eru óbreyttar og ég reiddi mig á stuðning í vaxtabótakerfi. En er kannski slegin út allt í einu af því að ég á skyndilega meiri eign innan gæsalappa. Greiðslubyrði mín er svo sama, krónurnar í veskinu fyrir og eftir afborgun eru þær sömu. Þetta getur ekki verið viðmið í stuðningskerfi sem þessu. Það er svo fullkomlega eðlilegt að tekjutengja, en þar eru þá raunverulega einhverjar breytingar á stöðu. Þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að ljúka þessari endurskoðun sem fyrst, hvað varðar bæði tekjuskattskerfið og þessi mikilvægu stuðningskerfi í vaxtabótum og barnabótum. Að lokum, kannski bara til að spara þinginu eina viðbótarræðu, að þá í máli sem að hæstv. Fjármálaráðherra mun mæla hér fyrir og eftir, að þá vekur athygli mín að fjármálaráðuneytið er í einhvers konar tiltekt á ýmsum gjaldstofnum að hækka það sem nemur, það sem ráðuneytið telur vanta upp á að þessir gjaldstofnar hafi fylgt verðlagsþróun frá 2010 að telja. Það er mjög sérstakt því að það er náttúrulega alls ekkert sjálfgefið að ýmsir gjaldstofnar ríkisins eigi endilega að hækka í takt við verðlag og það er raun og veru partur af þessari verðbólgusýki okkar raun og veru að vera syngt og heilagt alltaf að miða okkur við einhverja hækkun á vísitölu neysluverðs og allt annað þurfi þá væntanlega að hækka í takt við hana. Ég held til dæmis að þegar maður horfir á verðlagningu á vöru og þjónustu í frjálsri samkeppni þá sjáum við undantekningarlítið að þessi sömu liðir eru að hækka talsvert minna heldur en vísitala neysluverðs á sama tímabili heilt yfir og almennt held ég að í rekstri fyrirtækja njóti menn ekki þess munaðar að geta alltaf bara verðbætt öll verð hjá sér. Ríkið ætti að láta af þessum ósið, en það sem mér þykir verra í þessu samhengi er að í tengslum við kjarasamninga hér fyrir nokkrum árum síðan var talað það að ríkið gætti að sér í þessu að það myndi hafa það að leiðarljósi að hækka ekki einstaka gjaldstofna sína eða krónutölur í sköttum umfram meira heldur en sem næmi verðbólgumarkmiði Seðlabanka hverjum tíma, sem mér þótti gott markmið. En mér finnst einhvern veginn vera að, mætti orða það svo að annúlera það loforð með þessu, það má þá leiðrétta mig ef ég er að misskilja, en mér finnst þetta ákvæði fyrst og fremst helgast að því að það er verið að eyða það miklu á útgjaldahliðinni að það er verið að leita allra leiða til þess að hækka tekjurnar án þess að kalla það skattahækkanir. Þess vegna eru sóttar einhverjar 500 milljónir aukalega þarna og svo er tekjuskattskerfinu breytt þannig að það sé hægt að hækka hér skatta á hverju ári án þess að nokkur tekja eftir því. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvör. Það er 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú að reyna að spara mitt það næsta dagskrármáli þar til þá, en þetta tengist auðvitað og er ástæðan fyrir því að hv. þingmaður fór út í þá sálma í sinni ræðu, væntanlega. En mig langar að spyrja hv. þingmann aðeins út í þetta með upphæðarmörkin milli neðra og efra skattþreps tekjuskatts
sérstaklega í samhengi við einmitt þessa verðbólgusýki eins og hv. þingmaður kallaði hana. Ég nefnilega eftir að hafa tekið hérna þátt aðeins í umræðunum áðan og hlýtt á fjármálaráðherra hæstvirtan og hv. þingmann sem talaði hér á undan, að ég spurði hv. þingmann Ágúst Ólaf Ágústsson hérna áðan hvort að það væri ekki eðlilegra að nota launavísitölu frekar heldur en neysluverðsvísitölu til þess að ákveða hækkanir á persónuafslætti og þessum mörkum neðar á efra þreps. Og hv. þingmaður svaraði með ágætum rökum að mínu mati það ef þetta væri launavísitala þá til dæmis, ef við litum bara á nokkur undanfarin ár þar sem laun hafa hækkað mjög mikið, þá myndi það þýða ofboðslega mikla hækkun persónuafsláttar og þar af leiðandi ofboðslega mikil útgjöld ríkissjóðs í kjölfarið. Og mér þykir þetta alveg ágætis rök, svo þegar ég prófaði að snúa þeim við og velti fyrir mér, hvað ef það væri ofboðslega mikil verðbólga? Er það eitthvað skárra? Og þannig að ég lendi svolítið kannski á svipum stað og ég að lenda á í verðtryggingamálum að svona ferli sem að næra sjálf sig, verðbólga sem nærir sjálfa sig, séu óæskileg fyrirbæri í eðli sínu. Og í því sambandi þá skynja ég ákveðna mótsögn sem er nú ekki hv. þingmanni að kenna, en mér finnst það vera ákveðin mótsögn að á sama tíma ætla að hafa ákveðin mótsögn fólkin í því að við eigum ekki að vera alltaf að fikta í þessum tölum, eitthvað sem skil mæta vel og tek undir í grundvallaratriðum, en á sama tíma ættum við ekki helst að vísitölu tengja þetta og þá þetta bara stendur eftir hvað hægt að gera. Spurningin sem ég langaði í grunninn að spyrja hv. þingmann eru viðhorf hans til þess að binda persónuafsláttinn og þessi tekjuskattsmörk við vísitölu yfir höfuð? Það svarar fyrir andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég tel í raun og veru að þessi fjárhæðarviðmið eigi að fylgja, ég tel skynsamlegt að það fylgi í raun og veru launavísitölu til lengri tíma litið, eða getur orðað að þannig fylgi þróun meðallauna í landinu til lengri tíma litið. Og ástæðan fyrir því er kannski fyrst og fremst sú að ég tel að nema ákvörðun sem tekin að breyta skattbyrði í kerfinu, þá eigi hlutfallsleg skattbyrði tekjutíundanna að vera nokkuð sambærileg frá ári til árs að teknu tilliti til launaþróunar. Þannig að til dæmis einstaklingur sem er í 5. tekjutíund eða einhvers staðar svona í miðgildi tekna til dæmis sé að borga bara svipaða virka skattprósentu frá ári til árs ef að launaþróunar er sem sagt bara í takt við almenna launaþróun í landinu en er ekki að breytast eitthvað sérstaklega. Ég tel það bara stöðugra skattkerfi og ég held að við eigum að geta gengið að því svona nokkuð vísu að hvað þetta varðar séu ekki að fikta. Leikritið sem við erum í gjarnan í núverandi skattkerfi að mínu viti er að með því að til dæmis að persónuafsláttur hefur ekki fylgt launavísitölu, heldur bara vísitölu neysluverðs, að þá þýðir það yfir lengri tíma litið að skattbyrðin eykst og svo getum við sagt, við ætlum núna að það hefur skapað svigrúm til þess að lækka skattprósentuna um 1%, en í raun og veru var virk skattprósenta að hækka allan tíman út af því að laun voru að hækka langt umfram verðlag, persónuafslátturinn að vega þar af leiðandi miklu minna fyrir launþegann og það er auðvitað mjög fallegt að koma sem stjórnmálamaður og segja ég er að lækka skatta, en það er í raun og veru þá ekkert verið að lækka skattana, það er bara verið að aðlaga skattkerfið aftur að þeirri breytingu sem hefur orðið vegna þessa misræmis. Ef við breytum, það er alveg rétt að það er mjög dýrt að hreyfa persónuafsláttinn í núverandi fyrirkomulagi af því að persónuafsláttur er fyrir alla launþega og ég er í grundvallaratriðum mótfallinn því að svo sé. Ég tel að hátekjufólk eigi ekkert að vera með persónuafslátt, það er bara að vera búið að fasa út þennan persónuafslátt þannig að hann nýtist fyrst og fremst lægri tekjuhópunum og þá er líka talsvert auðveldara og ódýrara fyrir ríkið að stilla hana. Þá til síðara andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og svo oft í umræðum hérna þá einhvern veginn tala ég mig inn á stóra vandamála sem er verðbólgutilhneigingin hérna á Íslandi sem auðvitað kemur af krónunni allavega einhverjum verulegu leyti að mínu mati og ég stend hér án lausna og án svara við þessum vanda, hvernig við geta haft stöðugleika í þessum tölum í lögum án þess að hafa stöðugleika í verðlagi og hvernig getum við haft stöðugleika í verðlagi án þess að hafa gjaldmiðil sem býður upp á það í agnarsmáu útflutningshagkerfi.
Þannig að já, ég veit svo sem ekki hverju ég ætti að spyrja hv. þingmann að en þakka honum fyrir svarið en þetta er ennþá til vandræða í mínum huga þessi tilhneiging okkar til þess að líta á verðbólguna sem náttúrulegt eðli hagkerfisins. Vandinn auðvitað verandi sá að einhverju leyti er það þannig. Og við erum einhvern veginn alltaf að reyna að finna einhverjar lausnir til þess að komast hjá þeim vanda og grípum frekar gjarnan til einhvers konar vísitölutengingar, verðtryggingar, húsnæðismálum til dæmis, eða tengja einhverjar vísitölur. En þá kemur upp þessi verðbólgusýki sem hv. þingmaður nefndi, sem er það að við lítum ekki á það sem hækkun að hækka eitthvað til samræmis við verðlag. Og þetta er bara gaman að heyra stjórnmálamann einhvern tímann segjast ekki vera að lækka skatta, heldur bara vera að stilla þá til samræmis við launaþróun. Það væri fyndið að heyra það ekki. Þá svarar síðast andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, forseti, ég held að við séum sammála það, ég og hv. þingmaður, að það væri ákaflega gott ef við hefðum meiri verðlagsstöðugleika hérna í grunninn og þyrftum ekki alltaf að vera í þessum verðlags- og uppfærsluæfingum okkar sem við svo gjarnan festumst í. Það er auðvitað ekkert sjálfgefið að hlutir eigi endilega að hækka á milli ára. Það göngum við alltaf út frá sem eins og gefnum hlut hér og erum alltaf að verðbæta allt, sýnt og heilagt. Í hagkerfum þar sem er alvöru verðlagsstöðugleiki þá er það ekkert sjálfgefið að til dæmis ríki eigi að vera verð uppfæra einstaka gjaldstofna hjá sér frá einu ári til annars, hvað þá að horfa 10 ára aftur í tímann eða svo og einhvern veginn rekna alla súpuna upp aftur. Það hins vegar er háð myntinni að stórum hluta eins og hv. þingmaður kom inn á og það erum við alveg örugglega sammála að það væri æskilegt að við værum hér með almennilega og stöðugri mynd. Og það hefur við þetta bara séð hjá nágrannaríkjum okkar sem búa við talsvert stærra og stöðugra myntsvæði. Þar er verðlagsstöðugleiki líka allt annar heldur en hér er. Og dugir til dæmis að líta bara til nágranna okkar í Færeyjum sem að búa við einhæft hagkerfi að mörgu leyti, verulega mun háðar sjávarútvegi til dæmis heldur en við erum og eru samt bundnir við danska krónu og hafa verið, eða eru með danska krónu og hafa verið náttúrulega alla tíð. Hefur tekist ágætlega upp við sína hagstjórn þó svo að sú danska króna sé svo aftur fest við gengi evrunnar eins og dæmin sína. Og þetta má raun og sjá hjá fleiri Norðurlöndum. Finnar hafa tekið upp evru, eins og sé Danir bundið sig við evru og Svíar í raun tengdir evrunni líka. Öll með sína aðferðina en öll þessi ríki með sambærilegum og góðum árangri, mun meiri verðlagsstöðugleiki, mun meiri gengisstöðugleiki, mun lægra vaxtastig heldur en hér er. Það er þetta kjarni máls, eitthvað sem við mættum gjarnan ræða meira hér. Andsvörum er lokið og til máls tekur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum hérna að ræða frumvarp til laga ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga frá 2019, tekjuskatt einstaklinga, persónuafslátt, barnabætur, vaxtabætur og tryggingagjald frá hv. fjármála- og efnahagsráðherra. Í fyrsta kafla er byrjað á barnabótum og ef maður byrjar að horfa á það sem þar er, þá stingur strax illa hvenær skerðingar byrja. Skerðingar byrja strax við lægstu lífeyrir og bætur og laun. Og þessar lægstu lífeyrir, bætur og lágmarkslaun eru undir fátæktarmörkum samkvæmt núverandi mælingum vegna þess að eins og hefur komið fram þá er miðgildi tekna 618.000, þannig að 309.000 krónur 50% og allt þar undir er fátæktarmörk. Og það sem er annað sem er svolítið furðulegt í þessu að ég veit það ekki, hvort ég á bara að segja það, hvort að fjármálaráðherra sé að útbúa þarna einhverja svona getnaðarvörn, ósjálfrátt, að fólk eigi bara ekki eiga börn ef það er undir
lánunum eða á bótum eða lífeyri, lágum lífeyri. Vegna þess að það verið að skerða þarna 4% strax, síðan 6% með 2 börnum og 8% með 3 börnum. Það verið að refsa fólki fyrir að eiga börn. Og ég held að væri alveg þveröfugt sem við ættum að gera, að verðlauna fólk fyrir að eiga börn og alls ekki að refsa á neinn hátt. Og það eiginlega alveg með ólíkindum að það skuli enn í dag vera að byrja á að skerða barnabætur við svona rosalega lága tölu, bara fyrstu krónu. Og ég bara spyr hver tilgangurinn, ef ekki nema til þess að refsa. Og ef við höfum að tala um refsikerfi þeirra sem eru á lífeyri og bótum í dag, að þá það alveg með ólíkindum að það það sem ég hef kallað skerðingar, vegna þess að það virðist vera að hafa fundið upp að skerða sem flest. Ef einstaklingur á lífeyrislaunum ákveða að fara erlendis, þá skerðu hann. Ef hann ákveður að taka út varasjóð frá verkalýðsfélagi, skerðum hann. Og ég er búinn að vera að leita og ég finn alls staðar þessar skerðingar. Þannig að ég eiginlega hættur að leita að þessum skerðingapyttum og ég fann að leita að því hvar eru þessi einstaklingar ekki skertir. Hvar ekki ráðast á það með sköttum og skerðingum. Og við vitum það að þessi sömu einstaklingar sem við erum að ræða sem eru á bótum, að þeir verða ekki feitir á 205.000 krónum útborguðum. Síðan það persónuafslátturinn. Það eiginlega saga til næsta bæjar að ég sendi inn fyrirspurn hækkun á persónuafslætti og sérstaklega í sambandi við 1% lækkun neðri skattþrepsins úr 37 niður í 36 sem hefði skilað átt að kosta 14 milljarða og það sem merkilegast við það hefði skilað samkvæmt svari ráðuneytisins 5.301 krónu hækkun persónuafsláttar. Og það þýðir á mannamáli 15.000 krónu meiri tekjur fyrir þessi einstaklinga. Nei, ekki var það 15.000, ekki var það 10% af þessu 15.000 eða 1.500. Nei, það var 0,3% eða 3% af þessu 500 kall sem kom aukalega. 533 krónur var það ekki nákvæmlega sem þessi persónuafsláttur hækkaði aukalega. Og við verðum að átta okkur á því að það var komið hérna í umræðinu það að persónuafsláttur ætti að vera 75.000 krónur miðað við launavísitöluna. Ég tel þetta rangt. Það tölu sem ég hef vegna þess að frá 1988 þegar staðgreiðslan var tekin upp, þá borguðu lífeyrisþegar frá Tryggingastofnun ríkisins ekki skatt. Þeir borguðu ekki skatt og þeir áttu upp í lífeyrissjóðstekjur og lægstu laun voru skattlaus. En í dag, hvernig staðan hjá þessum einstaklingum í dag? Ég skal bara upplýsa ykkur það. Einstaklingur sem á þeim allra lægstu tekjum sem hægt að hafa, sem eru útborgað 204.352 krónur frá Tryggingastofnun ríkisins, að borga 34.242 krónur í skatt. 30, þetta aukin skattbyrði. Og í þessu samhengi má benda á það að í svari ráðuneytisins segir að það kosti að koma skattprósentunni 300.000, það verði 300.000 verði skatt- og skerðingarlaust, að það kosti 150 milljarða, sem er algjört bull, vegna þess að það kostar kannski 40-60 milljarða mesta lagi. En þá myndum ég ætti að segja þá tilbaka við hann, heyrðu, eru þið búin að skattleggja þá sem lægstu bótum 150 milljarða á þessu tímabili? Og ég hef vissum að Bjarni, hann ekki tilbúin hæstv. Fjármálaráðherra til að samþykkja það. Þannig, en tökum við sama áfram, þennan einstakling sem með 204.352 útborgar borgar 34.000 krónur í skatt. Og hann nú svo heppinn, hann fær 50.000 krónur frá lífeyrissjóði. Nei, 0. Það skerðingar, en þetta ekki skattur líka. Ef við tökum hina dæmin þá sem hann hefur hætt sig af að konur upp í 300.000 krónur útborgar,
Hvað fá þeir? Jú, þeir fá 243.075 krónur útborgaðar og af því eru 56.925 krónur skattur sem hefði verið skattlaus fyrir 30 ára síðan. Og ef þessi sömu einstaklingar hefði líka fengið lífeyrissjóð, 50 skall, tekinn krónu á móti krónu. Þannig að þessi einstaklingur er að borga þarna aukalega 106.000 krónur í skatt og skerðingar. Það annað í þessu dæmi sem eitt af því ljóta sem hefur líka gengið yfir þetta kerfi og viðgengst ennþá. Það krónu á móti krónu skerðing gagnvart öryrkjum. Hún búin að halda áfram síðan 1. janúar 2017. Núna verða nákvæmlega 2 ár. 2 ár þar sem þetta hefur viðgengst að eldri borgarar hafa sloppið þetta en ennþá þessi skattur á öryrkjum. Og það sem merkilegast við þetta að ríkissjóður að spara sér nálægt 20–25 milljarða á þessu. Aukin skattbyrði á þá sem ekkert hafa og eiga varla fyrir mat. Og ég ætla bara að spyrja mig að því hvort að hæstv. Fjármálaráðherra sé stoltur af þessu eða hvort að þetta hafi bara alltaf staðið til að sjá til þess að þeir ríku verði ríkari og þeir fátæku verði fátækari. Vegna þess að eins og hefur komið þarna skýrt fram að persónuafsláttur fyrir þá sem hafa minnst handan á milli ekki bara 100% tekjur, heldur yfir 100%. Vegna þess að fólk að fá 80.000 útborgað. Það ekki nema helmingur af persónuafslætti. En fær það endurgreitt mismuni? Nei. Og þeir sem á þessu 204.000 krónum útborgaðir, að persónuafslátturinn hjá þeim bara 75, nálægt 75–80% af þeirra tekjum. En á sama tíma einstaklingar með 3 milljónir og kannski meira að fá líka nákvæmlega sama persónuafslátt. Og þetta skiptir þá kannski 3–5%. Og það þetta sem við eigum að breyta. Og þessu eigum við að koma í lag. Við eigum að hætta að láta þessar einstaklinga sem á lægstu bótum og launum borga skatta og skertan lífeyri vegna þess að persónuafslátturinn á upphækkar að vera í dag 300.000 ef það rétt væri gefið. Ef það hefði verið uppfærður samkvæmt launavísitölu og rétt væri gefið. En auðvitað ekki að ganga upp alla skala. Því þeir sem á hæstu launum hafi enga þörf á því og ég bara bendi ykkur á það að fyrir rúmu ári síðan var ég á þessum bótum. Ég var á bótum frá lífeyrissjóði. Ég var á bótum frá Tryggingastofnun ríkisins. Þannig ég veit nákvæmlega hvað ég að tala. Og að reka heimili og borga leigu og húsnæði bara hreinlega pína. Og samt er ég ekki verst settur. Og ég bara dáist að því fólki sem reynir þó að þrauka þarna úti og lifa. Einstaklingur sem fær 204 krónur útborgað, hann á að borga 185 krónur leigu. Við sjáum þetta, gengur ekki upp. Og ég spyr, erum við hérna einhverju fílabærstunni? Sjáum við ekkert út fyrir? Erum við ekki í sambandi við fólki þarna úti? Hvers vegna í ósköpunum látum við þetta viðgangast? Og ég segi það til háborna skammar á sama tíma erum við að gera tóma vitleysu í fjármálum. Tvöfalda kostnaðinn við þvingun, neita börnum læknisþjónustu sem þau þurfa nauðsynlega á að halda, ekki til krabbameinslyf. Ég meina, hvað í gangi? Þarf ekki að stokka upp? Þarf ekki að fara að endurskoða alla okkar stefnu? Ekki miklu meira mál að borga því að sjá til þess að fólk fái læknisþjónustu, lyf og getur lifað með reisn heldur en að við séum í utanlandsferðum sítt og æ og eyða peningunum í eitthvað sem skiptir engu máli. Ég held að það sé kominn tími til og við eigum að sameinast um það að fara í það að sjá til þess
að fólk á Íslandi allir geti lifað reisn. Allir. Og eins og ég segi að það með undarlegum hætti hægt að setja hlutina þannig upp og ég bara segi fyrir mitt liti, ég skil ekki og ég bara verð að segja, ég hefði ekki getað farið upp í þennan ræðustól eins og hæstv. Fjármálaráðherra gerir og segja, ég ætla að vera rosalega góð við ykkur. Ég ætla að hækka persónuafsláttinn aukalega 1%. Ég ætla bara að gefa ykkur bestu gjöf allar tíma, 1%. Og á sama tíma hefur allt hækkað. Ég var að skoða hækkunarliði. Allt sem á að hækka, RÚV, matur, allt. Og ég var að reikna þetta út. Ég þurfti ekki lengi að reikna út að það er löngu búið að taka af hækkanir sem öryrkjar og eldri borgarar og aðrir á lífeyrissjóðum eiga að fá og meira til. Og það er alveg með ólíkindum að þegar við erum að tala um prósentur í þessu tilfelli, vegna þess að við eigum ekki að tala um það. Við erum að tala um krónur og aura og við erum að reikna út hvað kostar hjá þessu fólki að lifa og hvað fær það við þessar hækkanir sem við erum að boða núna. Það er að boða 4% hækkun persónuafsláttunum. Það verður kannski 3% hækkun á heildarbótunum áramótin. Þetta er að skila ykkur 6.000–7.000 krónum. Eigum við þá ekki að reikna á móti? Hvað kostar allar hækkanir sem koma að skella á þessum einstaklingum? Og sjá krónustöðuna, sjáum bara krónustöðuna hana, reiknum við þetta út. Og haldið að fólk hoppi hæð sín á loft upp og sjáu fram á bjartari tíma. Að það getur fara að kaupa eitthvað annað en hrísgrjón í matinn í efustöðu. Vegna þess að þetta er okkur til hábrúna skammar og við erum rík þjóð og við eigum, okkur ber líka skylda til þess að sjá til þess að allir hafi það gott, ekki bara fáir útvaldir. Einn hefur óskað eftir að veita andsvör. Það er hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil svona að gefnu tilefni aðeins árétta nokkur atriði varðandi þær áherslur sem að birtast í þessu frumvarpi sem að aftur tengist fjárlagafrumvarpinu. Þegar við erum með tekjutengingar í bótakerfum, þá erum við að reyna að tryggja að þeir takmörkuðu fjármunir sem við höfum úr að spila skili sér til þeirra sem er í mestri þörf. Þetta á við bótakerfin sem eru til umræðu í þessu frumvarpi, vaxtabótakerfið, barnabótakerfið, en líka önnur kerfi eins og þau sem hv. þingmaður nefndi, eins og almannatryggingar. Og mér finnst ekki alveg sanngjarnt að stilla málinu þannig upp að stjórnvöld séu að taka rétt af fólki þegar við erum að ræða hreinlega bótakerfi sem eru ætluð til þess að bæta stöðu fólks. Þannig erum við með barnabótakerfi til þess að styðja betur við fólk. Tekjuskerðingarnar í því kerfi eru eingöngu til þess hugsaðar að þeir takmörkuðu fjármunir sem við erum þar með dreifist rétti þeirra sem að geta gert tilkalli bótana. Að kalla tekjuskerðingarnar hins vegar eins og hv. þingmaður gerir einhvers konar tilraun til þess að taka rétt af fólki finnst mér vera í raun og veru algjör öfugmæli. Þess að bótakerfið er einmitt til þess hugsað að koma bótum til fólks. Síðan er það önnur umræða með krónu á móti krónu skerðingu í lífeyristryggingum hjá okkur. En samt sem áður, tengt þessu sama, þar var komið á fót kerfi með takmörkuðum fjármunum til þess að bæta ofan á önnur réttindi sem fyrir voru. Ráðherra málaflokksins á þeim tíma, þetta er nú komin meir en 10 ár, rétt tæplega 10 ár, vildi bæta stöðu þeirra sem voru með allra minnst milli handana og koma á fót þessari sérstöku framfærsluuppbót. En situr uppi með umræðinu það að það sé ómannúðlegt að vera með krónu á móti krónu skerðingu. Þá svarar fyrir andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, hæstv. fjármálaráðherra, takmarkaða fjármunir. Ég er ekki sammála þessi takmarkaða fjármunir þarna að ræða. Það er nú þegar komin yfir 20 milljarða
sparnaður á krónu-til-krónu-skerðingu, hvernig var að skila því. Síðan að tekjutengingar, að það sé ekki skatt eða vera að plata. Við erum þegar með þingsályktunartillögu sem var samþykkt hérna í fyrra það, þar sem var verið að skerða og skatta sérstaklega lyfjastyrki og alls konar styrki. Og þar er hægt að sýna glöggt dæmi það, hvernig að það borgar sig að taka við styrk upp á lyf eða annað, vegna þess að þú hafði meiri kostnað, vegna þess að það hafði áhrif, keðjuverkandi áhrif út allt. Og við ætlum að taka það er þetta fyrsta skrefið og það er mjög gott. En svona dæmi eru út allt kerfið. Og það er ömurlegt fyrir veikt fólk sem getur ekki varið sig, og ég veit að það er að þurfa alltaf að vera að horfa í baksýnisspegilinn. Það fær einhverja 10-15.000 krónur aukalega. Og það fer og gerir eitthvað fyrir vegna þess að það er enga peninga, það þarf á þessum peningum að halda til að kaupa sér lyf eða eitthvað. En ári seinna á hinu skerðingardeginum þá er þetta tekið af þeim. Og þeir þurfa að greiða þetta aftur tilbaka til Tryggingastofnunar. Og ég segi fyrir mig eitthvað, það getur enginn skilið þetta og það kemst enginn nálægt í að vita hversu niðurlægjandi og vitlaust þetta nema vera í þessu kerfi. Vera þarna hinum megin, þurfa að endurgreiða. Ég hef þurft að standa í því að endurgreiða allar mínar bætur Tryggingastofnunar ríkisins. Allar tilbaka. Allar upp á hverju eins krónu í heilt ár. Hugsa ykkur vitlausuna. Og ef þetta er ekki leiðrétt, þá segi ég fyrir mitt leyti, hvað er að þessu kerfi og hvers vegna viljum við ekki leiðrétta það? Þá veit ég síðar andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú segja við hv. þingmann að það er alveg rétt hjá honum að það eru dæmi það í bótakerfunum hjá okkur að okkur er að mistakast að skilja eftir eðlilega hvata til þess að bjarga sér. Og það er í raun og veru viðstöðulaust verkefni. Þetta er ekki dautt kerfi í þeim skilningi að það eru manneskjur á bak við það og aðstæður þeirra eru sífellt að breytast. Þannig að það þarf að fylgjast með því mjög náið hvernig samspil tekjuþróunar í landinu og þeirra aðstæðna sem fjölskyldurnar búa við við bótakerfin. Hér hafa hin sérstaka framfærsluuppbót verið nefnd til sögunnar. Ég held að það hafi verið vel meint í upphafi en verkar ekki í dag sem skyldi. Það er eins konar fátækragildra fólgin í þeim bótaþætti og það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að það eru fleiri dæmi slíkt. Við þurfum að átta okkur á því hvar jaðaráhrifin eru mest, hvar við drögum mest af fólki til þess að bjarga sér. Og við í Sjálfstæðisflokknum höfum lengi haft slagorðið að hjálpa fólki til sjálfshjálpar og kerfið sem að dregur viljann úr fólki til þess að hjálpa sér sjálft, það er mjög að stríða gegn þeirri hugsjón okkar. Þannig að ég held að þar séum við alveg sammála, það er enn verk að vinna. En mínar athugasemdir hér í fyrri ræðu snéru fyrst og fremst að því að við munum á endanum þurfa að sætta okkur við það að þeir fjármunir sem við höfum úr að spila, þeir eru takmarkaðir. Þá svarar síðast andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég er sammála Bjarna að þessu leyti að hæstv. Fjármálaráðherra að við eigum aldrei að búa til þannig kerfi að það sé byggt upp því að drepa alla frumkvöð og vilja fólks til þess að bjarga sér. Og það er auðvitað ömurlegt kerfi. Þess vegna er ég nú í samráðshóp endurskoðun almannatrygginga og ég vona að það verði þannig að við náum að ganga þannig frá málum í þessu samhengi að fólk fái að vinna. Að banna fólki að vinna er það heimskasta sem ég nokkuð tíma upplifað. Hvort sem fólk er á bótum með öðru vegna þess að venjulegur launamaður sem tekur sér aukavinnu, honum er ekkert refsað fyrir það og það dettur það engum í hug.
En af því að það heitir eða örorkubætur eða lífeyrislaun eða eitthvað svoleiðis og einstaklingur sem fær þannig laun, eða honum dettur í hug að auka tekjurnar og fara að vinna. Nei, þá má fyrst skerða krónu móti krónu og síðan kemur önnur refsing ofan á það. Það er skattur og 45% skerðing á því sem eftir er. Og þetta er það kerfi sem við erum búin að byggja upp. Þetta er það kerfi sem ég ætla að reyna að gera allt sem ég get til þess að verði endurskoðað, einfaldað og hættum allir þessar refsi. Byrjum á því að reyna að hjálpa fólki til þess að fá þeir sem geta unnið vinna og þeir sem geta ekki unnið að þeir getur líka lifað í reisn og þurfa ekki að telja hverja einustu krónu hver einasta mánaðamót og spyrja sig að því á ég fyrir lyf, kemst ég til læknis eða á ég fyrir mat. Andsvörum er lokið. Til máls tekur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til laga ýmsar aðgerðir í samræmi við forseta fjárlaga. Það er að segja hvernig skatta- og bótakerfin breytast vegna forsenda fjárlaga. Hæstv. Ráðherra fór ágætlega yfir hvað er hér á ferðinni og hvaða breytingar er verið að gera. Það eru stigin í þessu frumvarpi skref sem eru í þá átt að halda áfram á þeirri vegferð að nota skattkerfið í meira mæli sem tekjujöfnunartæki heldur en hefur verið gert. Þetta er afar jákvætt. Það má deila það eins og hefur komið fram í máli margra hv. þingmanna hér í dag hvort að gengið nógu langt í því og menn geta rætt það fram og tilbaka og eins hvort að við erum að nota allt það svigrúm sem við hefðum haft til þess að bæta í. Á hitt er að líta að við erum vissulega bundin af fjármálaáætlun sem var samþykkt hér í vor. Frumvarpið er mjög í anda hennar en þó er í þeirri skattkerfisbreytingu sem hér er ein veigamikil breyting frá því sem var svona allavega vikið að í sambandi við fjármálaáætlunina. Það er að segja við tökum það ákvörðun að í stað þess að lækka flatt tekjuskattsprósentuna að þá beinum við lækkuninni í þá átt að hún hafi mest áhrif fyrir þá sem hafa lægri tekjur eins og sést ágætlega í töflu þeirri sem er prentuð hér með frumvarpinu. Auðvitað geta menn deilt það hvort að hér séu stórar upphæðir eða litlar upphæðir eða hvort það skiptir raunverulega einhverju máli eða raunverulega engu máli. En það má samt benda á það að hækkun tekjuskatts hjá einstaklingi sem er með milljón á mánuði, sem er, já, það er bara svona svipað og flestir þingmenn eru með, á ársgrundvelli þá hækkar tekjuskattur þess einstaklings um 55.000 krónur á ári vegna þessa frumvarps. Og nú er ég ekki að segja að það sé eitthvað rosalega mikið, en það er sannarlega skrefið rétt átt, sérstaklega þetta ekki tillit til þess að byrðin minnkar á þeim sem hafa lægstu kjörin. Þannig að tekjudreifingin, hvað þetta varðar, hún stefnir sannarlega í rétta átt og eins og margir þingmenn hafa komið hér inn á, meðal annars margir þingmenn stjórnarflokkunum og raunar þingmenn öllum stjórnarflokkunum, að við erum að nota tekjuskattskerfið í meira mæli heldur en áður hefur verið gert og skattkerfið yfirleitt í þeim tilgangi að jafna byrðarnar og láta þá sem að hafa hæstu launin og hæstu tekjurnar bera þyngstu byrðarnar og það er vel. Ég myndi sjálfur auðvitað, ef ég reyði þessu öllu sjálfur þá myndi ég kannski ganga dálítið lengra en þannig er það náttúrulega ekki en þetta er sannarlega skrefið í rétta átt. Þingmenn hafa hér komið upp og gert lítið úr í rauninni gert frekar lítið úr breytingu á barnabótum. Sagt að jú, þetta er svo sem ágætt
En ég vil bara minna á það að hækkun á barnabótum, til að mynda í lægstu tekjubilunum, þar sem verið að hækka barnabætur á ársgrundvelli eins og kemur fram í annarri töflu hér, um 114.000 krónur aftur. Þetta er ekki það sem heitir á engilsaxnesku game changer eða með leyfi forseta eða leikjabreytir, en þetta breytir samt miklu fyrir þá sem eiga í hlut. Það gerir það. Alveg svo margir háttvirtir þingmenn hafa hér komið inn á að fyrir þá tekjulægstu þá skipta 100.000 krónur verulegu máli. Það er þannig og við skulum bara horfast í augu við það. Þannig er það. Og þess vegna eigum við ekki að gera lítið úr því. Við erum að hækka barnabæturnar sem svarar 17% á næsta ári. Það er að segja þau framlög ríkisins sem fara í barnabætur, og það er sannarlega skref í rétta átt. Hvað varðar húsnæðisbæturnar, þá erum við að mínu viti ennþá föst í rauninni í kerfi sem að við höfum mörg sagt, og ég held að þingmenn allra flokka hafa sagt að vildi gjarnan komast út úr. Það er að segja að fara að fókusera frekar kerfið á það að vera húsnæðisstuðning, eins og ég hef komið nýlega inn á í ræðu hér í þinginu, fremur en að fókusera kerfið fyrst og fremst á það að vera þessar vaxtabætur sem þarna er núna. Auðvitað vitum við það að það eru húsaleigubætur líka, en það eru ekki til, það eru svo mikið beinlínis til umræðu hér. En innbyggt í vaxtabótakerfið er náttúrulega það að það er ákveðin hvati fyrir fólk að kaupa sér húsnæði, jafnvel þó það hafi ekki efni á því. Vegna þess að öðruvísi fái það jafnvel ekki stuðninginn sem það þarf til þess að vera í húsnæði, það fá ekki þann stuðning sem það telur sig þurfa. Og við þekkjum íslenska leigumarkaðinn og hversu ótryggur hann getur verið og svo framvegis, og þar er aftur annar hvati fyrir fólk til þess að verða sér út um húsnæði sem er mjög skiljanlegur. Og við sjáum á frumvarpinu að jafnvel þó að það séu áform að hækka vaxtabæturnar þessar 400 milljónir í útgreiðslum á næsta ári miðað við þetta ár, að þá vitum við það náttúrulega ekki ef eignamörkin halda áfram, eða ef fasteignaverð heldur áfram að hækka, þá vitum við sjálfur sér ekki hvort að þetta næst. En það kannski segir okkur í grunninn hvað í rauninni kerfið er í rauninni að fókusera á eða einblína á ranga hluti í þessu. Ég held að flestir þeir sem eru hér inni geti verið sammála það að eignamörk upp á 5 milljónir í sem sagt áður en að vaxtabætur byrja að skerðast hjá einstaklingi og 8,3 milljónir hjá hjónum er ekki sérstaklega há eignamörk. Ég held að allir geti verið sammála það, og 5 manna fjölskylda sem að þarf að búa í að lágmarki skulum við segja 4 herbergja íbúð eða eitthvað slíkt, eða þyrfti allavega að lágmarki að búa í 4 herbergja íbúð, að 8,3 milljónir er ekki endilega neitt rosalega há prósenta í heildarverði eignarinnar sem að viðkomandi á. Og eins og hefur verið komið inn á hér fyrr í dag, að þá er greiðslubyrðin eftir sem áður alveg svo sama. Það er að segja, þú skuldar alveg mikið, jafnvel meira í eigninni. 50 milljóna króna fasteign, ef þú átt 8 milljónir í henni, þá skuldar þú 42. Og þarfst að borga vexti af því. Og þá getur það verið býsna lágt. Þess vegna held ég að við ættum, eins og raunar hæstv. Fjármálaráðherra komið inn á, við ættum í rauninni að mynda bráðan bug að því að fara að koma á breytingum á þessu húsnæðisstuðningskerfi. Við erum byrjuð á þeirri vegferð eins og í almennu íbúðunum. Það hefur ekki kannski farið alveg eins vel af stað eða eins hratt af stað eins og menn hefðu viljað. En það má gera betur, og það þarf sérstaklega þá að gera betur í málefnum
málefni leigjenda. En ég hlakka til að ræða þetta frumvarp frekar í hv. nefnd og við 2. umræðu. Til máls tekur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, hækkun vaxtabóta sem að ríkisstjórnin boðar hér í þessu frumvarpi ekki stórmannleg. Bæturnar hækka á ársgrundvelli 20.000 kr. hjá einstaklingi sem gera 1.600 kr. á mánuði, 25.000 kr. á einstætt foreldri sem gera 2.000 kr. á mánuði og 30.000 á hjón sem 2.500 kr. á mánuði. Þessi hækkun byggir á úreltum reikningsreglum vaxtabóta þar sem að nettó eignarmörk bótanna hækka 10% og fjárhæðir hámarksgjalda og vaxtabóta 5%. Ég hef áður sagt það hér að þessi ráðstöfun sem að stendur til að gera eins og að skvetta vatni á gæs í því umhverfi sem að húsnæðismarkaðurinn okkar í dag. Þegar Ísland með mestu hækkun húsnæðisverðs í heiminum eða 70% á síðustu 5 árum. Á sama tíma og sífellt færri fá vaxtabætur vegna íbúðarhúsnæðis þá hafa fasteignagjöld sem sveitarfélögin leggja á hækkað meira en 50% vegna gríðarlegra hækkana á húsnæðisverði. Og ég hef áður sagt það hér að niðurstaðan einföld. Bótagreiðslur til húsnæðiseigenda hafa hríðlækkað á sama tíma og skattar á húseigendur hafa hækkað umtalsvert. Hæstv. fjármálaráðherra staðfesti þetta í ræðu sinni hér áðan þegar hann gat þess að á þessu ári var verið að greiða 1 milljarði minna í vaxtabætur en áætlað var. Þeim sem hafa fengið vaxtabætur hefur fækkað verulega á undanförnum árum. Og á því ekki verið að taka svo neinu nemur í þessu frumvarpi. Og það væri ágætt ef ráðherra gæti upplýst okkur það hvað hann telji að þeim muni fjölga mikið sem komi til með að fá vaxtabætur við þessar ráðstafanir. Það sem skiptir höfuðmáli í þessu eru, eins og við þekkjum, skerðingarmörkin. Það að segja hvenær byrja vaxtabæturnar að skerðast. Skerðingar á niðurfellingarmörk vaxtabóta hafa því miður engan veginn fylgt verðlagi. Og auk þess hafa hámarksgreiðslur vaxtabóta nánast haldist þær sömu síðan 2011. Og ég nefndi það hér í ræðu minni fyrr fjárlagafrumvarpið. Árið 2009 þá fengu 69% einhleypra fasteignaeigenda vaxtabætur en árið 2017 var þessi tala komin niður í 28%, þannig að við sjáum hver þróunin hefur orðið. Það alveg ljóst að skerðingar og niðurfellingarmörkum vaxtabótanna verður að breyta. Og eins og ég segi, það ekki að sjá í þessu frumvarpi að það standi til svo neinu nemir og það ekki traustverðugt og ekki hægt að byggja útreikning vaxtabóta á 8 ára gömlum reglum. Þessi 5% hækkun á hámarksbótum sýnir að stjórnvöld gera sér engan veginn grein fyrir stöðunni á húsnæðismarkaðnum. Ef reglunum verður ekki breytt að einhverju viti þessi boðaða hækkun á vaxtabótunum tilgangslaus. Og ég hef áður sagt það að þetta kerfi sem við búum við í dag nánast ónýtt og að bæta peningum í ónýtt kerfi slæm ráðstöfun. Við hljótum öll að sjá það og viðurkenna. Við búum sem sagt við vaxtabótakerfi sem ekki í sambandi við stöðuna á húsnæðismarkaðnum, gerir ekki ráð fyrir hærra húsnæðisverði og hærri vaxtagjöldum svo neinu nemur og það sjá allir að slíkt kerfi gagnslaust. Og það má því segja að þessi hækkun vaxtabóta sem hér verið að boða í þessu frumvarpi í raun og veru tálsýn. Rót vandans á húsnæðismarkaði skortur á íbúðum á markaði. Þessar gríðarlegu hækkanir á húsnæðisverði á síðustu árum fyrst og fremst komnar til vegna skorts á húsnæði.
og það verður ekki séð að ríkisstjórnin sé að taka á þeim vanda. Hún er ekki að taka á rótum vandans. Lítið framboð þýðir hærra verð eins og við þekkjum og hækkun vaxtabóta sem óvíst að skili sér yfir höfuð nokkru vegna úreltrar reiknireglu, eins og ég hef nefnt hér fyrr, fjölgar ekki íbúðunum á markaði. Því miður. En svo sannarlega væri þess óskandi að þessi hækkun, hún myndi skila sér þangað og til þeirra sem þurfa mest á henni halda, en það er ekki að sjá að það verði niðurstaðan í þessu. Því miður. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég skal nú ekki lengja þennan fund allt of mikið, heldur fara svona yfir nokkur meginatriði sem að skipta máli í mínum huga. Það er nú einu sinni þannig að stærsti tekjustofn hins opinbera, eða kannski þriðjungur, eru þeir skattar sem eru lagðir á tekjur og hagnað einstaklinga. Nú, með endurdreifingu á hluta þeirra tekna sem ríkissjóður aflar eru stjórnvöld í færum, ef að þau svo kjósa, að styðja við ákveðna hópa sem eftir atvikum gætu verið barnafjölskyldur, leigjendur eða tekjulágar fjölskyldur. Við greiningu á áhrifum þess kerfis sem búið er við á hag fólks eru auðvitað margir þættir sem að koma til athugunar. Það er ekki bara hlutfall útsvars og tekjuskatts sem að þarna skipta máli, heldur líka hvernig persónuafslátturinn er stilltur af. Nú, til viðbótar við þetta kerfi náttúrulega eru þessi tilfærslukerfi, það er að segja barnabætur, vaxtabætur og húsnæðisbætur, og áhrif þessa alls á ráðstöfunartekjur einstaklinga, að þau ráðast af flóknu samspili margra þátta, og þá mætti kannski svona telja upp meðal annarra verðlagsþróun, launaþróun, fasteignaverð, hvernig það þróast, tekjuskerðingar mörk, eignastöðu má nefna, nú fjöldi barna og hjúskaparstöðu eftir því hvernig stendur á hjá fjölskyldum. Nú er það þannig að ef að ætlunin er að skoða þróun skattkerfisins yfir tíma, að þá þarf að hafa það í huga að þróun þessara meginstærða, launa, verðlags og bótafjárhæða hafa sjaldnast haldist í hendur. Það er mjög ítarlega rakið í skýrslu Alþýðusambands Íslands sem út kom í ágúst 2017 og heitir Skattbyrði launafólks 1998–2016, að persónuafsláttur hefur frá aldamótum tæplega þróast í takt við verðlagsþróun og því síður í takt við launaþróun, og með þeirri afleiðingu að skattbyrði einstaklinga hefur hækkað af völdum minnkandi áhrifa persónuafsláttar sem hefur orðið afleiðingin af þessu. Það er borin fram sú ályktun í þessari tilvitnuðu skýrslu að tilfærslukerfin eru að mörgu leyti flóknari, en sömu áhrif birtist þar engu að síður. Það er líka þannig að þróist bótafjárhæðir og skerðingarmörk ekki í hátt við verðlag, eignaverð eða þróun launa, að þá getur niðurstaðan orðið sú að bætur sem ætlaðar eru til stuðnings
en þær þá draga saman og stuðningurinn getur misst marks. Ég vil taka undir hér með þeim hv. þingmönnum sem hafa lagt áherslu á það við það hvernig vaxtabótakerfið stillt af, að þess sé vel gætt, að eignaskerðingar séu í hófi, þeim sé stillt í hóf, vegna þess að fólk hefur ekki meira handa á milli þó að fasteignaverð eigin húsnæðis fari hækkandi. Ég ætla að leyfa mér að vísa til meginniðurstöðu í þessari skýrslu Alþýðusambandsins og þar getur að líta þá helstu niðurstöðu að fyrir alla tekjuhópa á því tímabili sem þar greint, það tæplega 20 ára tímabil, 18 ára tímabil, 1998 til 2016, hafi skattbyrði aukist í öllum tekjuhópum og mest hjá þeim sem lægstar hafa tekjurnar. Og skýringarnar á þessu eru alveg ljósar. Persónuafsláttur hefur ekki fylgt launaþróun og þetta hefur aukið skattbyrði lægri launa mest. Það er sömuleiðis rakið að stuðningur vaxtabótakerfisins hafi minnkað verulega vegna þess að bótafjárhæðir og skerðingamark hafi ekki hækkað í takt við laun, fasteignaverð, og það sama á við stuðning við leigjendur. Alþýðusambandið heldur því fram í þessari skýrslu að íslenska barnabótakerfið sé veikt og dragi eingöngu úr skattbyrði einstæðra foreldra og allra tekjulægstu para. Á þessu tímabili sem þarna til skoðunar hafi barnabótakerfið veikst enn frekar því bótafjárhæðir hafa rýrnað að raungildi og tekjuskerðingar aukist. Að öllu samanlögðu hefur því dregið úr tekjujöfnunarhlutverki skattkerfisins. Herra forseti, Flokkur fólksins leggur mikla áherslu á að fólk með tekjur sem ekki duga fyrir framfærslu greiði ekki skatt af slíkum tekjum. Það er þannig að skattleysismörkin eru núna 150.000 og stefni í það að fara upp undir 160, en við erum óravegu frá þeirri viðmiðun sem getur að líta til að mynda af hálfu opinberra aðila þegar þeir birta framfærsluviðmið á vefsíðu velferðarráðuneytisins sem eru að minnsta kosti vel á 400.000, að ég ekki tala ef að húsnæðiskostnaður sem ekki þar talinn ef hann reiknaður með. Ég vil nota þetta tækifæri og boða það hér að Flokkur fólksins mun flytja hér áður en langt líður þingsályktunartillögu sem hefur að markmiði annars vegar að jafna skattbyrði milli tekjuhópa þannig að þátttaka ríkra og fátækra í rekstri samfélagsins verði líkari því sem gerist og gengur annars staðar á Norðurlöndum og hins vegar að hlífa þeim sem eru með tekjur undir framfærslumörkum við að greiða samfélaginu skatta af þeim tekjum. Þessi tillaga hún mun stuðla að tilfærslu fjár innan skattkerfisins sem kemur fram í lægri skattheimtu hjá tekjulágu fólki og hærri hjá þeim sem hafa háar tekjur. Með þessari tillögu verður leitast við að vinda ofan af langvarandi þróun eins og þeirri sem ég rakti hér áðan og studdist þá við skýrslu Alþýðusambands Íslands, þróun þar sem skattbyrði hefur flust frá tekjuháum, herra forseti, til tekjulágra. Ég vil sömuleiðis greina frá því við þetta tækifæri að miðað við þá útreikninga sem liggja fyrir
við undirbúning þessarar tillögu að kostnaður ríkissjóðs vegna þessara breytinga á tekjuskatti sem þarna verður gerð tillaga er hvergi nærri í líkingu við það sem útreikningar fjármálaráðuneytis gefa til kynna og hafa verið hér ofarlega í fjölmiðlum að undanförnu. Ég skal ekki hafa fleiri orð þetta að sinni, en ég vil ljúka þessu með því að nefna að í þeirri heildarendurskoðun sem auðvitað hlýtur að fara fram á þessu tekjuskattskerfi með þessum innbyggðu bótakerfum, að þá verði sérstaklega hugað að börnum og sérstaklega í því sambandi að barnafjölskyldum. Það er þannig að mannfjöldinn hér á landi er ekki sjálfbær í þeim skilningi að mannfjölgunin, nær ekki því marki sem þarf til þess að halda þjóðinni við. Það er miðað við og bara styðst við þekkta útreikninga að þá þarf hver fjölskylda að meðaltali eiga 2,1 barn, 2,1 barn eða börn eftir því svona hvort hljómar betur. En við erum fjarri því. Og það er þess vegna full ástæða til þess að huga vel að þessu þætti. Blessun fylgir barni hverju, munum það, og munum það sömuleiðis að hvert barn er velkomið og það á að taka vel á móti nýjum Íslendingum og það á að styðja við fjölskyldur þeirra. Minnumst þess að allt sem fylgir því að ala upp börn og sinna börnum, það kostar óhemju fé. Þetta þekki ég sjálfur með því að fylgjast með barnabörnum og ég held að það væri mjög vel að í þeirri heildarendurskoðun sem hlýtur að fara fram á þessu kerfi að þá væri hugað gaumgæfilega að þessum þætti, barnafjölskyldunum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2019, stjórnarfrumvarp, mál nr. 3 á þingskjali 3, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga fyrir árið 2019. Með frumvarpi þessu eru lagðar til breytingar á allmörgum lögum í samræmi við forsendur frumvarps til fjárlaga. Í frumvarpinu er einnig að finna tillögur að breytingu sem talið er nauðsynlegt að samþykktar verði fyrir áramót. Efnisatriði frumvarpsins er af margvíslegum toga og hafa bæði áhrif á tekju- og gjaldahlið fjárlagafrumvarpsins. Ég mun nú fjalla nokkuð ítarlega um þau atriði sem mestu máli skipta, en sú yfirferð er ekki endilega í þeirri röð sem er að finna í frumvarpinu. Ég ætla fyrst að byrja á kolefnisgjaldi. Hér er lagt til að fjárhæðir kolefnisgjalds verði hækkaðar 10% 2019 og 10% 2020 sem ætlað er að beinist gegn losun koltvísýrings í andrúmsloftið og samræmi stefnu og skuldbindingum Íslands í loftslagsmálum. Meginmarkmið aðgerðarinnar er að hvetja bæði heimili og fyrirtæki til þess að draga úr losun með orkuskiptum og bættri orkunýtingu. Áætlaður tekjuauki ríkissjóðs af 10% hækkun kolefnisgjalds er 550 milljónir króna að meðtöldum hliðaráhrifum á virðisaukaskatts á árinu 2019 og svipuð fjárhæð árið 2020.
Að teknu tilliti til hækkunarinnar verða áætlaðar tekjur ríkissjóðs af kolefnisgjaldi tæplega 6 milljarðar árið 2019. Áhrif þessa á vísitölu neysluverðs eru metin 0,016% til hækkunar. Ég mæli hér sömuleiðis fyrir verðlagsuppfærslu krónutöluskatta og gjalda. Sem sagt, það að finna í frumvarpinu tillögur 2,5% hækkun á þessum svokölluðu krónutölusköttum og gjaldskrám í samræmi við verðlagsforsendur fjárlagsfrumvarpsins. Það þá miðað við áætlaða 12 mánaða breytingu á vísitölu neysluverðs yfir árið 2019 sem 3% samkvæmt þjóðhagsspá Hagstofunnar. Hins vegar ekki gert ráð fyrir hærri hækkun en sem nemur 2,5% af verðbólgumarkmiði Seðlabanka Íslands. Hér að ræða almennt og sérstakt bensíngjald, olíugjald og almennt sérstakt kílómetragjald, bifreiðagjald, gjald í Framkvæmdasjóð aldraðra, sérstakt gjald vegna Ríkisútvarpsins og gjald af áfengi og tóbaki. Gert ráð fyrir að þessi hækkun skili ríkissjóði samanlagt 1,6 milljörðum króna að meðtöldum hliðaráhrifum á virðisaukaskatt. Áhrifin á vísitölu neysluverðs áætluð 0,06% og þá hækkun útvarpsgjalds og gjalds í Framkvæmdasjóð aldraðra ekki innifalin en þau gjöld hafa ekki áhrif á vísitölu neysluverðs. Þá í frumvarpinu lagðar til breytingar á gjaldahlutföllum eftirlitsgjalds samkvæmt lögum greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi. Breytingarnar endurspegla álagt eftirlitsgjald að fjárhæð 2.330 milljónir króna. Gert ráð fyrir að heildargjöld fjármálaeftirlitsins verði 2.429,8 milljónir króna og aðrar tekjur 41,2 milljónir króna. Þannig gert ráð fyrir að heildargjöld stofnunarinnar verði 58,6 milljónir króna umfram samtölu tekna og verði mætt með lækkun á eigin fé stofnunarinnar. Gert ráð fyrir að breytingarnar sem taka mið af rekstraráætlun fjármálaeftirlitsins hafi ekki áhrif á afkomu ríkissjóðs. Hér sömuleiðis lagt til að gjald sem standa á straum af kostnaði við rekstur umboðsmanns skuldara verði 0,00835% sem lækkun frá þessu ári. Í lögum gjaldtökuna er kveðið á að tekið skuli tillit til rekstrarafgangs eða rekstrartaps af starfsemi umboðsmanns við ákvörðun á fjárhæð gjalds fyrir næsta almanaksár. Innheimtar tekjur á gjaldinu eru áætlaðar 283,9 milljónir króna á næsta ári. Gjald í Framkvæmdasjóð aldraðra og útvarpsgjald fær samkvæmt frumvarpinu 2,5% hækkun, allt í samræmi við verðlagsforsendur fjárlagafrumvarpsins. Samkvæmt því verður gjaldið 11.454 krónur á hvern gjaldanda við álagningu opinberra gjalda á árinu 2019 vegna tekna ársins 2018. Áætlað að hækkunin skili ríkissjóði 64 milljóna króna viðbótartekjum á ári. Jafnframt gert ráð fyrir því að sérstakt gjald vegna Ríkisútvarpsins verði hækkað úr 17.100 krónum í 17.500 krónur í takt við verðlagsbreytinga frumvarpsins. Áætlaðar viðbótartekjur á hækkuninni nema 115 milljónum króna árlega. Síðan næstvarandi rekstrarkostnað hjúkrunarrýma og kostnaðarþátttöku heimilismanna. Hér lagt til nýtt ákvæði til bráðabirgða í lögum málefni aldraðra. Það gert til að koma í veg fyrir að kostnaðarþátttaka heimilismanna á dvalar- og hjúkrunarheimilum aukist við það að tengingar við tekjur maka voru afnumdar. Jafnframt lagt til að gildandi ákvæði til bráðabirgða í lögunum verði framlengt. Það leiðir til þess að heimilt verður að verja fé úr Framkvæmdasjóði aldraðra til að standa straum af rekstrarkostnaði hjúkrunarrýma á árinu 2019. Verði frumvarpið að lögum munu útgjöld ríkissjóðs aukast 895 milljónir króna frá því sem annars hefði orðið. Samspili örorkugreiðslna almannatrygginga og lífeyrissjóða hér næst.
Í þessu frumvarpi lögð til framlenging á ákvæðum til bráðabirgða til að sporna gegn því að víxlverkun örorkubóta, almannatrygginga og örorkulífeyris lífeyrissjóða hefjist að nýju á næsta ári. Þá gert ráð fyrir að fjárhæð frítekjumarks vegna atvinnutekna örorkulífeyrisþega við útreikning tekjutryggingar og heimilisuppbótar verði sú sama á árinu 2019 og á þessu ári. Frítekjumarkið nú 1.315.200 kr. á ári sem jafngildir 109.600 kr. á mánuði. Verði það ekki framlengt mun frítekjumark örorkulífeyrisþega vegna atvinnutekna lækka niður í 300.000 kr. á ári sem mun leiða til lækkunar bóta hjá þeim örorku- og endurhæfingarlífeyrisþegum sem hafa atvinnutekjur yfir þessu marki. Að óbreyttu ákvæði hefðu útgjöldin lækkað 1 milljarð kr. á árinu 2019. Lögð til framlenging á ákvæðum til bráðabirgða við lög um atvinnutengda starfsendurhæfingu og starfsemi starfsendurhæfingarsjóða og lögum um tryggingagjald sem kveður á að starfsendurhæfingarsjóðir fái ekki tekjur af almennu tryggingagjaldi á árinu 2019. Sambærilegt ákvæði hefur verið í gildi fyrir árin 2013 til 2018. Eftir sem áður áfram gert ráð fyrir óbreyttri fjármögnun frá atvinnurekendum og lífeyrissjóðum eða 0,10%. Þá jafnframt gert ráð fyrir því að samkomulagi milli fjármála- og efnahagsráðherra og félags- og jafnréttismálaráðherra annars vegar og VIRK starfsendurhæfingarsjóðs hins vegar verði breytt til samræmis og að á árinu 2019 leggi ríkissjóður starfsendurhæfingarsjóði til framlag á fjárlögum. Þá í frumvarpinu lagt til að skuldbinding ríkissjóðs á árinu 2019 gagnvart þjóðkirkjunni samkvæmt sérstöku samkomulagi íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar muni hækka 41,7 milljónir kr. frá fjárlögum fyrir árið 2018. Jafnframt gert ráð fyrir að framlag ríkissjóðs til kristnisjóðs hækki 900.000 kr. á árinu 2019. Gert ráð fyrir að föst krónutala sóknargjalda hækki úr 931 kr. á mánuði samkvæmt gildandi lögum í 934 kr. fyrir árið 2019. Lögboðið framlag til sókna þjóðkirkjunnar og annarra trúfélaga breytist að öllu jöfnu í samræmi við áætlaða breytingu á meðaltekjuskattsstofni einstaklinga 16 ára og eldri sem og fjölgun einstaklinga. Nú hins vegar eins og í fjárlögum fyrir árið 2018 með breytingu á lögum um sóknargjöld gert ráð fyrir að fastsetja fjárhæð sóknargjalda. Í fjárlagafrumvarpinu gert ráð fyrir samtals 3.303.200.000 kr. Í framlag til þeirra liða sem sóknargjald reiknast á að teknu tilliti til almennra aðhaldskrafna í forsendum frumvarpsins og nemur heildarhækkun sóknargjaldsins frá fjárlögum 2018 því 47,1 milljón kr. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að fjárhæð losunargjalds vegna hvers tonns gjaldskyldrar losunar verði hækkað úr 627 kr. í 1.256 kr. til samræmis við breytingar á meðalverði losunarheimilda á EES-svæðinu eins og það á árstímabili sem lýkur 31. júlí árið áður. Miðað við álagt gjald árið 2018 eru tekjuáhrifin 1 til 2 milljónir kr. Hér sömuleiðis lagt til að lagfærð verði ýmis tollskrárnúmer sem bera eða ættu að bera úrvinnslugjald að ræða álagningu á smurolíu, svartolíu og hjólbarða á tækjum. Næst ætla ég að minnast hér á tiltekið frávik sem nauðsynlegt að óska eftir í frumvarpinu að eigi sér stað frá ákvæðum laga um opinber fjármál en samkvæmt lögunum skal ráðherra eigi sjaldnar en á 3 ára fresti leggja fyrir Alþingi skýrslu
þar sem fram kemur mat á líklegri þróun samfélags, atvinnu, umhverfis og byggðaþátta og lýðfræðilegra breytna til næstu áratuga og áhrifum þeirra á afkomu, fjárhagsstöðu og skuldbindingar opinberra aðila. Að óbreyttu hefði skýrslan átt að koma fram fyrir árslok þessa árs, árið 2018, en frá gildistöku laganna hinn 1. janúar 2016 hefur ekki gefist nægilegt ráðrúm til að ljúka þeim undirbúningi sem slík skýrsla þarfnast. Hér er til þess að líta að verið er að vinna þetta áratugamat í fyrsta skipti. Ákvæðið gerir ráð fyrir því að veitt verði undanþága, sem sagt ákvæðið í þessu frumvarpi sem ég er hér að mæla fyrir, gerir ráð fyrir því að hér verði veitt undanþága frá þeirri skyldu ráðherrans að leggja fyrir Alþingi umrædda skýrslu samfélagsþróun og áhrif hennar á opinber fjármál og að skýrslan verði því lögð fram í fyrsta sinn í árslok næsta árs. Að lokum er gert ráð fyrir að áfengisgjald verði miðað við upplýsingar sem fram koma á umbúðum áfengrar vöru og stjórnvöldum veitt heimild til að mæla vínandamagnið ef þau telja að upplýsingar á umbúðum séu rangar. Rekja má tilefni þessara breytinga á lögunum til niðurstöðu yfirskattanefndar í úrskurði nr. 116 frá 2015. Þar kom fram að miða ætti álagningu áfengisgjalds við upplýsingar vínandamagn áfengrar vöru sem fram kæmi í vottorðum vörunnar í þeim tilfellum þegar innflytjandi hennar gæti lagt slík vottorð fram, en fram að uppkvaðningu úrskurðarins hafði tollstjóri talið rétt að miða áfengisgjald í öllum tilvikum við upplýsingar á umbúðum vörunnar. Mat á áhrifum tillagna frumvarpsins á ráðstöfunartekjur, verðlag og kaupmátt er þannig að vegna þess að tillögur frumvarpsins eru af margvíslegum toga þá eru áhrifin sömuleiðis af margvíslegum toga á ráðstöfunartekjur, verðlag og kaupmátt. Áætlaður tekjuauki ríkissjóðs af 10% hækkun kolefnisgjalds er 550 milljónir króna að meðtöldum hliðaráhrifum sem ég hef hér rakið og áhrifin á vísitöluna eru metin 0,016% til hækkunar. Hækkun útvarpsgjalds og í framkvæmdasjóði aldraðra nemur 179 milljónum. Þessi gjöld eru ekki að hafa áhrif á verðlag. Verðlagsuppfærsla krónutölugjalda, áfengi, tóbak, eldsneyti og bifreiðagjöld auka tekjur ríkissjóðs 1,6 milljarða króna. Og þessar hækkanir munu óhjákvæmilega hafa lítils háttar áhrif til hækkunar á vísitölu neysluverðs. Þau eru áætluð 0,06%. Varðandi verðlagsuppfærslu krónutölugjalda er til þess að líta að án slíkrar verðlagsuppfærslu þá leiðir af sjálfu sér að viðkomandi gjaldskrár ríkisins eru að raungildi að lækka og yfir tíma þá rýrir það sömuleiðis viðkomandi tekjustofna fyrir ríkið. Þeir eru þá ekki að halda í við verðlag. Þetta eru tekjustofnar eins og hér er komið fram sem að byggja á tiltekinni krónutölu, ólíkt til dæmis fjármagnstekjuskatti, tekjuskatti, virðisaukaskatti og öðrum slíkum tekjustofnum sem eru ákveðið hlutfall af viðkomandi skattstofni. Þess vegna er fyrir því mjög löng hefð að hér við fjárlagagerðina sé tryggt að slíkir krónutölu gjaldstofnar færist upp til samræmis við verðlag. Þó eru dæmi þess á undanförnum árum að ríkisstjórnin hafi ekki látið slíka gjaldstofna eða ættum við að segja skattstofna hækka til samræmis við verðlag. Við höfum á undanförnum árum látið þá standa í stað og þá voru þeir að rýrna raungildi, mætti segja. En að þessu sinni er mælt með því að þeir haldi í við verðlagsþróun. Ég tek eftir því hér í umræðum fjárlagafrumvarpið og tengd mál að menn líta á þetta sem
skattahækkun. Það auðvitað hægt að færa rök fyrir því að skatturinn sé að hækka. Tekjurnar vaxa vissulega, en þeir eru ekki að vaxa nema bara sem nemur breytingum á verðlagi frá ári til árs og sem betur fer hefur okkur tekist að halda aftur af verðlagsþróun á undanförnum árum. Það er að segja að verðbólga hefur verið lág á Íslandi undanfarin ár. Ég tók líka mjög mark á því á sínum tíma þegar að það kom fram krafa að ríkið væri ekki leiðandi í verðlagsþróun í landinu og upp frá því og fyrir nokkrum árum síðan eða undir lok árs 2013 ef ég man rétt, þá gaf ríkisstjórnin út yfirlýsingu að við myndum ekki láta þessa tilteknu skattstofna, þessa gjaldastofna, hækka umfram verðbólgumarkmið Seðlabankans. Og við höfum staðið við það síðan og hér er verið einmitt að miða við hækkun sem að nemur verðbólgumarkmiðinu. Það má segja með því að fylgja þeirri stefnu til lengri tíma þá geti ríkið betur stutt við verðbólgumarkmið en ekki valdið því að verðlag í landinu að hækka umfram verðbólgumarkmið. Þetta var svona smá viðbót undir lok framsögu minnar sem að snýr að áhrifum þess að láta þessi verðbólguáhrif koma fram með þessum hætti. Og ég vil leggja til, virðulegi forseti, að þessu frumvarpi verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til annarrar umræðu að lokinni þessari. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég tek eftir því í þessu frumvarpi eins og hefur verið áður að það eru framlengd bráðabirgðaákvæði í ýmiss konar, reyndar allmörg, og þar á meðal til dæmis skyldutryggingu lífeyrisréttinda, lögum félagslega aðstoð og lögum almannatryggingar. Og mig langaði að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra hvernig staðan væri á því að finna þessum hlutum eitthvert varanlegt horf. Þá vil ég sérstaklega nefna 14. tölulið bráðabirgðaákvæðis í lögum almannatryggingar, en þar er fjallað tölu sem að öryrkjum er mjög annt vegna þess að hún er himinhá miðað við það sem er í varanlegu greininni í lögunum sjálfum. Og allavega nokkrum sinnum hef ég fengið póst frá áhyggjufullum öryrkjum sem hafa áhyggjur af því að þetta verði ekki framlengt. Og nú man ég ekki tölunar alveg í svipinn, en þetta er einhver 300.000 og eitthvað í lögunum minnum mig og 1,3 milljón í bráðabirgðaákvæðinu. Þannig að þetta er ofboðslega mikill munur. Þetta er auðvitað afleiðing af því að það hefur verið að gera alls konar lagfæringar hér og þar og ég skil alveg hvers vegna þetta gerist. En ég á aðeins erfiðara með að skilja hvers vegna þetta er svona lengi, hvers vegna ekki hægt að laga þetta. Og við lögðum til dæmis fram breytingartillögu á sínum tíma það að gera eitt ákvæði þarna varanlegt, en vegna þess að við erum með minnihluta þá var það fellt hér í atkvæðagreiðslu án rökstuðnings eða útskýringa. Og mig langaði þess vegna að inna hæstv. Fjármálaráðherra útskýringu eða það hvort að það fari ekki að koma sá tími að það sé hægt að setja þessi ákvæði sem eru í bráðabirgðaákvæðum sem greinilega er ekki ætlunin að breyta í bráð í varanlegan hluta lagana sem þurfa ekki sífellt að framlengja. Og ef svarið er það að það sé verið að vinna að einhverju heildarsýn á það mál, þá langar mig að vita hver staðan á þeirri vinnu sé. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég held að þurfi að skoða hvert og eitt þessara ákvæða. Það eru ólíkar skýringar á bakvið hvert og eitt þeirra hvers vegna við höfum þurft að framlengja þetta bráðabirgðaástand. Ég held við getum þó sagt að í engu tilviki er líklegt að það gerist að við látum bráðabirgðaákvæði renna sitt skeið og þannig að menn standi í verri stöðu eftir. Heldur hefur þetta yfirleitt alltaf tengst því að það er einhver heildarendurskoðun á viðkomandi lögum í gangi og í millitíðinni hafa menn komið í veg fyrir að
bráðabirgðaákvæði rynnu sitt skeið. Þau réttindi sem að bráðabirgðaákvæðin hafa að geyma hafa yfirleitt átt að renna inn í einhverja stærri kerfisbreytingu. Þetta held ég að ég geti fært fram sem einhverja svona almenna skýringu á því af hverju við sitjum upp með þetta. Það hefur bara tafist, svo dæmi sé tekið, að ljúka endurskoðun á almannatryggingalögunum hvað varðar lífeyrisréttindi örorkulífeyrisþega. Sú vinna stendur samt yfir. Þetta með víxlverkunina er kannski líka dæmi um það og við erum með mörg fleiri slík dæmi. Ég get tekið undir með hv. þingmanni að þetta getur skapað óþægilegt óvissuástand fyrir marga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég kann mjög að meta það að hæstv. Fjármálaráðherra segi það hér að við myndum ekki láta svona ákvæði renna út sem til að mynda tekur frítekjumark vegna atvinnutekna við útreikning tekjutryggingar úr yfir 1 milljón niður í 300.000. Það er gott og blessað og ég býst sjálfur ekki við neinu öðru sem starfandi þingmaður og hafandi þokkalega reynslu af þingstörfum orðið. En öryrkjar hins vegar hafa ekki þá reynslu af yfirvöldum að það sé sérstaklega tekið tillit til þeirra þarfa. Þeir hafa þvert á móti reynslu af því að ríkið sé skilningslaust og jafnvel bara beinlínis vont. Það er upplifun margra sem ég tala við, sem ég tel nú reyndar ekki vera í grunninn tilfellið, en ég skil vel að fólk fái þá upplifun að því að eiga við þetta kerfi því að það getur verið óttalegt skrímsli af og til og reyndar jafnvel hugsanlega oftast, eða í það minnsta oft. Ég skil líka mæta vel þetta að það séu hlutir sem að það séu einhverjar heildarsýnir sem að fólk vill sjá í lögum þegar það er að taka til þessa hluti. En getum við ekki gert hvort tveggja? Getum við ekki í það minnsta þá framlengt þessi bráðabirgðaákvæði eitthvað inn í framtíðina þannig að þau séu þá bara í gildi þar til þessum störfum lýkur og þar til að þessar heildarsýnir eru komnar á koppinn, eða þá bara gert þau varanleg þar til að sú vinna er búin. Ég sé ekkert að því heldur. Mér vantar eiginlega í raun og veru rökin gegn því að samþykkja eitthvað eins og tillögu okkar á sínum tíma um það að festa þetta almennilega. Þessi óvissa þarf ekki að vera til staðar að mínu mati. Ég fullyrði að það hefði engar lögfræðilegar afleiðingar að gera þetta og ég sé ekki að það breytir neinu kostnaðinn og það breytir engu tímasetningar í kringum neitt starf sem myndi vinna að einhverri nýrri heildarsýn. Mig langar til að vita hvort hæstv. Ráðherra sé opinn fyrir því að framlengja þá þessi ákvæði í einhvern meiri tíma þannig að fólki sem býr við það sem það upplifir sem svikult og breiðult kerfi að það geti sofið aðeins rór yfir þessum tilteknu atriðum. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég bara verð að lýsa mig sammála þessari grunnhugsun hv. þingmanns að væri í sjálfu sér ekkert tjón af því að gera slík ákvæði annaðhvort varanleg eða að lögbinda þau bara til lengri tíma. Það þarf ekki að vera alltaf til 1 árs í senn og með því gæti ýmislegt verið unnið. Menn eru sífellt að kaupa sér tíma og það er engin bragur á því að vinna þetta svona. Ég verð bara að taka undir það, en þetta er kannski ekki allt það er ekki í mínum höndum ávallt hvernig úr þessu spilast. Þetta eru oft á tíðum réttindi sem eru á málefnasviði ólíkra ráðuneyta, í þessu tilviki í velferðarráðuneyti, en þetta er góð ábending engu að síður. Næst til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, mig langar aðeins að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra út í áhrif þessara breytinga sem hér eru lagðar til á ólíka íbúa landsins. Þetta er augljóst fyrir hvern sem les þessa tillögu að allar þessar breytingar hafa mjög ólík áhrif á ólíka hópa, en mig langar aðeins að velta upp annars vegar kynjasjónarmiðunum og hins vegar byggðasjónarmiðunum. Þetta ger ég mér grein fyrir að fjárlögin sem slík hafa þessi sömu áhrif og þetta ef til vill væri þetta eðlilegri spurning þar, en hér í þessum breytingum eru áhrifin einhvern veginn svo áþreifanleg og augljós. Hæstv. ráðherra kom lítillega inn á það áðan varðandi möguleg byggðaáhrif einstakra greina, en mig langar að spyrja ráðherra hvort ekki væri æskilegt ef að þessar upplýsingar ólík
áhrif frumvarpa, sérstaklega náttúrulega fjárlaga og eins og þessa frumvarps sem við erum að ræða hér, til dæmis á kynin, fara yfir það með kynjagleraugunum og sömuleiðis byggðaáhrifin, og þessar upplýsingar lægju fyrir leið og frumvarpið kemur til þingsins, þannig að þingið gæti haft það til hliðsjónar í umfjöllun sinni. Þá svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, jú, við höfum fest í lög kynjaða fjárlagagerð og ég get tekið undir með hv. þingmanni að það er mjög æskilegt að geta greint áður en frumvörp eru lögð fram á þingi möguleg áhrif þeirra á stöðu kynjanna annars vegar þegar það á við og eftir atvikum á byggðaþróun sömuleiðis. Ég held hins vegar að frumvarpið sem við erum með hér í dag sé að hafa afskaplega takmörkuð slík áhrif. Einmitt þetta frumvarp er að hafa mjög lítil áhrif til þess að raska stöðu sem er. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir svarið og fagna því að hann sé sammála mér að það sé mikilvægt að þessi áhrif séu metin og liggi fyrir. Hins vegar ætla ég að lýsa mig aðeins ósammála því að þetta hafi óteljandi áhrif, þær breytingar sem við erum að ræða hér, og vísa til dæmis í það sem ég ætla reyndar að ræða lítillega á eftir, eða ekki lítillega, ég ætla að ræða hér á eftir varðandi hækkun á kolefnisgjaldinu, sem ég held að sé nokkuð augljóst að muni hafa ólík áhrif á íbúa landsins, sérstaklega þá sem að búa á svæðum þar sem eru ekki komnir innviðir, til dæmis fyrir rafbíla, eða eru ekki einhverra hluta vegna, sem sagt, eiga erfitt með að nýta sér slík tæki bara vegna langra vegalengda og annað slíkt. En ég tek nú reyndar fram að á eftir er ég að fara að fagna hækkuninni. En það breytir því ekki að það er mikilvægt að þessar upplýsingar liggja fyrir, þar að segja þessi ólíku áhrif sem þessar ákvarðanir okkar hafa. Þannig að það er nú kannski ekki beint spurning í þessu, en mér langar bara að hvetja hæstv. Fjármálaráðherra til þess að beita sig fyrir því að þessar upplýsingar komi fram allavega í vinnunni við fjárlögin í þinginu. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti. Já, við getum rætt kolefnisgjaldið sérstaklega hér síðar, en það er alveg rétt, menn mega ekki gefa sér að áhrifin séu engin eða lítil. Það þarf að taka til athugunar hverju sinni. Varðandi það tiltekna gjald, þá er kannski tvennt sem ég held að skipti máli. Það er annars vegar að sú breyting sem við erum að gera á gjaldinu núna næstu áramót upp á 10% er svona í heildarsamhengi þess hvað bensínlítrinn kostar ekki verulega. Hún ætti ekki að breyta mjög mikið stöðunni, en hins vegar þegar við veltum því fyrir okkur, en hún er samt mikilvæg í öðru samhengi vegna þess að hún kemur í framhaldi af annarri hækkun og svo er viðbótarhækkun boðuð síðar. Hins vegar er hitt samhengið, þetta byggðarlega samhengi, sömuleiðis eitthvað sem þarf að taka til skoðunar, og mér hefur þótt athyglisvert að það hafa komið fram í raun og veru mjög ólík sjónarmið það hvernig slík gjaldtaka hefur áhrif á landsbyggðina annars vegar og höfuðborgarbúa hins vegar, eða þá sem búa hér á höfuðborgarsvæðinu. Og þar er ég að vísa til þess að svona lengst af þá höfum við talað okkur trú það að þeir sem væru búsettir út á landi væru að aka fleiri kílómetra, en síðan höfum við svona tiltölulega nýlega fengið vísbendingar að þessu kunni að vera einmitt öfugt farið, að það sé almennt verið að þvælast meira á bílnum hérna á höfuðborgarsvæðinu heldur en að meðaltali gerist út á landi. Og það er mikilvægt fyrir okkur að grafast betur fyrir þetta, að minnsta kosti þannig við sjáum svona hvernig þetta er að jafna því, þó að það verði auðvitað aldrei fullyrt alla sem í hlut eiga.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, já, við ræðum hér breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2019 og ein af þeim eru lög umhverfis- og auðlindaskatta nr. 129/2009 með síðari breytingum. Hér eru lagðar til, eins og gefur að skilja, alls kyns breytingar en sérstaklega langar mig að skoða hér og ræða hækkun á kolefnisgjaldi. Eins og fram kemur í frumvarpinu og hæstv. Fjármálaráðherra kynnti hér áðan, þá er hér verið að leggja til 10% hækkun á kolefnisgjaldi árið 2019 og 10% árið 2020. Í loftslagsáætlun ríkisstjórnarinnar er stefnt á að hefðbundnir bílar sem að ganga fyrir jarðefnaeldsneyti verði hins vegar ólögmætir árið 2030. Allt er þetta hið besta mál og vel, enda vandamálið okkar í dag að til þess að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins og forðast háar sektir, þá þyrftum við að minnka árlega losun gróðurhúsalofttegunda 40% fyrir 2030. Þannig væri vægast sagt vandræðalegt, svo ég taki ekki sterkar til orðar, jafnvel ótrúverðugt og síðast en ekki síst, eins og ég kom inn á áðan, dýrt ef að fyrirmyndarlandið Ísland nær ekki settum markmiðum Parísarsamkomulagsins. Til að ná því markmiði er augljósast að horfa til þess að minnka notkun jarðefnaeldsneytis sem liggur fyrst og fremst í samgöngum og í fiskveiðiflotanum. Og því er eðlilegt að horfa til þess að hvetja neytendur og fyrirtæki til þess að velja vistvæna tækni og vistvæna orkugjafa. Rafbílar eru þar augljós lausn og sérstaklega heppileg lausn í borgarsamfélagi, en einnig hljótum við að horfa á aðrar leiðir eins og metan og vetni og auðvitað uppbyggingu almenningssamganga sem eru enn mikilvægari. Í þessu samhengi þá stenst ég ekki freistinguna að nefna hvað Akureyrarbær hefur verið að standa sig vel í því samhengi, en þar er frítt í strætó. Matarolíu er safnað frá fyrirtækjum og einstaklingum og endurnýtt í lífdísil og einmitt fiskiflotinn er að nota hluta af frönsku olíunni okkar til þess að minnka vera aðeins umhverfisvænni, sem er mjög skemmtilegt. Settar hafa verið upp hleðslustöðvar víðs vegar bæinn, auk þess sem að Norðurorka hf. Safnar metangasi úr gömlu sorphaugunum og selur til nýtingar á metanbílum. Og allt er þetta til mikillar fyrirmyndar og ég hvet þingheim til þess að kynna sér það sem hefur verið að gerast þar. En ég kem því hérna upp til þess að taka undir með því sem kemur fram í greinargerð frumvarpsins að skattlagning koltvísýringslosunar er hvati til þess að bæta orkunýtingu og til þess að nota hreina orku. Eins og ég hef komið inn á hér í þessum ræðustól áður, þá ber okkur Íslendingum skylda vegna þeirrar óvenju góðu stöðu sem við erum í að vera til fyrirmyndar þegar kemur á loftslagsmálum. Og ef eitthvað er, ættum við mögulega að ganga aðeins lengra, þó auðvitað með þeim fyrirvara að gert verði ráð fyrir undanþágum þar sem þær eiga við á þeim stöðum eins og við svo sem komum lítillega inn á í andsvörum hér áðan, að sums staðar er bara kannski ennþá í dag tæknilegu lausnirnar ekki nógu góðar til þess að komast lengri leiðir. En þar er það uppbygging innviðanna sem skiptir máli og frú forseti, ég vil að lokum minna nefnilega á hversu mikilvægt er að samhliða þessum breytingum verði sett enn aukið fjármagn til uppbyggingar innviða fyrir umhverfisvæna bíla eins og rafbíla allt land til þess að þeir verði raunverulegur kostur fyrir flesta íbúa landsins. Og nauðsynlegt er að við tryggjum það í fjárlögum 2019. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Ég hygg að við séum sammála ansi margt þegar kemur að þeim málum sem að hv. þingmaður kom hér inn á. Við getum ekki staðið freistingunum fyrst ég er komin hingað, þó ég hef nú ekki beðið orðið þess vegna að taka sérstaklega til máls til umræðu varðandi það sem nefnt var hér varðandi strætó. Mér finnst mjög athyglisvert og það eru margar rannsóknir það hvað áhrif það hefur að hafa ókeypis í strætó, hversu mikil áhrif það hefur á aðsókn í strætó, hvort að það skiptir meira máli en tíðnin
en hversu mikill forgangur í umferðinni og svo framvegis. En ég tek undir með hv. þingmanni að þetta þarf að skoða allt saman og til fyrirmyndar til dæmis að hvernig gert á Akureyri. En ég hvatti mér nú hér hljóðs bara til að hafa sagt það, þegar ég heyrði ekki betur en að hv. þingmaður segði að hefðbundnir eða bílar sem að gengju á hefðbundnu jarðefnaeldsneyti yrðu ólöglegir hér eftir 2030 samkvæmt aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar. Það ekki að sé mismæli að ræða því að það sem er í að finna í aðgerðaáætluninni að nýskráning slíkra bíla verði ólögleg. Það ekki þannig að það verði refsivert ég hygg að þetta nú sagt hér bara fyrir þingtíðindin, ég hygg að það verði ekki þannig að það verði refsivert að hreyfa slíka bíla frá og með 1. janúar 2030, svo það sé sagt. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég vil bara þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarsyni Proppé fyrir að benda á þessi mismæli mín út af því að þarna vantaði að sjálfsögðu orðið nýskráningar og það var kannski fullmikil bjartsýni hjá mér að ætla að það yrði búið að banna slíka bíla á Íslandi alfarið 2030 en mér finnst það sannarlega hins vegar verðugt markmið að nýskráningum verði hætt árið 2030 og vildi þetta var að fagna því. En út af því að þú nefndir almenningssamgöngunar þá einmitt gaman að segja frá því að reynslan á Akureyri sú að það hefur einmitt orðið aukning á notkun strætó. Það fleiri sem að nýta sér almenningssamgöngur heldur en gerðu, sem að sýnir það náttúrulega hversu mikilvægt það að byggja upp góðar almenningssamgöngur. Ef það eru góðar almenningssamgöngur, ég hygg að við öll hérna inni höfum reynslu af því að fara erlendis í stórborgir þar sem að manni dettur ekki einu sinni í hug að reyna að taka leigubíl eða hvað þá að keyra sjálfur út af því að það svo auðvelt og ódýrt að nota bara almenningssamgöngur. Og ég vona að þingheimur einmitt muni tala fyrir því og leggja það til að setja aukið fjármagn í að byggja upp almenningssamgöngur á landinu út af því að það skortir því miður enn nokkuð á þótt að Akureyringar séu að standa sig vel. Þá verður til andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég ætlaði nú ekki að nýta seinna andsvarið mitt en fyrst að hv. þingmaður kom inn á almenningssamgöngur almennt, þá get ég ekki staðist mót. Ég svo hjartanlega sammála orðum hv. þingmanns í áðan og raunar orðum annars hv. þingmanns sem að talaði hér í störfum þingsins í gær, virðulegi forseti, í dag afsakið, þessi mál, því að það fátt sem mikilvægara í þessu þéttbýli sem við búum við hér á höfuðborgarsvæðinu en einmitt almenningssamgöngur. Og þar í raun og veru eigum við öll að taka höndum saman og það gríðarlega mikilvægt að vinna í eldsneytisgjöfum bílana sem eru að aka götur höfuðborgarsvæðisins, en það ekki síður mikilvægt að fækka bílunum eða í það minnsta að gæta þess að hlutfallslega fjölgi þeim ekki það mikið eins og þeir eru í dag. Við skulum muna það, virðulegur forseti, að fram til ársins 2040 gert ráð fyrir að höfuðborgarbúum fjölgi 70.000 manns. Og ef að bílanotkun þeirra verður eins og bílanotkun okkar sem búum hér núna, þá sjá það allir í hendi sér hvernig umferðin verður eða hve gríðarleg umferð mannvirki mun þurfa til að sinna öllum þeim bílum. Þannig að það allra hagur að efla almenningssamgöngur. Borgarlínan okkar allra hagur og við eigum að vinna og taka höndum saman að því að vinna henni. Líka þeirra sem ætla sér ekki að nýta almenningssamgöngurnar. Já, það verða þá færri bílar á götum borgarinnar. Þannig að ég treysti því og hef ekki heyrt annað en að það sé mikill samhugur hér inni að efla almenningssamgöngur og koma borgarlínuverkefninu vel af stað. Því að það hægt að gera tiltölulega fljótt að komast af stað með það, þó að allt verkefnið taki vissulega lengri tíma. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, það væri sannarlega jákvætt fyrir okkur ef við værum
alltaf jafn sammála og við hv. þingmaður. Við erum það reyndar mjög Nei, þetta er samt svo mikilvæg umræða. Ég ætla ekki að gera lítið úr þessari umræðu með því að segja brandara, út af því að ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að þingheimur og við þingmenn tökum loftslagsumræðuna föstum tökum og leitum og þorum að horfa til framtíðar. Og auðvitað þýðir þetta erfiðar ákvarðanir, auðvitað þýðir þetta það að það þarf að beita hvötum, bæði jákvæðum og neikvæðum, til þess að ná þessum markmiðum. En staðreyndin er sú að við getum eiginlega ekki kvartað ef við horfum á heiminn og önnur lönd. Þá getum við bara eiginlega ekki kvartað og það, eins og ég sagði í fyrri ræðu minni hérna áðan, þá væri eiginlega bara pingu vandræðalegt ef við getum þetta ekki. Og á sama tíma og við förum hérna allan heiminn og montum okkur á því hvað við erum að standa okkur vel. Og ég held að lykillinn sé einmitt eins og hv. þingmaður nefndi hér í andsvari sínu, það eru almenningssamgöngunar, það eru þessi orkuskipti, en svo eru náttúrulega líka fjölmörg önnur verkefni sem eru mikilvæg og við höfum rætt hér. En ég held að númer 1, 2 og 3 sé að við séum óhrædd við að ræða þessi mál, óhrædd við að hugsa út fyrir kassann og finna bestu mögulegu lausnirnar fyrir Ísland og þar með vonandi haft áhrif út í umheiminn og lagt okkar jafnvel svolítið þungt lóð á vogarskálarnar þegar kemur að loftslagsbreytingum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, minnum skapi næst að segjast ekki að lengja þessa umræðu, en venjulega það sagt og þá umræðan lengd í kjölfarið. Þannig að ég ætla að láta það duga. Ég gleðst mjög yfir því að kolefnisgjald skuli vera hækkað þessi 10% 2019 og síðan aftur 2020 og eins og hæstv. Fjármálaráðherra fór yfir að þá verður það til tekjuöflunar ríkissjóðs 550 milljónir á ári hvort árið, sem sé rúmur milljarður í heildina. Og þetta er ágætt, það er auðvelt að gleðjast yfir þessu. Hæstv. fjármálaráðherra nefndi einnig að tekjur ríkissjóðs af kolefnisgjaldi verði þá í kringum 6 milljarðar 2019. Og eins og ég segi, það er auðvelt að gleðjast yfir því að við séum farin að skattleggja eða taka gjald fyrir hvernig sem við viljum orða það, hegðun sem kemur niður á framtíð okkar allra og barnanna okkar. Það er mjög mikilvægt, finnst mér, að gjaldið fari til þeirra sem gera það. Og þetta gerum við það nú öll, reyndar, að einhver leyti, enda borgum við sjálfsagt öll kolefnisgjald í einhverjum skilningi óbeint, í það minnsta. Það er hins vegar ákveðin kaldhæðni fólgin í því að setja svona skatta og svona gjöld sem langar að nefna, sem er svo að þá verður auðvitað ríkissjóður háður þessum tilteknu tekjum þegar kemur að því að draga úr losun, að draga úr vandanum. Þetta er vandamál sem að reyndar hæstv. Fjármálaráðherra hefur fjallað áður og er ekkert nýtt að fólk sé að velta fyrir sér, sem er það að þegar árangur næst í málaflokknum þá allt í einu dragist saman tekjur ríkissjóðs og það bitnar á heilbrigðiskerfinu. Svona freakonomics eins og það kallað stundum. Gott að það er ekki fjallað þetta í þeirri ágætu bók. Þetta er nú samt ekkert sérstaklega sterk rök gegn því að hækka kolefnisgjöld eða nota þá aðferð að því gefnu fólk sé meðvitað þetta fyrirfram og sé reiðubúið til þess að bregðast við með einhverjum hætti þegar jákvæða breytingin á sér stað, eins og er að gerast í tilfelli rafbíla. Yfirvöld vita mætavel að rafbílum muni fjölga, þau vita mætavel að það muni þýða að það verði minna af gjaldi, af tekjur ríkisins, af bensíngjaldi og þess háttar muni lækka og geta þá brugðist við. Það er bara pólitískt viðfangsefni hvers tíma. Svo ég segi, það er allt í lagi að þetta sé svona svo lengi sem fólk og yfirvöld aðalega séu meðvituð um þetta og reiðubúin til að bregðast við og pólitíkin ráði við verkefnið auðvitað. Nú svona algjöru ábyrgðarleysi ætla ég að henda hérna fram bara svona áminningu eitt, ég ætla ekki að fara að rökra þetta neitt, en svona mér finnst alltaf svolítið fyndið að lesa þegar það hækkaði eitthvað svo áfengis- og tóbaksgjald, en þess að mér finnst pínur hlægilegt hvað það er ofboðslega mikið tabú að ætla að fara að mótmæla því. Hverju myndi detta í huga að mótmæla því? Ekki mér, ég er ekki að segja að ég sé mótmæli, ég bara að nefna hvað væri fyndið ef einhver myndi mótmæla því. Nú,
Aðeins almannatryggingar sem ég fór hérna yfir aðeins með hæstv. Fjármálaráðherra áðan, þá eru hér framlengd bráðabirgðaákvæði sem varða málefni öryrkja og svona það sem allavega mér eftirminnilegast frítekjumark atvinnutekna gagnvart útreikningi á, hvað var það? Ég man ekki loksetningar, tekjutryggingar, útreikning tekjutryggingar. Í lögunum þetta 1,3 milljónir. Nei, fyrirgefið, í lögunum þetta 300.000 krónur, en í bráðabirgðaákvæði þetta 1,3 milljónir sem sé frítekjumarkið. Og það munar minna að hafa svona frítekjumark. Og þetta bráðabirgðaákvæði sem auðvitað var sett á sínum tíma af einhverju góðri ástæðu og við höfum verið að framlengja alla tíð síðan. Ég ætla ekki að endurtaka allt sem fór hérna á milli mín og hæstv. Fjármálaráðherra, en ég læt það duga að segja að mér finnst að við eigum bara að setja þessi ákvæði í meginefni laganna og breyta þeim þegar sú vinna hefur verið unnin sem að miðar að því að finna einhverja heildarlausn á þessum tilteknu vandamálum sem þessum bráðabirgðalausnum var ætlað að koma til móts við. Nú, og vísa að öðru leyti til samtals míns við hæstv. Fjármálaráðherra hérna áðan. Nú, það sýður alltaf pínlítið með blóðið þegar ég les þetta frumvarp vegna þess að það alltaf þarna líka upp á síðkastið svona ákvæði það sem heitir samkvæmt stjórnarskrá hin evangelíska lúterska kirkja. Kirkja sem ég hef ekkert sérstaklega á móti. Ég í meginatriðum ósammála henni heimspekilega, en það allt í góðu. Ég þarf ekki að vera sammála öllum heimspeki og trúarstofnunum landsins sem betur fer. En það hins vegar fer óbóðslega mikið í taugarnar að það þykir sjálfsagt á Íslandi að vera með opinber trúarbrögð, sama hvaða trúarbrögð það eru, eða opinbert trúleysi ef út í það farið. Mér finnst það jafn galið og mér finnst það ótrúlegt. Fyrirgefið hvað ég fer í mikinn haf með að tala um þetta. Ég bara ræði varla við mig, það kemur yfir mér andinn að við góð spurning, við kannski ræðum það síðar, hv. þingmaður, góð spurning. Allur að vilja gerður til að ræða þau mál í þaula. En ég vil bara nefna hérna, bara til þess að hafa tönnlast aðeins á því, að þetta kirkjujarðasamkomulag sem var gert á sínum tíma við kirkjuna eitthvað sem verður að endurskoða og það að við séum að uppfæra lög hérna sem að vísu, ég hef ekki alveg fullkomlega áttað mig á nákvæmlega hvaða áhrif hafi í stóra samhenginu. Það minnir mig á það að þetta óeðlilega ástand sé til staðar, að við séum með opinbera trú og ríkiskirkju og enn og aftur óháð því hvaða trú það og óháð því hvaða kirkja það skiptir engu máli. Og ég var ekkert hressari með það að sú stofnun sem að ég sjálfur skráður í væri opinbert trú- eða lífsskoðunarfélag ríkisins Íslands. Mér þetta algjörlega jafn fráleitt. En eins og ég segi, ég nefndi það nú aðalega til þess að hafa það í þingskjölunum. Ég hafi vissulega lagt mig fram við að tuða eins mikið við því mögulegt en að öðru leyti ætla ég að ræða meginefni næsta frumvarps í umræðu það, þótt að það komi þessu frumvarpi líka við, en það hin svokallaða verðlagsuppfærsla, betur þekkt sem hækkun. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, þetta frumvarp ber það með sér að alltaf skal það vera ríkissjóður sem kyndir undir hækkun vísitölu neysluverðs og ég vil víkja sérstaklega að kolefnisgjaldinu en þar háar fjárhæðir að ræða. Tekjur á gjaldinu eru áætlaðar 5,9 milljarðar á árinu 2019. Hækkun milli ára 550 milljónir eins og kom fram hjá hæstv. Fjármálaráðherra. Hér síhækkandi skattheimtu að ræða á hinn almenna bifreiðaeiganda og ekki síst þá sem búa á landsbyggðinni, þar sem notkun rafmagnsbifreiða mjög takmörkuð. Og auk þess má ekki gleyma því
að það hafa ekki allir efni á því að kaupa sér rafmagnsbifreið og hún hentar ekki öllum. Gjaldið bitnar verst á tekjulægsta hópnum sem hefur ekki efni á því að fá sér nýjan bíl sem losar minna. Og hæstv. Umhverfisráðherra hefur viðurkennt að það sé erfitt að meta árangur af kolefnisgjaldinu. Hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sagði hér áðan að hann gleðst yfir gjaldinu. Ég spyr, getum við glaðst yfir gjaldi sem viðurkennt að erfitt sé að meta árangur af? Hækkun kolefnisgjaldsins þýðir hækkun vísitölu neysluverðs og eins og við vitum að þá eru flest lán heimilanna tengd þessari vísitölu. Og í frumvarpinu kemur fram að gjaldið eigi að hækka 10% á næsta ári og svo aftur 10% árið 2020. Og var þá hækkunin sem þegar hefur komið fram, hún er ærin. Það sem við þurfum að fá að vita er hver er heildarhækkun kolefnisgjaldsins á heildarútgjöld heimilanna. Hæstv. fjármálaráðherra, það væri mjög gott ef hæstv. fjármálaráðherra gæti látið meta það á hvaða heimilissamsetningu hækkun kolefnisgjaldsins leggst einkum þungt á. Og þá spyr maður sjálfan sig, er ekki verið að skattleggja tekjulægsta hópinn sem á öðrum stað í fjármálafrumvarpinu virðist vera ætlað að styðja? Það er kolefnislosun að moka skurð. Að moka ofan í skurð í votlendi er kolefnisbinding. Og eins og ég sagði, það er líka kolefnislosun að moka skurðinn og ekki er það rafmagnsgrafa sem mokar ofan í skurðinn. Nú segjum að hæstv. Umhverfisráðherra láti moka ofan í skurð og það geta verið margir rúmmetrar af skurðum. En á sama tíma má kannski gera ráð fyrir hæstv. Samgönguráðherra eða landbúnaðarráðherra láti moka skurði og marga rúmmetra af skurðum. Og þá er spurningin þessi, kann það vera að það séu opnaðir fleiri skurðir á Íslandi heldur en lokaðir í þessu kolefnisjöfnunar umhverfisátaki á Íslandi? Það væri gott að þessar upplýsingar lægju fyrir og ég held að það sé svolítið nauðsynlegt að þær liggi fyrir. Því að, jú, við fáum prik í París fyrir að moka ofan í skurð og það hljómar vel. En við mögum ekki gleyma því að nýr skurður, þar sem rotnunin er mest og losunin er mest, að þeir eru líka til staðar. Þetta er og því miður virðist vera meira og minna órannsakað. Það vantar alla yfirsýn yfir stöðu þessara mála og ég tel það að þetta sé ákveðið aðhaldsleysi í ríkisfjármálunum að setja þessar upphæðir í þetta án þess að vita fyllilega árangurinn og hvort það sé hreinlega að vera að vinna á móti þessum aðgerðum leið. Og svo ofan á allt þetta þá er ljóst að kolefnisgjaldið er á vissum sviðum lagt vitlaust á. Og samkvæmt fréttum frá Umhverfisstofnun er brennsla brennisteinsríkrar svartolíu langódýrust. Og við álagningu kolefnisgjalds er þess ekki gætt að mengunarmesta eldsneytið reynist það hagkvæmasta við Íslandsstrendur. Það hefur til dæmis komið fram að ný fiskiskip í íslenska fiskiskipaflotanum nota svartolíu.
Þetta hefur lítið verið rætt, en hins vegar mikilvægt í augum stjórnvalda að bifreiðaeigendur skuli borga þegar bíllinn settur í gang. Frú forseti, kolefnisjöfnunarmálin eru því miður meira og minna órannsökuð og meðan svo er ekki gott að skattleggja almenning með þessum hætti. Það vantar alla yfirsýn yfir stöðu þessara mála eins og ég nefndi og í ljósi þessa tel ég þetta gjald vera allt of hátt. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni fyrir áhugaverða ræðu. Ég verð að viðurkenna að ég get ekki slengt fram gögnum hér og nú sem að sýna fram á það að þessi aðferð virki svona eða önnur aðferð virki hinsegin. Hins vegar að þá þykir mér það vera mjög mikilvægt að þegar það er einhver aðgerð eða hegðun sem að kemur óhjákvæmilega niður á framtíð plánetunnar okkar og börnunum okkar, að þá sé það dýrara og það sé dýrara að gera það. Og hv. þingmaður spyr til dæmis hvaða áhrif þetta hefur, hversu heildaráhrifin á útgjöld heimilanna, sem er góð og gild spurning. Ég myndi segja, ef hún er mikil, þá hlýtur hún að vera í einhverju samhengi við það að það sé þá meiri aðsókn í eitthvað annað heldur en að losa gróðurhúsalofttegundir þegar það er í boði á annað borð. Og það er mjög mikilvægt að það sé þannig. Ekki alveg þannig að það komi mjög alvarlega niður á lífi fólks, en ógnin sem við stöndum frammi fyrir, loftslagsbreytingar, eru að þvílíkri stærðargráðu að við verðum öll að fórna. Öll. Já, öll. Það bara er ekkert sanngjarnt, þannig að við erum ekkert í sanngjarnum aðstæðum. Og að því sögðu er ég allur eitt eyra fyrir öllum betri leiðum til þess að ná þessu markmiði. Ég heyrði nú ekkert í ræðu hv. þingmanns sem að benti til þess og ég skildi að nefast markmið og við hljótum öll þá að stíga saman að því markmiði sem virkar hvað best. En spurning mín til hv. þingmanns er þessi: ef kolefnisgjaldið hefur burði og er nógu sterkt til þess að koma niður á fjárhag einhvers, segir það ekki sig sjálft að það hefur burði og bolmagn til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda að einhverju leyti? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég geri alls ekki lítið úr þeirri náttúruvá sem að steðjar að okkur í dag í heiminum. Síður en svo. Og mjög mikilvægt að þjóðir heims taki sig saman í þeim efnum. En hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson lagði hér fram ágæta fyrirspurn til umhverfisráðherra þetta gjald, hverju það skilaði. Og það kemur fram í hans svari að við höfum ekki svör við því hversu árangursríkt gjaldið er þegar kemur að því að berjast gegn þessari losun. Þannig að þá eru komið þarna óvissuþættir sem að ég tel mjög brýnt að verði rannsakaðir betur. Við sáum það í fréttum bara fyrir stuttu að Katla er að losa einhver ósköp af koltvísýringi. Þannig að það er margar breytur í þessu sem við vitum ekki um. Og þess vegna held ég að það sé mikilvægt að gjaldið, ég er ekki gegn þessu gjaldi sem slíku, en mér finnst það vera hátt og mér finnst hækkanirnar vera allt of skarpar og miklar. Og það hefur áhrif á heimilin, vísitölu neysluverðs og svo framvegis. Eflaust gerir það verkum að einhverjir sem hafa efni á því skipta yfir í rafmagnsbifreiðar og svo framvegis. En það er ekki allir sem hafa efni á því.
Og þetta eru farartæki sem henta ekki öllum, bara sem dæmi í landbúnaði og á landsbyggðinni, þar sem að keyra lengri vegalengdir og hleðslustöðvar ekki á hverju strái. Þannig að það er margt í þessu sem þarf að skoða betur að mínu viti til þess að sé hægt að segja með óyggjandi hættu það að þetta sé að bera árangur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ber fulla virðingu fyrir því að kanna mál betur og fá fram betri gögn sem aðstoða okkur eitthvað við að ná markmiðinu betur. Og sömuleiðis þá veit ég það mæta vel að þegar fólk er mjög upptekið af einhverju vandamáli, þá er það stundum aðeins og fljótt að réttlæta einhverjar lausnir sem leysa ekki vandamálið. Og aðspurt að því hvers vegna það notar þessa lausn, og þá stýlur það vandamálið á þess að útskýra hvernig lausnin leysir vandamálið. Þannig að ég ber alveg virðingu fyrir því að við gætum þurft að leita ýmissa leiða og skoða málin ofboðslega vel og slíkt. En það snýst ekki bara það að eitthvað fólk sem hafi efni á því sem eigi núna bensínbíl geti skipt yfir rafmagnsbíl. Það snýst það að alltaf þegar við brennum eldsneyti þá eigi það að kosta þess meira vegna þess að það kostar meira, bara ekki okkur akkúrat núna, heldur börnin okkar í framtíðinni. Og það er það sem við þurfum að borga fyrir núna til þess að reyna að draga úr þeim áhrifum sem verða í framtíðinni. Og það er ekki einfaldlega að skipta bíl endilega, heldur bara það að gera þá kosti sem að brenna olíu aðeins dýrari heldur en þá kosti sem gera það ekki. Og rafmagnsbílar eru ekkert eina lausnin. Ég átta mig á því að það er fullt af fólki í þeim aðstæðum að það þarf bensínbíl og þarf þá bara einfaldlega að borga aðeins meira. En það þarf þá kannski að forgangsraða betur hvenær það notar bílinn. Það þarf að forgangsraða betur hvernig það nýtir þau tæki sem það hefur sem krefjast þess að það brenni eldsneyti á einhvern hátt. Það hefur miklu víðtækari áhrif heldur en bara það að fólk skiptir í rafmagnsbíl. Og það náttúrulega er eitt og sér engin lausn á loftslagsvanda sem ég veit mæta vel og ég hugsa flestir í þessu herbergi. En þetta er nú ekki svo sem mikil spurning, ég segi það bara að ef hv. þingmaður eða nokkur annar er með einhverjar aðrar lausnir heldur en þessa sem að sá telur virka betur, þá er ég allur eitt eyra það. En ég hef ekki heldur að mínu viti heyrt nein sannfærandi rök gegn því að þetta ætti að virka eins og verðlagshækkanir virka almennt. Það virka almennt þannig að fólk kaupir minna hlutum ef hlutunum hækka í verði. Þannig ég veit ekki alveg hvers þetta ætti ekki að virka ólíkt öðrum hlutum sem hækka í verði og eftirspurn eftir minnkar þá í kjölfarið. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og athyglisvert innlegg hans þegar hann einmitt kom inn á það að erum við hugsanlega of fljótfær þegar að kemur að þessari gjaldtöku vegna þess að við vitum ekki nákvæmlega hver hún er að skila. Mjög athyglisverður punktur hjá þingmanninum og ég held að sé vert að skoða það nánar og ég hef einmitt talað fyrir því hér. Þetta hefur áhrif á vísitöluna, það er alveg klárt. Þetta eru töluverðar hækkanir og þetta er eins og með vísitöluna að hún er reiknuð að það eru óvissuþættir, það eru skekkjumörk í vísitölunni. Og þessi skekkjumörk geta numið milljörðum frá 5 og upp í 15 milljarða minnir mig í heildina þegar við horfum á skuldir heimilanna sem að nema 1.700 milljörðum. En þessa skekkju borgar almenningur og það er óréttlætismál. Og þá spyr maður sjálfan sig, ef það er einhver skekkja í þessum mælingum, ef við erum þarna og fljótfær í þessari gjaldtöku, er það þá eðlilegt að það á almenningu þurfa að borga það í formi hærri vísitölu? Það finnst mér ekki. Og mér finnst þetta að vera innlegg inn í þessu umræðu sem að skiptir máli. En ég hins vegar ítreka það sem ég sagði áðan, ég dreg ekki úr þessari umhverfisvá sem heimurinn stendur fyrir og þjóðir heims þurfa að koma sér saman um árangursríkar leiðir til þess að vinna gegn henni
En þau svör sem við höfum fengið hér frá hæstv. Umhverfisráðherra benda til þess að það sé bara ekki alveg á hreinu hversu árangursríkt gjaldið er í þessari baráttu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna og langar að ræða aðeins áfram við hann kolefnisgjaldið, en ræðan snerist að mestu leyti það. Og hv. þingmaður hefur áhyggjur af því að það liggi ekki nægilega vel fyrir að hvaða áhrifum kolefnisgjaldið skili. Það kann vel að vera að það sé ekki búið að kortleggja það alveg í einhverju tilteknu íslensku samhengi eitthvað þess háttar, en við vitum hins vegar hvað það kostar þykjumst vita að minnsta kosti, hvað kostar að gera ekki neitt í þeim aðstæðum að reyna að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Og eins og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson kom hér inn á áðan, við höfum ekki efni á að gera ekki neitt, það er algjörlega ljóst. Að mínu viti eru þessi mál fullrannsökuð, það er að segja allavega hvað það varðar að vita samhengi á milli losunar og loftslagsáhrifa, það er allavega nokkuð vel þekkt. Og það liggur líka fyrir að stærsti hlutinn af losuninni, þess hluta af losuninni sem við getum raunverulega haft áhrif á, það er að segja við sem neytendur, við sem íbúar í þessu landi, það er akkúrat þessi hluti, það er að segja olíunotkun ökutækja. Og ef að hv. þingmaður eitthvað aðra betri leið til þess að ná tökum á þessum með einhverju hætti, þá finnst mér að hann ætti að segja okkur frá því að ekki eru allan að heyra það, og það kann vel að vera rétt hjá þingmanninum að þetta hafi mismunandi áhrif eftir því hvar fólk býr á landinu, en þá er það sjálfstætt vandamál til að leysa. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Hann spurði sérstaklega það hvort að ég hefði aðrar leiðir. Ég er nú ekki sérfræðingur í þessum málum og ekki mitt að benda á aðrar leiðir í þessu. Það er sérfræðinganna fyrst og fremst að koma með lausnirnar og hvernig best er að vinna að þeim. En þetta mál snýst nefnilega að mínu sjónarhorni gagnvart almenningi með þeim hætti að við erum að leggja á skatt, töluvert háan skatt, til þess að ná ákveðnum markmiðum. Og svo kemur það í ljós að það liggur ekki ljóst fyrir hvort að þetta gjald skili þessum markmiðum. Og þess vegna þarf að rannsaka þetta betur, og það er fyrst og fremst minn málflutningur hér, að það verður að liggja fyrir með óyggjandi hætti að skattlagning sem þessi beri tiltækan árangur. Og það hefur komið fram, eins og ég hef sagt hér áður, að umhverfisráðherra getur ekki sagt það með óyggjandi hætti að þetta gjald sé að skila tilætluðum árangri. Það er áhyggjuefni. Vissulega er líka áhyggjuefni þessi náttúruvá sem við erum að sjá birtast æ og æ vegna loftslagsbreytinga. En þess vegna þarf einmitt að rannsaka þetta til fullnustu. Ég hef ekki einhverja betri leiði, það er ekki mitt að koma með þær hér, það er fyrst og fremst sérfræðinganna, og ég vona svo sannarlega að það verði hægt að sýna fram á það að þetta gjald komi til með að bera árangur, en að minnsta kosti þá ætti gjaldið ekki að vera svona hátt meðan þetta liggur ekki nægilega vel fyrir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Það sem að
ég held að við séum að tala hérna spurning sem aldrei hægt að fá svar við. Það aldrei hægt að fá svar við því hvort að einstaklingur sem kaupir sér rafmagnsbíl keypti það vegna þess að kolefnisgjaldið var hækkað eða hvort hann keypti það vegna þess að umræðan kolefnisgjaldið gerði það að verkum að hann eða hún hafði áhyggjur af því að vera að menga og hafa áhrif þar með á loftslagið. Ef að það að hafa áhrif, ef að umræðan þetta að hafa áhrif og ef að þær tilfinningar og samræður sem að við vekjum í samfélaginu með þessu hafa þau áhrif að fleiri kaupa sér rafmagnsbíla, fleiri skipta yfir í reiðhjól, almenningsvagna og svo framvegis, þá það gott. Þá það í rauninni það sem við erum að reyna. Það hins vegar aldrei hægt að mæla þetta beint. Ekki nema hreinlega færir og spyrðir alla sem að kaupa sér rafmagnsbíl, keyptirðu rafmagnsbílinn þegar kolefnisgjaldið hækkaði. Og ég veit ekki hvort að einhver hefur farið út í þá vinnu. Það liggur hins vegar fyrir, hv. þingmaður, að nú þegar veruleg aukning í nýskráningum rafmagnsbíla og tengiltvinnbíla og hún umframvæntingar. Fiskiskipaflotinn að ná mjög góðum árangri í að ná niður kolefnislosun og almenningur greinilega að bregðast við. En ég ítreka sem ég sagði áðan, það verður aldrei hægt að vita það nákvæmlega hver ástæðan er. Hins vegar ég alveg sannfærður að meðan að einhverjir halda áfram að sá efasemdafræjum það að þetta beri raunverulega árangur, þá mun það skemma fyrir. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti. Ég tek það skýrt fram hér að ég ekki að sá neinum efasemdafræjum. Hv. þingmaður veit það að umhverfisráðherra hefur svarað því til að það sé ekki hægt að sýna fram á það með óyggjandi hætti að gjaldið sé að skila tilteknum árangri. Það er ekki verið að sá hér neinum efasemdafræjum. Þetta eru bara staðreyndir sem hafa komið fram hér í fyrirspurn til umhverfisráðherra. En ég fannst nú hv. þingmaður svolítið afvegaleiða umræðuna þegar hann var að tala rafmagnsbílana og hvers vegna fólk kaupi sér rafmagnsbifreiðar. Í mínum huga það sem skiptir mestu máli varðandi þetta gjald eins og það núna, það eru áhrifin sem það hefur á hækkun vísitölu. Áhrifin sem það hefur á hækkun heimilanna, lán til heimilanna, íbúðalán og svo framvegis. Þetta skiptir verulegu máli, hv. þingmaður. Ef við erum að setja gjald á almenning sem að hækkar vísitöluna, gjald sem ekki vitað hvort það skili því sem að til ætlast. Og hv. þingmaður hlýtur að skilja samhengið í þessu. Þannig að það rétt að halda þessu til haga að þetta það sem að skiptir verulegu máli í þessari umræðu varðandi þetta frumvarp. Það eru þessar miklu hækkanir á þessu gjaldi og áhrifin sem það hefur á heimilin í landinu. Þetta bara mjög konkrét spurning sem við þurfum að leggjast yfir og fá svör við. Síðan það allt á móti allt annað mál með hvaða hætti við finnum þá aðrar lausnir sem að skipta máli, það eru sérfræðinganna og enn og aftur vil ég bara ítreka það að gjaldtaka með þessum hætti þegar þessi óvissa til staðar mjög vafasam í mínum huga. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það nú greinilega heitasta máli hérna í dag, það þetta kolefnisgjald. Og ég skal fara það örfáum orðum fyrir utan okkur atriði sem ég hyggst taka hérna fyrir. Það alveg rétt sem hér hefur komið fram að ég beindi fyrirspurn til hæstv. Umhverfisráðherra áhrif af kolefnisgjaldinu
hversu mikið það hafi dregið úr losun gróðurhúsalofttegunda hér á landi frá því að það var ákvarðað og hvernig árangurinn er mældur og metinn. Og það er skemmst frá því að segja að í svarinu segir að, með leyfi forseta, að erfitt sé að meta nákvæmlega árangur af gjaldinu. Nú var ekki spurt um neina nákvæmar mælingar, heldur svona stóru myndina, og hún fæst ekki einu sinni. Þegar spurt er hversu mikið kolefnisgjaldið hafi dregið úr notkun ökutækja árlega frá því gjaldið var fyrst lagt á, að þá segir aftur með leyfi forseta að útiloka sé að nefna nákvæmar tölur í þeim efnum, en almennt sé unnið að bættu mati á árangri aðgerða í loftslagsmálum. Hér dugir ekkert að halda því fram að hærra verð muni draga úr notkun. Það er ekki verið að spyrja það vita allir. En hér er þetta farið fram á miklu meira. Í þriðja lagi þá er spurt um það hvaða áhrif fyrirhuguð hækkun kolefnisgjalds 10% á ári næstu 2 ár muni hafa, og enn er svarað á sömu lund, frú forseti, og með leyfi forseta segir eitthvað á þessa leið: ekki hefur verið gert mat á líklegum áhrifum þess mælt í minnkun losunar frá því sem ella hefði verið. En síðan segir unnið er að bættum spám og svo framvegis um þróun losunar og mat á árangri aðgerða af hálfu Umhverfisstofnunar. Frú forseti, það sem liggur hér fyrir er það að stjórnvöld fylgja hérna stefnu sem hafa ekki hugmynd um hvaða áhrif hefur. Og þessi stefna felur það meðal annars í sér að hér eru lagðar miklar byrðar á fólk, sérstaklega notendur ökutækja í þessu samhengi sem við erum að ræða þetta hér. Það hefur komið fram að sérstaklega leggjast þetta þungt á íbúa á landsbyggðinni sem ekki hafa sama kost á því eins og íbúar í þéttbýlinu að nota rafmagnsbíla. Nú, þeir hafa ekki möguleika á því að nota metan sem ekki er selt hérna utan höfuðborgarsvæðisins, sem sé kannski ein dæla af Akureyri. Þannig að þetta er svolítið meira en að segja það að ákvarða þetta gjald með þessum hætti. Síðan kemur hér glögglega fram í greinargerð sem hefur verið rakið hérna af öðrum háttvirtum þingmönnum að þetta gjald á að skila hvað? 550 milljónum, þetta viðbótargjald sem nú kemur til, þessi nýja 10% hækkun á gjaldinu. Og það er sem sagt sömuleiðis kemur fram að þetta sé talið valda, eins og heitir, 0,05% hækkun á verðlagi. Og þá spyr maður áhrif á greiðendur af íbúðalánum. Þau eru ekstra á bilinu 1.500 til 2.000 milljarðar, sennilega nær 2.000. Þannig einfaldur útreikningur leiðir það í ljós að þessar viðbótartekjur sem að ríkissjóður verður sér hérna út upp á 550 milljónir, að það hafi þá hliðarverkan, frú forseti, að það stofnist nýjar kröfur á hendur heimilum þessa lands upp á milljarð, og að lánastofnanir eignist hérna, að því að ríkisstjórnin er að fylgja hérna einhverri stefnu sem hún hefur ekki hugmynd um hvað áhrif hefur, að þá eignist þær hér nýjar kröfur á heimilin upp á allt að 1 milljarður króna, upp á allt að 1 milljarður króna. Og munurinn á aðilum í þessu efni er sá að heimilin eru algjörlega varnarlaus fyrir þessum áhrifum af þessu kolefnisgjaldi. Í fyrsta lagi náttúrulega mega þau hérna borga það þegar þau taka bensín á bílinn og allt sem að það, en síðan mega þau þola það að höfuðstóll á lánum og greiðslur þyngjast, að höfuðstóllinn hækkar og greiðslur þyngjast. En fjármálastofnanirnar, þær eru allt annað stöðu. Þær hafa eignast lögvarðar kröfur á hendur heimilunum og allir borðalögðu embættismennirnir og allt apparatið og dómstólarnir og hvað heita má er allt á bandi fjármálastofnananna og allt aflið nýtist þeim
og að baki þeim við að innheimta þessar kröfur sem stofnast þarna vegna þessa kolefnisgjalds. Nú það bara svo, frú forseti, að kolefnisgjaldið náttúrulega bara hluti af heild. Það eru margvísleg önnur gjöld sem eru lögð á sem hafa verðhækkunaráhrif. Það bara vill þannig til að þetta svona tiltölulega lítið og auðvelt að tala þetta því að þetta eru fjárhæðir sem ég geri ráð fyrir því að margir eigi auðvelt með að skilja. En hugsi menn bara áhrifin af hækkunum eins og hér til að mynda mælt fyrir á áfengi og tóbaki. Þær hafa nákvæmlega sömu áhrif á verðlagið og þar á meðal á heimilin, færa fjármálastofnunum náttúrulega þessa himnasendingu, nýjar lögvarðar kröfur og munurinn bara sá einn að þessar kröfur eru bara miklu hærri í fjárhæðum. Miklu hærri. Og þetta svo aðstæða sem menn hafa mátt búa hérna við. Þetta einn af fylgifiskum þessa verðtryggingarkerfis sem á sér nú mjög eindregna stuðningsmenn hér á Alþingi, en leið eru hér menn sem hafa leitast við að taka á þessum vanda og ég leyfi mér að nefna það að ég mælti hér í gær fyrir frumvarpi breytingum á lögum vexti og verðtryggingu sem flutt af öllum þingmönnum Flokksfólksins og Miðflokksins þar sem meðal annars tekið á þessu og kveðið á það að verðtrygging íbúðalána sé bundin því skilyrði að áhrif af þessu tagi reiknist ekki. Ég ætla sömuleiðis að nefna í samhengi við kolefnisgjaldið að hér liggur fyrir fyrirspurn frá mér til fjármála- og efnahagsráðherra kolefnisgjald. Ég vænti mikils af svari hans. Þar meðal annars spurt meginmarkmið stjórnvalda með álagningu kolefnisgjalds til 8 liðum og sömuleiðis spurt, svo ég leyfi mér nú að nefna það, til hvaða mótvægisaðgerða hafi verið gripið til að verja heimilin fyrir neikvæðum áhrifum á greiðslubyrði og höfuðstól lána vegna álagningar kolefnisgjalds. Ég ætla þá að víkja að öðru, frú forseti. Og ég ætla bara með leyfi að drepa hérna niður fæti á örfáum stöðum. Það nú þannig að tíminn sem skammtaður leyfir þetta ekki meira, svo sem eðlilegt En það hér lagt til að ákvæði til bráðabirgða 7 verði framlengt í lögum framkvæmdasjóð aldraðra. Þessi aðgerð hefur þá þau áhrif að þarna áfram veitt heimild til þess að hluti af fé þessa sjóðs verði varið til rekstrar, en eins og menn náttúrulega vita að þá var þessi sjóður upphaflega settur á laggirnar með það fyrir augum að hann væri notaður til framkvæmda og viðhalds. Ég leyfi mér að spyrja, því hefur verið veifað hér þegar það hefur verið að mæla hér fyrir þessum svokallaða þjóðarsjóði að hann eigi að hafa verkefni með höndum varðandi húsnæðismál aldraðra, en varla þarf að stofna þjóðarsjóði í því skyni, frú forseti. Við eigum hér framkvæmdasjóð aldraðra og þarf ekki annað heldur en að menn spari sér tillöguflutning eins og þennan sem við höfum núna fyrir framan okkur það að framlengja heimild til þess að nota fé sjóðsins í rekstur ef það væri bara ákveðið að þetta fé væri notað til framkvæmda og viðhalds, þá myndi náttúrulega allt öðru máli gegna í húsnæðismálum aldraðra, sérstaklega ef að til þessa ráðs hefði verið gripið fyrir. Ég leyfi mér að nefna það hér að menn mega vænta frumvarps þetta efni þar sem verður sem mun hafa markmiði að fé framkvæmdasjóðs aldraðra nýtist með þeim hætti sem til sjóðsins var stofnað. Ég minni sömuleiðis á í þessu samhengi að allir landsmenn meira og minna innan ákveðinna aldursmarka að þeir greiða árlega til þessa sjóðs og það alveg útilokað annað heldur en að þeir njóti þess þegar þeir eru komnir á efri ár að eiga kost á viðunandi húsnæði fyrir aldraðra. Það hérna kafli sem heitir Framlag, frú forseti, til þjóðkirkjunnar og kristnisjóðs
Ég vil bara segja eitt þetta, minna á það að þjóðkirkjan nýtur sérstakrar verndar í stjórnarskrá lýðveldisins Íslands og ég leyfi mér að treysta því, frú forseti, að þær ákvarðanir sem hér eru kynntar og varða málefni kirkjunnar, að þær séu teknar í góðu samkomulagi við yfirvöld kirkjumála hér. Þá kem ég að úrvinnslugjaldi. Ég get nú verið stuttorður það því að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson fór mjög rækilega yfir svartolíumálin í sinni ræðu af fræðilegri nákvæmni, liggur mér við að segja. Og ég vil, frú forseti, taka undir hvert orð sem gekk fram af hans munni þetta atriði. Svartolían náttúrulega afar mengandi eins og menn þekkja og það ekki gott þess að hugsa að það séu jafnvel ný skip hér í fiskiskipaflotanum sem að nota svartolíu vegna þess að hún sé ef.t.v. ódýrustu kosturinn. Hér hafa menn þetta úrvinnslugjald sem að hægt að nota nú á tímum þegar að menn eru vaknaðir til vitundar umhverfismengun og annað af því tagi og ég leyfi mér ósköp einfaldlega hér að hvetja til þess að þetta úrvinnslugjald verði stillt þannig af að notkun á svartolíu verði hér, heyri jafnvel sögunni til, en ella verði í algjöru lágmarki. Já, ég hef lokið máli mínu, frú forseti. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, nú geng ég í skóla hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé frá því hér áðan þegar hann sá ástæðu til þess að koma í pontu og leiðrétta hv. þingmann Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur vegna þess að hún hefði farið rangt með eina staðreynd eða eina tölu. Það gerði hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson hér áðan þegar hann hélt því fram að verðlagshækkanir vegna kolefnisgjalda væru 0,5% eða 0,05%. Það ekki rétt. Það ekki rétt, hv. þingmenn. Og það alvarlegt þegar að menn eru að fara fram hér í sölum Alþingis í svona þessum tilgangi að sá efasemdafræjum í hugum manna það hvað þetta kolefnisgjald raunverulega þýði að geta ekki farið rétt með tölur. Það kemur algjörlega skýrt fram í greinargerðinni með frumvarpinu að áætluð hækkun á vísitölu neysluverðs vegna kolefnisgjaldsins á þessu ári 0,016%. Það eru 160 krónur á hverja milljón sem að heimili í landinu skulda. Ég ekki að gera lítið úr því. En það himinn og haf á milli þess og að segja eins og hv. þingmaður kom hérna inn á áðan að þetta munaði heilu milljarði í skuldum heimilanna. Þetta munar, 320 milljónum í það heila og það alveg peningur og það hellingur en það 1/3 af því sem hv. þingmaður hélt fram. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég nú ósköp einfaldlega að lýsa furðu minni á þessum málflutningi hér. Ég þykist hafa séð það í fjárlagafrumvarpinu að þessi tala væri borin fram 0,05%. Ég taldi mig hafa öruggt land undir fótum að þegar ég vitna í fjárlagafrumvarpið. Þannig að hv. þingmaður verður bara að útskýra nánar hvaðan hann hefur sína tölur. Ég stend við mína tölur þangað til að mér hefur verið sýnt fram á annað standi í fjárlagafrumvarpinu. En kannski skiptir þetta ekki öllu máli. Ef þetta sú tala sem að ég taldi mig hafa séð í fjárlagafrumvarpinu, þá þessi fjárhæð sem að
leggst þarna til viðbótar ofan á lán heimilanna milljarður. Nú ef að þetta er sú tala sem að hv. þingmaður heldur fram þá er það 300 milljónir. Söm er gjörðin, samar eru hliðarverkanirnar. Og það sem að felst í mínum málflutningi er ekki kannski aðalega nákvæmlega hver er fjöldi króna og aura í þessu, heldur ef ég með þessu sýnt fram á það að þessi gjaldtaka af þessu tagi, sem er bara eitt dæmi, við erum með alls konar gjöld sem hafa samsvarandi áhrif, hefur þessar hliðarverkanir að höfuðstólar lána, hvort sem það eru íbúðalán eða önnur lán sem eru verðtryggð, líka lán fyrirtækja sem eru verðtryggð, að þeir hækka. Og ég bara sýni fram á það í þessum málflutningi að aðstöðumunur aðila er algjör, annar verður að þola hækkunina möglunarlaust og án þess að geta borið hönd fyrir höfuð sér. Hinn aðilinn eignast lögvarðar kröfur á heimilin og við sjáum hvernig þau hefur farið fyrir heimilunum. Það var til að mynda á vakt flokks háttvirts þingmanns Ólafs Þórs Gunnarssonar sem að engum vörnum sem að hald var í var brugðið fyrir heimilin hérna í hruninu og við sáum það í svari hæstvirts fjármálaráðherra, hæstvirts dómsmálaráðherra við nýlegri fyrirspurn frá mér, að hér voru 10.000 fjölskyldur hraktar út á heimili sínu, 30.000 manns að minnsta kosti. Ég ætla rétt að leyfa mér að vona það að hv. þingmaður láti sér þessar upplýsingar ekki í léttu rúmi liggja, eins og mætti skilja af orðum hans. Forseti hvetur hv. þingmenn til að virða tímamörkin, en þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, við erum hér að ræða frumvarp til laga breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga fyrir árið 2019. Á blaðsíðu 12 í greinargerð frumvarpsins, töluliður 6, 2. málsgrein, segir eftirfarandi: Áætlaður tekjuauki ríkissjóðs af 10% hækkun kolefnisgjalds er 550 milljónir króna að meðtöldum hliðaráhrifum á virðisaukaskatt. Áhrif þessa á vísitölu neysluverðs er metin 0,016% hækkun. Mér finnst þetta vera þokkalega skýrt og raunar kom hæstv. Fjármálaráðherra inn á þessa tölu í sinni tölu hér áðan, en ég veit það ekki. Ég sagði í ræðu minni hér áðan, eða í andsvari minni hér áðan, auðvitað eru þetta miklir peningar. 320 milljónir eru ekki litlir peningar. Þetta eru peningar sem svara á landsvísu sirka 10 litlum íbúðum. Það er alveg fullt. En heildaráhrifin á hvern stakan gjaldanda upp á 160 krónur á milljónina í þeim tilgangi að reyna að breyta neysluvenjum þannig að það verði hægt að búa í þessu landi áfram næstu 100-200 árin. Ég ætla ekki að fara að skattirast við hv. þingmanni það hvort skiptir meira máli. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, þessi málflutningur hv. þingmanns, hann er einhvers staðar á bilinu aumkunarverður og fyrirlitlegur. Það sem skiptir höfuðmáli hér er að þessi áhrif eru fyrir hendi. Hafi ég mislesið einhverja tölu einhvers staðar, þá skal ekkert standa á mér að leiðrétta hana. Ég bara hef ekki séð sýnt fram á það og ég þarf að fá miklu öruggari heimildamenn heldur en hv. þingmann til að sýna mér fram á það. Ágætu, ég vil bara ítreka það sem ég hef sagt. Hér er mikið alvörumál á ferðinni. Það er það alvörumál að skattlagningu af þessu tagi fylgja þessar hliðarverkanir og ættu að réttu lagi að minnsta kosti að kalla á mótvægisaðgerðir, en að sjálfsögðu að það kerfi sem að leggur þessar hliðarverkanir á almenning í landinu, heimili, atvinnufyrirtæki, að það sé sniðið þannig að þessi áhrif sé ekki fyrir hendi.
Ég heyri það að hv. þingmaður, hann kemst ekki lengra með máli heldur en að vera við eitthvað fliss hér í þingsölum þegar að þessi mál ber á góma. Íslensk heimili náttúrulega hafa löngu gert sér grein fyrir því að í þessum ágæta hv. þingmanni er ekkert hald, ekki með minnsta hald og engin vörn fyrir fyrir þann háska sem að heimilunum er búinn vegna þessa fyrirkomulags sem við hérna búum við. En það hefur ekki staðið á hv. þingmanni að tala fyrir áframhaldi þessa kerfis. Og mér er eiginlega alveg misboðið hvernig þessi hv. þingmaður leyfir sér að koma hér fram. Ég árétta það og ítreka að það er mjög brýnt að þessum hliðaráhrifum verði eytt og ég hef leyft mér að benda það hér í minni ræðu að þessi hliðaráhrif verða til í tilfelli kolefnisgjaldsins vegna stefnu sem að stjórnvöld hafi ekki hugmynd hvaða áhrif hefur og það jafnvel þá að hv. þingmaður gerir sér ekki grein fyrir því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að fara að setja hér á langar tölur. Ég ætla bara aðeins svona að viðra hugrenningar sem hafa vaknað hér í dag við að hlýða á þessar ágætu umræður sem hafa orðið. Ég vil byrja á að taka það strax fram að ég mun ekki gleðja hv. þingmann Helga með því að leggjast gegn hækkun á áfengisgjaldi. Ég fagna þeirri hækkun, hvað sem kann að líða hugsanlegum hliðaráhrifum sem það gjald kann að hafa og hægt er að deila um. Það var ánægjulegt að hlusta hér í dag á þingmenn tala um borgarlínu, þar sem var mikill svona einhugur og samhljómur í málflutningnum og það gaf manni svona og þessi samhljómur hefur ríkt í dag varðandi þetta átak í almenningssamgöngum og gefur manni ástæðu til þess að vera bjartsýnn. Það verður þó að nefna að í fjárlögum er þess ekki mjög stað að það standi til mikið átak í borgarlínu. Þar eru 161 milljónir eru þar í almenningssamgöngur, svona almennt talað, og ekkert er þar sérstaklega borgarlínu. Menn hafa deilt hér nokkuð á undan mér og jafnvel af ástríðu kolefnisgjald og hækkun á því. Ég deili ekki þeirri sýn hv. þingmanns Ólafs Elíassonar Ísleifssonar að íslenskum heimilum sé stórfelldur háski búinn af kolefnisgjaldi. Ég deili heldur ekki þeirri sýn sem hér hefur verið viðruð og hefur stundum heyrst áður að kolefnisgjald sé sérstakur landsbyggðarskattur, eins og hæstv. Fjármálaráðherra dró hér ágætlega fram áðan í ræðu sinni. Þá hafa einmitt komið fram vísbendingar að fólk hér á höfuðborgarsvæðinu og á þéttbýlum svæðum það keyri meira heldur en fólk í dreifðum byggðum og eyði meira í bensín. Ég heldur ekki að þetta hefur verið svona sett fram sem svona hálfgerður fátækraskattur, að fólk fólk hafi ekki efni á því að skipta yfir í rafbíla og þar fram eftir götunum og svona ýmsar, það hafa verið viðraðar ýmsar efasemdir að þetta borgi sig. Ég
vil leyfa mér ég deili ekki þessum efasemdum og ég vil leyfa mér að kalla þetta úrtöluraddir. Og mér finnst að mannkynið í heild, og ekki bara við Íslendingar, við getum ekki talað okkur sérstaklega sem Íslendinga, sem höfuðborgarbúa, sem landsbyggðarfólk eða sem part af einhverjum svona sérstökum hópi þegar að ræða þennan vanda. Við erum stöndum sem jarðarbúar frammi fyrir mestu ógn sem að mannkynið hefur staðið frammi fyrir og við þurfum að bregðast við því. Það framtíð jarðarinnar að tefla og með fullri virðingu fyrir áhrifum á vísitölu útreikninga þá finnst mér það bara þar vegast ekki á samskonar hagsmunir og þar að ræða svo ægilegan háska sem mannkyninu búinn að mér finnst naumast forsvaranlegt að setja það í samhengi við svona þann almenna vanda sem kann að steðja að okkur í svona daglegri önn án þess að ég vilji gera lítið úr því. Hér eiga að mínu mati ekki við úrtölur. Maður heyrir stundum líka talað og bar hér á góma í dag, það var nefnd lofttegundir sem að Katla að gefa frá sér þessar mundir og ég veit ekki alveg hver punkturinn með því, hvað verið að segja. Verið að segja að við höfum bara að gefast upp, þetta sé hvað sem svo mikið að við höfum bara að hætta að hugsa þetta og bara bíða eftir því og eigum við bara sem sé að keyra á olíubílunum okkar syngjandi fram að hengifluginu. Það sem verið að segja? Eða eru þessar fregnir kannski þá til einmitt margs hitt að það sé kominn tími til þess að við gerum eitthvað róttækt í málunum alveg undir eins og svona að þetta eigi að hvetja okkur frekar til dáða. Ég lýsi yfir vonbrigðum yfir því að hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson skuli tala hér eins og hann sé hrifnari af framlögum til kirkjunnar en mengunarsköttum. Án þess að ég vilji endilega að það verði algjörlega skrúfa fyrir framlög til kirkjunnar. En mér finnst þetta sýna svona að hv. þingmaður kannski gerir sér ekki grein fyrir því eða neitar að horfast í augu við hvað í húfi hér og við verðum öll að leggjast á eitt í þessu máli. Mig langar að tæpa aðeins áður en ég hætti lík máli mínu, þá langar mig að tæpa hér aðeins á útvarpsgjaldinu sem er hér líka til umræðu. Hér að ræða hækkun á útvarpsgjaldi sem fylgir verðlagi og sem gefur í ríkissjóð 115 milljónir. Nýlega þá kynnti hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir áform að draga úr umsvifum Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði og þar var talað að það myndi skerða tekjur Ríkisútvarpsins 560 milljónum króna. Það þá ljóst og í þessu samhengi þegar hún var að kynna þessi áform sín þá talaði hæstv. ráðherra að Ríkisútvarpið yrði bættur skaðinn. Hún segir með leyfi forseta í viðtali við Bergljótu Baldursdóttur, fréttamann Ríkisútvarpsins, að mig minnir 12. þessa mánaðar. Hún segir með leyfi forseta: við viljum hafa Ríkisútvarpið öflugt
og sá tekjumissir sem þeir verða fyrir, við munum finna því nýjan farveg, eins og hún segir. Þó hún sé ekki tilbúin þegar gengið frekar á hana í viðtalinu, þó hún sé ekki tilbúin til að svona útfæra það nákvæmlega, hvernig það verði gert. Við sjáum að það verður sem sagt ekki gert með þessum hætti að Ríkisútvarpinu verði bættur þessi skaði með hækkun útvarpsgjalds. Þá veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu. Hann bauð upp í ákveðinn dans, heyrði ég er nú dansfimur maður og danskortið mitt sjaldan autt, en hafði þó eitt laust pláss og langaði að ræða aðeins við hann Ríkisútvarpið sem ég veit að er okkur báðum hugleikið. Háttvirtur þingmaður talaði tekjumissi sem að breytingar á reglum auglýsingar Ríkisútvarpsins hefðu í för með sér. Vitnaði í viðtal við hæstvirtan ráðherra menntamála og menningarmála. Vissulega er hárrétt farið með það að þær tölur stemma ekki saman og það er þá ekki leiðin sem á að fara sem að hæstvirtur menntamálaráðherra vísaði til. Hefur hún þó sagt að þessar tillögur verði svo tilkynntar frekar, þannig að ég bíð þá bara eftir að sjá hverjar þær verða. En mig langar að spyrja háttvirtan þingmann aðeins út í breytinguna hvað varðar auglýsingar á Ríkisútvarpinu. Þarna er eins og háttvirtur þingmaður fór með eitthvað 500 milljónir ef ég man þetta rétt, sem að tekjur eru áætlaðar að muni skerðast minni kostun með takmörkun á auglýsingatímum og svo framvegis. Hvernig hugnast háttvirtur þingmanni þær tillögur? Telur hann að þær upphæðir sem að Ríkisútvarpið í dag innheimtir í gegnum auglýsingar séu hið fullkomna ástand Ríkisútvarpsins, þannig að það séu tekjurnar sem að verði að miða við, þannig að ef að auglýsingatekjur lækki þá þurfum við að hækka einhvers staðar annars staðar, eða er hann með einhver aðra skoðun á Ríkisútvarpinu og auglýsingum? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, ég þakka hv. þingmanni ansvarið. 560 milljónir er talan sem rætt í þessu sambandi. Þetta er svolítið snúið mál og flókið mál og merkilegt mál. Sko, mín sýn á Ríkisútvarpið er nú sú að æskilegast væri að við hefðum Ríkisútvarp sem að væri svona eins og við þekkjum frá Norðurlöndum sem eru ekki auglýsingadrifin. Við hefðum stofnun sem væri fjármögnuð með öðrum hætti og alls ekki með kostun. Mér finnst ekki fara vel á því að Ríkisútvarpið sé að bjóða dagskrárefni sitt auglýsendum og þar eigi eingöngu að ráða þörf Ríkisútvarpsins til þess að sinna almenningi og þjóna almannahagsmunum. Auglýsendur hafa hins vegar margir bent á það, þeir hafa lagst margir gegn þessum áformum vegna þess að þeir óttast það að þeir missi þarna mjög sterkan aðgang að landsmönnum, þar sem að Ríkisútvarpið er, og fá engan annan aðgang í staðinn. Það sé engin miðill sem jafnist á við Ríkisútvarpið í því að ná til almennings með upplýsingar og auglýsingar. Og þeir hafa líka bent á að þarna geti verið í uppnámi
geti verið í uppnámi jafnvel ákveðin þekking í kvikmyndabransanum og auglýsingabransanum og að þetta geti haft ýmsar svona óæskilegar afleiðingar í för með sér í því tilliti. Varðandi spurningu hv. þingmanns þá vil ég svara henni svo: já, ég tel að Ríkisútvarpið þurfi að fá þessa upphæð bætta, eins og hefur raunar komið fram í máli hæstv. Ráðherra að sé ætlunin að gera. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Við erum sammála margt og meðal annars að þetta sé dálítið flókið mál. Og mér hefur þótt að einna messu verið að setjast betur yfir, þar að segja það hlutverk sem að við búum Ríkisútvarpinu, hvernig við sjáum hlutverk þess í íslensku samfélagi, og ég ítreka að ég tel að hlutur þess sé mjög mikilvægur og það gegnir mjög miklu hlutverki og að verða að standa mikinn vörð Ríkisútvarpið. Nákvæmlega hver blandan á að vera á milli auglýsingatekna annars vegar, framlags sem kemur frá hinu opinbera og svo áskriftargjalda sem eru bara teknar af öllum landsmönnum sem hafa náð ákveðnum aldri, á að vera, finnst mér þess virði að setjast yfir og skoða, og þar hangir ég líka á spýtunni hvað á að koma, hver á reksturinn að vera, hvað á að fást í staðinn fyrir fjármunina. Það sem að hv. þingmaður nefnir varðandi Norðurlöndin er eitthvað sem ég hef vel getað hugsað mér, og þá er ástæða til að líta til þess hvernig búið er rekstur þar. Er hann allur í svona fyrirtæki, eru mismunandi stöðvar, skiptir útvarp, gegnir öðrum það en sjónvarp og svo framvegis. Það er alveg rétt sem hv. þingmaður nefnir með auglýsendur og eðlilega. Við erum búin að búa hér til ríkisrekin auglýsendakaupenda sem nær til allra landsmanna. Ég hef fleytt því að kannski ætti að nýta þá stöðu sem búið að búa hér til þess að selja auglýsingarnar á sína, en kannski ættu aðrir en Ríkisútvarpið endilega eitt að njóta þeirra, því að við erum búin að koma því í þessa stöðu. Aftur, þetta fangir allt að mínu viti á því að við skilgreinum nákvæmlega hvert við sjáum vera hlutverk Ríkisútvarpsins sem menningarstofnunar. Þá svarar andsvar í síðara sinn hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegur forseti, við hv. þingmaður við deilum dálæti á Ríkisútvarpinu og við deilum líka svona ákveðinni sýn á þessa stofnun, held ég. Við sjáum þessa stofnun sem báðir, ég held við sjáum hana sem svona ákveðið svona samhengið í íslenskri menningu alveg frá 1930. Og þetta stofnun sem geymir ákaflega mikla og mikilsverða sögu sem við þurfum að passa vel upp á og við þurfum að sýna virðingu leið og þetta á að vera lifandi menningarstofnun sem er spegill bæði fyrir þjóðlífið eins og það er og líka vettvangur fyrir það besta sem er framborið í þjóðlífinu og vettvangur fyrir fréttir sem eru áreiðanlegar og sannar og réttar og vettvangur fyrir umræðu sem er málefnaleg og til þess fallin að leita hins sanna og rétta. Hvernig nákvæmlega fyrirkomulagið á að vera á tekjuöflun Ríkisútvarpsins, það eru aðrir betur til þess fallin en ég að finna út úr því. Já, ég vissum að hv. þingmaður er miklu betur til þess fallin að finna út úr því heldur en nokkru sinni ég. Það eru engar heilagar kýr fyrir mér í þeim efnum og auglýsingadeild Ríkisútvarpsins er svo sannarlega ekki heilög kýr fyrir mér. Hún er heldur ekki bleikur fíll fyrir mér. En
það þarf að finna út úr þessu öllu en aðalatriðið það að við búum sómasamlega að þessari stofnun, við hættum þessum svona, hættum að fjandskapast við þessa stofnun eins og er algengt að verða var við og við búum vel og virðulega að henni og henni verði bættur skaði. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, áður en ég vík að aðal efni máls míns hér vil ég bara nefna að vegna ummæla hv. þingmanns í minn garð hérna áðan að það var eiginlega ekkert í því sem að ég tel hönd á festandi. Þannig að mér sýnist að þetta hafi nú verið svona meira vætt skáldskapar. Háttvirtum þingmönnum alveg vitaskuld frjálst að láta sér í léttu rúmi liggja þegar að það liggja fyrir alveg skýr svör af hálfu umhverfisráðherra það að hann og ráðuneyti hans hafi ekki glögga mynd af áhrifum tiltekinnar stjórnarstefnu hér sem hérna fylgt. Og háttvirtum þingmönnum verður algjörlega frjálst að láta sér í léttu rúmi liggja áhrifum af tilteknum þáttum í stjórnarstefnu sem geta haft bagaleg áhrif fyrir heimili og atvinnufyrirtæki landsmanna. Þetta háttvirtum þingmönnum að sjálfsögðu frjálst og engar athugasemdir af minni hálfu. Nú ég hefði haldið að óhætt væri að vísa til ákvæða stjórnarskrár sem alþekkt og fjalla þá sérstöku vernd sem hún veitir íslensku þjóðkirkjunni án þess að við það væru gerðar umtalsverðar athugasemdir en ég skal ekki hafa fleiri orð það. Tilefnið sem ég hér að vitna hér í frumvarp til fjárlaga 2019 þar sem að fram kemur á blaðsíðu 113, herra forseti. Þannig fjallað að fyrirhugað sé að hækka kolefnisgjald 10% í ársbyrjun 2019 og svo framvegis. Það talið að áform þessi auki tekjur ríkissjóðs 550 milljónir króna. Síðan segir 5 línum eða 6 línum neðar til upplýsinga, ætti væntanlega að vera til upplýsingar, munu breytingar á eldsneytisköttum leiða til þess að bensínverð á lítra hækkar 3,3 krónur og svo framvegis. Áhrifin á vísitölu neysluverðs eru metin 0,05% til hækkunar. Nú, það ekkert vandamál fyrir mig að kannast við það að þessi tala breytingar á eldsneytisköttum en ekki bara kolefnisgjaldið og það leiðist til þá bara hér með. En ég ítreka og undirstrika að þetta atriði breytir engu þann málflutning sem ég hafði hér uppi varðandi þau skaðvænlegu áhrif á hag heimilanna sem að hljótast af því að þegar að ríkissjóður að sækja sér auknar tekjur, segjum til þarfara málefna eða vegna þess að hann að rækja markmið eins og til að mynda í loftslagsmálum, að þá þessi áhrif þarna fyrir hendi. Þau hafa lagst þungt á heimilin og atvinnufyrirtæki landsmanna. Þetta eru bara staðreyndir og það eru auðvitað vega misþungt í hugum einstakra manna. Það ekkert við það að athuga. Í mínum huga vega það mjög þungt. Aðrir geta haft aðra sýn á þau efni og það fullkomlega athugasemdalaust af minni hálfu. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég verð að segja að ég hef hlustað af nokkru athygli á málflutning hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar og æ meiri athygli eftir því sem hann lengist. Og ég verð að segja að mér finnst margt sérkennilegt með það hvernig hv. þingmaður nálgast þetta mál. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson fór hér í andsvar áðan, taldi hv. þingmann Ólaf Ísleifsson hafa farið með ranga tölu, viðurkenndi í tvígang í máli sínu
að engu að síður væru það vissulega áhrif, en það væri þó munur á 300 milljónum og 1 milljarði. Hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson stóð þeirri pontu og það gaus úr honum eins og hann væri í útvarpstíma útvarpi Sögu, hvílík lítil brjóstvörn væri falin í hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir heimilin í landinu og ég veit ekki hvað og hvað. Þegar það eina sem hafði gerst var að það var bent á að kannski hefði við mögulega verið rangt farið með tölu og undirstrika mikilvægi þess að þegar við erum að ræða þessi mál, þá færum við rétt með tölur. Nú hefur hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson aftur komið hér í pontu og jú, vissulega játað að rangt var farið með töluna. En hv. þingmaður heldur áfram að ýja því að þetta finnist nú öðrum ekki skipta neinu máli, þrátt fyrir ítrekkaðar setningar nafnans Þórs Gunnarssonar að vissulega skipti þetta máli. Ég held að hv. þingmaður hann ætti að stíga skrefinu lengra, ekki bara játa það að talan hafi verið röng, heldur einfaldlega að biðjast afsökunar á því hvernig hann tók á móti þessari ábendingu hv. þingmanns Ólafs Þórs Gunnarssonar. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég veit nú ekki hverju við þetta að bæta. Það hlýtur hverjum einu vera frjálst að leggja út af þeim skilningi sem honum virðist með að greina í þeim málflutningi sem hafði verið uppi. Og frá mínum bæjardyrum séð þá skiptir það mjög miklu máli að hér búum við fyrirkomulag þar sem að skattastefna stjórnvalda getur haft áhrif án þess að það sé ætlast til þess eða það sé hluti af stjórnarstefnunni. Í mínum huga vegur þetta mjög þungt. Ég hef sagt að þetta geti vegið eitthvað léttar hjá öðrum og ég hef engu sérstöku við það að bæta. Ég hef ekki veitt því athygli að hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson hafi beitt sér að neinum sérstökum vaskleika í þágu heimilanna þegar kemur að þessum skaðlegu áhrifum, en lengi skal manni reyna, hann á kannski eftir að leggja því máli lið, þótt síðar verði. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, já, ég ítrekaði það sem ég hóf mál mitt af áðan, því lengri sem málflutningur hv. þingmaður verður, því áhugaverðari og sérkennilegri finnst mér hann. Það er allt í lagi að biðjast afsökunar. Við verðum ekkert minna fólk þó við játum á að við höfum kannski hlaupið á okkur. Í mínum huga verðum við jafnvel meira fólk. Að kannski hafa okkur hlaupið kapp í kinn, við höfum brugðist of hart við og í leiðinni getum við kannski lagt eitthvað til betri umræðu hefðar inn í þessum þingsal hv. þingmaður. Það sem við getum tekið saman höndum að greina á staðreyndum, réttum staðreyndum þá, hvaða áhrif þau mál hafa sem við erum að fjalla hér á samfélagið okkar. Hér hefur verið farið yfir það hjá þó nokkuð mörgum þingmönnum að það eru vissulega áhrif, eins og hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson benti á. Hæstv. fjármálaráðherra kom inn á það í sinni ræðu. Það verður nefnt hér tala. Eina sem gerðist var að síðan var nefnd röngtala. Og í staðinn fyrir að taka ábendingum það vinsamlega, að því að réttar tölur eru mikilvægar, til dæmis í hagfræði, sem ég held að hv. þingmaður þekkti töluvert betur en ég. Þá er brugðist við með því að vera snefsinn, gera lítið úr hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni og já, hann sé nú ekki merkilegu pappír þegar kemur að því að berjast fyrir hagsmunum heimilanna. Þetta er ekki boðlegur málflutningur, virðulegur forseti. Og þetta veit ekki á gott fyrir þennan þingvetur ef við getum ekki bara rætt málin hér saman, tekið ábendingu hvors annars af þeim þroska sem við þingmenn eigum að sýna. Þá
Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég hef bara engin úrræði handa hv. þingmanni. Hann er greinilega mjög hörundsár og það er auðvitað kannski eins og það er. Ég hef engu við þetta að bæta sérstaklega. Ég myndi nú gjarnan vilja leggja mitt af mörkum til þess að umræðuhefð hér væri vönduð og ábyrg og góð. Ég er nú kannski ekki alveg handviss um það að fyrsti maðurinn sem ég myndi leita til varðandi leiðbeiningar í því efni væri hv. þingmaður, en ég er viss um að hann getur lagt þar margt gott í mála og ég held að við getum verið sammála um það að vönduð og ábyrg umræða, hún er það sem hann getur leitt okkur fram á veginn og ég held að getum bara verið sammála um það og svona kosta kapsum það eftir því sem fara gerir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér, eins og raunar hefur komið fram áður, frumvarp til laga breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga fyrir árið 2019. Það er í þessum, hér er meðal annars talað kolefnisgjaldið eins og hv. þingmenn hafa lítið hafa tekið eftir. Það er alveg ljóst í mínum huga að þetta gjald er eitt af þeim tækjum sem stjórnvöld hafa til að beita og raunar stjórnvöld alla Vestur-Evrópu hafa til að beita til þess að reyna að draga úr útblæstri koltvísýrings, minnka notkun jarðefnaeldsneytis, sem að ég í minni fávisku taldi að væri almenn samstaða um. Það væri það sem þyrfti að gera. Og að minnsta kosti að meðan við hefðum ekki annað betra tæki og með beitingu þess höfum við í raun séð lækkun á útblæstri, við höfum séð fjölgun á faratækjum sem að knúin eru áfram af rafmagni eða öðrum orkugjöfum en kolefni, að þá mætti ætla að við værum á réttri leið. Það hefur komið fram hér í umræðunni og kom fram hér áðan hjá þingmönnum að hækkun kolefnisgjaldsins hefði áhrif á vísitölu neysluverðs. Og auðvitað er það alveg rétt. Við erum með þessa vísitölu neysluverðs. Hún er notuð sem mælikvarði á býsna margt í íslensku samfélagi. Og þeim þingmönnum til hugarhægðar sem að óttast það að ég muni aldrei eða hafi aldrei tekið upp hanskann eða þykkjuna fyrir þá sem að þessi sama vísitala bitnar á, þá beini ég því til þeirra þingmanna að líta á þingmálaskrá undirritaðs. Ég er nefnilega einn af þeim þingmönnum sem hefur mynd flutt þingmál að taka tiltekna þætti út úr vísitölunni vegna þess að væri ósanngjarnt að hafa það þar inni. Til að mynda eins og áfengi og tóbak. Hver er til að mynda sanngirnin í því að þegar að einungis á milli 12 og 15% eftir mælingum Íslendinga nota tóbak, hver er sanngirnin í því að öll hin 85% eigi að fá hækkun á lánum sínum í hvert skipti sem að tóbak hækkar? Það er engin sanngirni í því. Og ég vona að einhverjum þingmönnum þyki það einhvers virði að aðrir þingmenn, þar með tali ég, hafi einhvern tímann á ferlinum bent á þessar staðreyndir. Ég er nefnilega ekki neinn sérstakur verndari vísitölunar. Ég er engin sérstakur verndari verðtryggingarinnar og hef aldrei verið. Það vill hins vegar svo til að þetta er það fyrirkomulag sem við erum með núna. Núna erum við að ræða fjárlög og núna erum við að ræða ýmsar ráðstafanir vegna fjárlaga. Og eins og ég kom inn á í máli mínu áðan, að þá er það miður
að þær ráðstafanir sem við tökum hér hafi áhrif á vísitölu neysluverðs. Og síðastur manna skal ég gera lítið úr þeim hækkunum sem að verða á lánum heimilanna vegna þess. En það er engu að síður afar mikilvægt að við förum rétt með þær staðreyndir og séum ekki að tjakka upp í einhverjum pólitískum tilgangi eða til þess að ýta undir einhver mál sem við erum að flytja hér inn á þingi þessar hækkanir. Það hjálpar ekki málstæðinu neitt. Þá er miklu betra að fara með hlutin eins og þeir eru. Já, verðtryggingin hefur ekki sérstaklega, eða öllu heldur vísitala neysluverðs, hefur ekki sérstaklega heppileg áhrif á lánin, að minnsta kosti ekki á verðbólgutímum. Það er bara þannig. Þetta vitum við. Og við höfum sem betur fer byrjað að stíga skref í þá átt að minnka áhrif verðtryggingar á lán, en við gætum svo sannarlega gengið lengra. En þá er á hitt að líta að meðan við erum föst í þeirri stefnu að allir verði að eiga það húsnæði sem við búa í, og við viljum þess vegna gera sem flestum kleift að kaupa húsnæði með einhverjum hætti, þá er að minnsta kosti sú aðferðafræði sem hefur verið farin í sambandi við verðtrygginguna, hún er þó þannig að greiðslubyrði einstaklinga dreifist þó að minnsta kosti jafnar og menn hefur að sumu leyti gert á mönnum kleift að tryggja sér húsnæði, að því ég vil ekki segja eignast. Því það er afskaplega lítil eignamyndun í 80–90% skuldsettri eign sem er með verðtryggðum lánum frá ári til árs, nema lánin sér til þess skemmri tíma. Þetta vita hv. þingmenn og við getum farið yfir það. En ég vil bara ítreka það að kolefnisgjaldið er nauðsynlegur þáttur í að taka á þessum vanda sem að blasir við okkur fram í tíma. Og eins og margir þingmenn hafa komið inn á, auðvitað eru almenningssamgöngur það einnig. Og þess vegna er 3,4 milljarða framlag til almenningssamgangna sem að er í fjárlagafrumvarpinu sem við erum ekki að ræða hér, afar mikilvægt skref. Jú, vissulega getum við sagt að 160 milljóna króna hækkun á milli ára sé ekki sérlega há. En engu að síður að við erum að stíga skref. Og sveitarfélögin eru að stíga skref og það hefur komið hér fram í dag að Akureyri hefur stigið afar mikilvægt skref í þeim efnum og ber að fagna því. En við verðum að skoða þessi mál öll í samhengi og ég held að sú vegferð sem við erum að fara hér í rauninni fyrst og fremst að verðbæta hækkanirnar á milli ára en ýta aðeins undir kolefnisgjaldið sé svona illskásta leiðin sem við getum farið í því kerfi sem við erum, og þá gerum við það. Það er hins vegar til að halda því til haga, hæstv. Fjármálaráðherra, að því ég sagði það líka við umræðu við fjárlög síðast og bandorminn, að hækkun, það er að segja bráðabirgðaákvæðið framkvæmdasjóð aldraðra. Það er að segja að taka hluta af tekjum framkvæmdasjóðs aldraðra til þess að borga húsaleigu. Ég er ekki sérlega hrifinn af því. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, aukatekjur ríkissjóðs, stjórnarfrumvarp, 4. mál, þingskjal 4, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum nr. 88/1991 aukatekjur ríkissjóðs með síðari breytingum. Í frumvarpinu er lögð til almenn verðlagsuppfærsla á nær öllum gjöldum laganna en flest þeirra hafa haldist óbreytt
að krónutölu frá árinu 2010. Þau gjöld sem finna má í lögunum eru af ýmsum toga. Þar má fyrst nefna dómsmálagjöld eins og gjald fyrir stefnu- og áfrýjunarleyfi, gjald fyrir hvers konar atvinnuleyfi, ýmis vottorð, þinglýsingar, útgáfu vegabréfs og ökuskírteinis og fleira. Í frumvarpinu er lagt til að flest gjöld verði uppfærð til ársloka verðlags miðað við áætlaða vísitölu neysluverðs í desembermánuði 2018. Þó eru ekki lagðar til hækkanir á þeim gjöldum sem voru síðast hækkuð í byrjun árs 2018 eða voru tekin upp í fyrsta sinn á því ári. Virðulegi forseti, ljóst er að það væri á ýmsan hátt heppilegra að haga hækkun gjalda með öðrum hætti þannig að þau verði hækkuð tíðar eftir atvikum ef á annað borð stendur til að láta þau halda í við verðlag og þá með reglulegri hætti en verið hefur. Nema menn vilji fylgja þeirri stefnu að láta gjöldin rýrna að verðgildi yfir tíma og horfa frekar til annarra tekjustofna. En ætli menn sér hitt að sjá gjöld af þessum toga þróast í einhverju samhengi við verðlag í landinu, þá er líklega til framtíðar eðlilegra að þau séu verðleiðrétt ekki sjaldnar en á 3 ára fresti ef ekki árlega. Þá má velta upp þeirri spurningu hvort leiðrétta eigi gjöldin með tilliti til þróunar og vísitölu neysluverðs eða einhvers annars, til dæmis launa. En að baki gjaldtökunni stendur fyrst og fremst launakostnaður sem oftar en ekki er langt umfram gjaldið sjálft. Mat á áhrifum tillagna frumvarpsins er eftirfarandi. Verðlagsuppfærsla samkvæmt frumvarpinu tekur mið af breytingum á vísitölu neysluverðs frá síðustu breytingum á fjárhæðum viðkomandi gjalda til áætlaðrar desembervísitölu 2018. Sem fyrr segir hafa flest þessara gjalda verið óbreytta krónutölu til frá 2010 en frá þeim tíma hefur vísitalan sem sagt hækkað tæplega 30%. Þá hefur vísitala launa hækkað og yfir 70% á sama tíma. Það er áætlað að þessi verðlagsuppfærsla auki tekjur ríkissjóðs 500 milljónir króna á ársgrundvelli og það mun leiða til 0,01% breytinga á vísitölu neysluverðs. Að þessu sögðu, virðulegi forseti, legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til annarrar umræðu að lokinni þessari umræðu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég ætlaði nú ekki að lengja umræðuna að nauðsynjalausu. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna. Það kom fram í máli hæstv. ráðherra að þessi gjöld hafi ekki verið hækkuð síðan svona flest allavega síðan 2010 og ég held að kannski megin ástæðan fyrir það var ekki mikið verið að hækka þessi gjöld á árunum allavega 10–13 hafi verið svo að menn svona vildu halda í þessu að hækka þau gjöld í kerfinu sem gætu haft áhrif á vísitöluna á þeim tíma. Ég er svona grunað það en að vilja halda í þessu vegna þess. En vegna þess sem hæstv. ráðherra sagði síðan hvernig væri betra að hafa þetta, það er að segja að gera þetta með einhverju tilteknu fresti, hvort að það sé þá í gangi vinna í hans ráðuneyti eða hvort það sé áhugi á hans hálfu að setja í gang þá vinnu í sínu ráðuneyti til þess að koma þessum málum í þann skikk að gjöldin verði hækkuð með reglubundnum hætti þannig að það þurfi ekki að koma til eins og nú er á 8–10 ára fresti einhverjar hækkanir sem á pappírunum að minnsta kosti virðast vera afar háar. Svarar andsvari hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég hef hér fyrr í dag mælt fyrir öðru frumvarpi til laga um breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga fyrir árið 2019 og þar vorum við að ræða kolefnisgjald, svona almenna verðlagsuppfærslu krónutölugjalda og skatta, gjaldskrár vegna kostnaðar við rekstur fjármálaeftirlits
greiðsla kostnaðar við rekstur umboðsmanns skuldara, framkvæmdasjóð aldraðra, hjúkrunarrými, kostnaðarþátttaka heimilismanna og fleira þessum toga. Og það er sem sagt ljóst að við erum mjög víða með í lögum krónutölugjöld sem að við erum ýmist almennt að hækka eða eins og við í því frumvarpi sem við erum hér með í dag, sem sagt í umræðu núna, höfum sem sagt látið standa óbreytt milli ára. Og ég veit ekki hvað ég á að segja svona til að reyna að svara skýrt og bregðast við spurningu hv. þingmanns hvort ég telji að það sé skynsamlegt að það sé eitthvað sjálfvirkni í þessu. Ég held að ég verða að segja alveg eins og að ég er svona almennt séð ekkert hrifinn af sjálfvirkum skattahækkunum eða gjaldahækkunum. Það er ekkert sjálfgefið að tilkostnaður ríkisins við að veita ákveðna þjónustu sé sífellt vaxandi. Tökum sem dæmi þinglýsingagjald, bara svo eitt sé nefnt. Nú erum við hér með í þinginu frumvarp að rafvæða þinglýsingar. Þar sem að þinglýsing getur átt sér stað bara nánast með því að smella á nokkra takka á lyklaborðið. Og þetta gjörbreytir eðli þjónustunnar og kostnaði þar með ríkisins við að veita þjónustuna. Og við þurfum að hafa auga með því hversu mikið hagræði getur verið í því fólki fyrir ríkið að taka tæknina sér í lið og það eitt og sér getur líka haft áhrif á það hvernig maður horfir á gjaldaþróun í einstökum málum. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Ég get svona að vissu leyti tekið undir það að það eigi kannski ekki að vera einhver sjálfvirkni í gjaldahækkunum eða gjaldtöku, sérstaklega ekki þegar við erum með kannski einkum og sér að því að hér erum við með hækkanir sem hafa bein áhrif á vísitöluna. Og svona vísa þá til umræðu sem fór fram hér fyrr í dag það mál. En það er engu að síður þannig að þegar þetta er gert með með svona löngu árabili að þá eru hækkanirnar eins og kemur hérna fram í frumvarpinu að í að minnsta kosti stöku tilfelli að hlaupa þessar hækkanir á tugum þúsunda. Oftast er þetta einhvers konar leyfisgjöld eða dómsmálagjöld eða eitthvað þess háttar. Og það kann að hitta menn illa fyrir þegar gjöldin hækka svona mikið á stuttum tíma og kannski ákveðin ósangirni í því að hækkanirnar gangi sem sagt með svona, hvað maður segja, með svona gleiðum bilum. Það sé svona ofboðslega sjaldan að það verði aldrei sem sagt að það geti eins og í þessu tilfelli liðið allt upp í 8 ára á milli og kannski einmitt í því tilliti svona vangavelta hvort að minnsta kosti einhver hluti þessara gjalda ætti hreinlega að fylgja þessu eða þá að það yrði hreinlega bara sett á einhvers konar kerfi, skulum við segja, inn í ráðuneyti hæstv. Ráðherra þar sem að þessi mál eru þá eins og ráðherrann kom sjálfur inn á áðan bara, skulum segja sjálfvirt, klukkuð með 2-3 ára millibili. Þá svarar ansvari síðari sinni hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég held að þetta sé umræða sem að skipti máli að við tökum, að við veltum því aðeins fyrir okkur hvort að við séum mögulega að valda óþægindum með því að taka þetta í svona stökkum og kannski á það að vera mér alveg sjálfstætt umhugsunarefni fjármálaráðherra fyrir Sjálfstæðisflokkinn þegar að þingmaður úr Vinstri grænum kemur hér upp og segir: heyrðu, er þetta ekki full mikið af því góða í gjaldahækkun í einu skrefi? Svo ég leyfi mér nú aðeins að slá á létta strengi hér undir lok dags. Þá er andsvari lokið.
Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú bara aðeins að halda smá stutta tölu það sem við höfum reyndar rætt hérna fyrr í dag við umræðum önnur mál, sem er það sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson kallaði verðbólgusýki á Íslandi. Ég ætla ekkert að setja mig upp á móti þessu máli, allavega ekki enn sem komið við sjáum til hvernig það fer með hvað kemur út úr nefnd með það allt saman. En mér finnst það áhugavert að þetta sé kallað verðlagsuppfærsla. Nú, það er ekkert endilega eitthvað rangnefni, þetta er verðlagsuppfærsla líka, vissulega. En þetta er líka hækkun. Það er ofboðslega sterk tilhneiging hérna á Íslandi til þess að segja að það sé ekki verið að hækka eitthvað þegar það er verið að verðlagsuppfæra það, en auðvitað er það hækkun. Ef fólk þarf að borga meiri pening fyrir eitthvað, þá er það hærra verð. Ég man eftir þessu alveg úr æsku þegar fyrirtæki eins og Strætó eða hvað svo sem var þá hækkaði verðið og kallaði ekki hækkun heldur. Þau voru að hækka þetta, samstilla þetta í takt við verðlag. Þannig að þetta er ekkert ný saga. Þetta er reyndar það algengt. Nú man ég ekki hvað ég heyrði það, gott að það var ekki henni sérlega háttvirtu efnahags- og viðskiptanefnd, að helmingur þeirra aðila á Íslandi sem ákvarða verð líti svo á að þegar þeir hækka verðið í takt við neysluverðsvísitölu, þá líti þeir ekki svo á að þeir sé að hækka verðið. Helmingur þeirra líti ekki svo á að þeir sé að hækka verðið. Nú, ég skil alveg að stjórnmálamenn sem að finna sig knúna til þess að leggja fram eitthvað svona eins og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra, þeir vilji koma að rökstuðningi sínum bara sem fyrst og kalli því málið verðlagsuppfærslu. Mér finnst ekkert óheiðarlegt við það. Ég hefði gert nákvæmlega sama sjálfur til þess að koma strax að því hver væri rökin á bak við þessa hækkun. En hækkun er það samt. Hækkun er það samt. Mér finnst að við eigum að tala þetta sem hækkanir. Þegar við tölum verðtryggð húsnæðislán, sem hafa nú nokkur sinnum komið hér til umræðu vegna þess að þau eru fyrirferðarmikil í íslensku hagkerfi og eru sennilega sá hlutur sem hinn almenni borgari kannast hvað best við í sambandi við eitthvað sem fylgir beinlínis vísitölu. Segir fólk ekki að höfuðstóllinn hækki þegar kemur verðbólguskot? Kvartar einhver og segir: Æ, skrambinn, lánið mitt það er búið að leiðrétta lánið mitt til samræmis við vísitölu. Nei, það segir lánið mitt er búið að hækka. Þannig að það er það sem gerist. Þótt að sé bundið við vísitölu, þótt að sé verið að hækka það til takts við eitthvað annað, þá er samt verið að hækka það. Ég er svolítið velt fyrir mér í dag, þannig að við höfum verið að ræða þessi skyldu málefni, hvernig við myndum læknast af þessari verðbólgusýki svokölluðu, sem er það að líta á verðbólgu sem bara í raun og veru sjálfsagðan hlut, eða það er að segja að líta á hækkanir til samræmis við verðbólgu sem sjálfsagðan hlut, öllu heldur. Verðbólga er ákveðinn hátt sjálfsagður hlutur í mínum huga, svo lengi sem hún er ekki mikil, en það að hlutir fylgi verðbólgu er ekki endilega eðlilegt. Og þó kannski stundum, reyndar, en ekki alltaf. Nú leggur enginn til, svo ég hafi heyrt allavega, að gjöld eins og þessi verði bara beinlínis bundin við vísitölu. Og á sínum tíma voru laun bundin við vísitölu og það var afnumið. Og ástæðan fyrir því að slíkar hugmyndir er almennt ekki vinsælar, þannig að það búa líka til vandamál. Ekki bara þau vandamál sem að fylgja verðtryggðum húsnæðislánum, heldur líka því að það einhvern veginn skekkir alla umræðu kringum það hvers virði hlutinni séu. Í raun og veru afnemur möguleika fólks á verð að öðlast einhvers konar verðskynjun, verðskyn. Nú veit ég ekki alveg hversu beinhörð vísindur á bak við þetta eða hversu beinhart sé hægt að rannsaka þetta vísindalega, en ég er allavega þeirrar trúar að það sé sérstaklega stórt vandamál á Íslandi og hafi verið, sennilega alltaf, frá því við fórum að taka upp peninga yfir höfuð, hversu erfitt það er að mynda sér einhverja tilfinningu fyrir því hvað eðlilegt verð sé fyrir tiltekna vöru og þjónustu. Þetta hefur þau áhrif, allavega á mig og flesta sem ég hef talað við þetta, að
þegar vara er í boði og maður fær að heyra verðið, þá bara kaupir maður vöruna. Maður er ekkert mikið að fara að velta því fyrir sér, er þetta of mikið eða er þetta of lítið. Ekki að mikið og ég geri sjálfur þegar ég fer erlendis, vegna þess að þar í fyrsta lagi er miklu stærri markaður og miklu heilbrigðari samkeppni á mörgum sviðum. Heldur er það líka bara það að á Íslandi einhvern veginn venst með því að það er engin svona varanleg tilfinning sem fylgir því. Hamborgari ætti að kosta 1200 krónur. Ef hamborgarinn kostar 1400 krónur þá upplifi ég ekki neitt við það að heyra það. Ég kaupi bara hamborgarann og borða hann. Lít sennilega ekki einu sinni á kvittunina. En ef ég er annar staðar þá er ég meðvitaðri. $8 kannski fyrir hamborgara eða eitthvað, ég veit það ekki. Og ef ég heyri $10 þá finnst mér það mikið, ég finn eitthvað, ég fæ bara tilfinningu fyrir verðinu. Þessi tilfinningu vil ég meina að Íslendingar ná ekki að öðlast þannig að þeir eru vanir verðhækkunum, þeir eru vanir verðbólgu og líta á hana sem eðlilegan hlut. Og líta á það sem eðlilegan hlut að hlutin hækki til takts við verðbólgu. Með öðrum orðum, neytandinn er svolítið sammálað þessum helmingi fólks sem hækkar verðið og segist ekki vera að hækka verðið. Ákveðin hátt, sko. Mér langaði bara aðeins að tala þetta sérstaklega vegna þess að við erum búin að vera að ræða svona skyld málefni í dag. Þetta frumvarp er svona svolítið bara einkenni þess þegar óhjákvæmileg staðreyndar að þarf að uppfæra verð í takt við verðlag með tímanum. Ég er ekki að segja að við eigum að endilega hætta því, en ég held að sé samt alveg hollt að pæla í því. Hvað ef við hættum því? Hvernig lítið það út? Það verður nú ekki fleira sem ég vildi koma að virðulegi forseti, eins og ég segi, þá ætla ég ekki að mynda mér afstöðu til málsins fyrir en að í fyrsta lagi það kemur úr nefnd og læt því hér við sitja. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Listi yfir útbýtt þingskjöl liggur frammi á skrifstofu. Fleira liggur ekki fyrir á þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.